Okay. Live li derve bî baş e. Dem baş, şevar baş, sibata bixêr, TikTok li me ser dike. Live min li ser Mesîh e. Mesîh ji me dixwaze ku ez mizgîniyê wî, gotinê wî li nav miletî Kirmanc belav bikim. Mesîh kî ye, çi ye, çi ji te re qedimandî. Mesîh pir ji te hez dike, xwînê xwe ji ber te va da, ji ber gunehê te va. Ev tişta min jî nizanî, lê paş ez pê elimîm û min qebîl kir li ser ciyanê xwe û ciyanê min tev da hat gewerîn. Hawere hûr û tijî rêkê pêt Xwedê ji Xwedê bixwaze be vê rêka ji te ye, ne ji te ye, Mesîh ê te ye, ne ê te ye, lê Mesîh li min mîne. Ez dixwazim Mesîh nas bikim. Fe ê li ser te, tu were ser Mesîh bixwîne, tu kanê bixwîne ava kitabê Încîlê heye. Reqem dide tu kanê yazmişke û kitab belaş ê bi te gîne, tu li ku rûniştiye, tu kanê serxwast, Messenger ora Instagram, tu kanê reqem dide yazikê bişîne. Em ê kanibin kitabê bi te gînin, tu li ku rûniştiye, Xwedê li ku dero ye. Fe Xwedê te pîroz bike, ban Xwedê ke bi Mesîh rast e, Mesîh li min mîn û Mesîh jî got, got ê tişta ji Xwedê bixwaze bi navî min ez ê çi bikim, ez ê pê dimê. Fe Mesîh vê yekê dixwaze. Mesîh negot ino tu ça te çi xwest ez kê wê tovildanê bi te dim. Na. Ca me nîzam heye, Mesîh pir ji te hez dike, daxwaze Mesîh tim em dixwazin were xiyan di ciyanê me de. Ne mila ne daxwaza me bê, tim mila daxwaza Mesîh bê. Erê. Tayib, bes ez live muşareke kim ji milet re û ez ê niha tavildane em ê dest pê bikin. Hanokî. Okay. Live. طيب مشاركة kir xalê sir û îş ecele meşî îro îş sivik bî. Xwedê we pîroz bike min giştik bi xêr hatine. Vi derê îş tamam e. Okay Instagram çû cew. Em Instagram jî talîqeke yazmîş kin. Em talîqê li wir jî bisebtînin. Okay. طيب تعليق ورجي دوكا. باشە ورجی تعلیق ئەو بی دەتانێ بەدارێژی ئیش تەمامە خودەوە پیرۆز بکە نەکا هەموو برو تشکیدن هەمێ لایڤێل سەراوێژی ڤاکن سەر تیک تاک. ئەرێ خودێ وە پیرۆز بکە هرو ئەرێ دهو live بیم زۆتانێ پێرژیا live بیم یعنی مە live ڤا کردبی پڕ خۆش بی یعنی ئەو دهو ئەو پێر مە live ڤا کردبی یعنی خۆش خۆش دمەشی دەر پڕ پرسۆتن پرسکردن و مە بەرسەڤێ هەر تشتی کجی مدەدا و دەر و گیاژی ڕێزێ مە گرتی بیانێ بەس چەندە کبین یعنی خودێ چاوێ وان ڤاکێ مشكلة تنه يعني مشكلة کوک تنه هر یک خود مسئله يعني ایته باحترام بالريز يعني ريزي ما وملات و دگره او يعني پرتشکی خوش دکه بس یکی ورش خورا شورا بجی و شورا جام خوده که و ببه و در و ناتش نکیتو بینه در ف افنا مشكلة منه يعني السرمة ام جوارو مسيحي خيون لأنه مسيح أو حله. روت الرعتة مشكلتها هنا مسيح هاو كونه تفا حسيني هاو كونه حياتي عجار بتاده نا تشتكي دن. يعني أري. فمسيح هاو أو هاو حله هاو حلش حياتي مارا. يعني في مسيح أمنا تشتكن أم كي في مسيح شبكن تشتكين أم نكون بكن. أري. وانوكي. طيب أم live سر تيك توك جيفاكن. Okay هو فابي. رو سفك سفك تشتعود به. Okay. أري. طيب هون دغري. إيفاد بلور. برو چو جو برو تمامه. أري اشتملت. Muşareke kin, like kin, der bikin, muşareke kin live milo milet kum bibe ji hevalêt xwe re bişîne berî em dest pê dikin seke çi heval te hene jê re gî muşareke pê de tu ji ku derê do li me temaşe dikê tu konê ji wû derê de muşareke pê dê der wano kî erê fe sekin kî çû hez dike wano bike erê min ke çi kiribo a okey min ke hîsabî xwe din hîna bo têkira ewê tiktok. Tu pîroz. Xêr hatin û giştik bi xêr hatin Xwedê we pîroz bike. Nika em ê rind dest pê bikin. Bes bila live bişaxile. Ez hevê hîsabî jî hînim tekim kestê û trenke bi rêk hevê. Ew jî me hîno meşî. Dimeşe dimeşe. Bi xêr hatin bi xêr hatin. Muşareke û like û der û vê tiştina û tekbîsê û îşta wîn vê tişta zanin hela wa bikin hela manê nikam kê. Muşkiletina talîq hîna okey. Tayêb pir xweş e. Heta niha pir xweş dimeşe. Instagram kî heye? Ê nika werin cemaetê Instagram hê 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 şîwa tamam e. Bixêr hatine, bixêr hatine, bixêr hatine. Tekbîs, muşarekê der bikin. Of of. Em hûr û live in. Akil hol. Sibe da tine me, du siba tine me, sê siba tine me, çor siba jî ya tine me. Çor siba dîsa ez tine me. Erê îşte. Çor siba dîsa tine me. Hûr û çike em wekî dibe dereng jî me em birêk hatin me live vekir. Gerek Tişkê ji vê zûtir me vekiro. Yanî ê bes tişt nabe lo em tişkê meşgûl bîn çend tişt hebîn. Erê tişt nabe. Bi xêr hatine bi xêr hatine Xwedê we pîroz bike saeta we xweş ji bo vê îvarê saeta her yekî xweş û wextê xwe dide Xwedê ava tiştê tewrî sifteh e pir kes hene Yani em ez bi hêvî me. Ez bi hêvî me ku ew jî werin wextê xwe, dema xwe bi Xwedê din. Ne tenê tim demê xwe, wextê xwe bi tişnê ew din. Ino tişnê tim hano bûş, şoret koçî poçî, teşqelo ku li kure di kijan layve de teşqela heye men û derê xebero yozmîş kin, xebero bikin. Yani ez Xwedê şikir dikim ino miletekî heye, eşxasinê hene ino Xwe ji wê tiştî dûr dixin. Okey ev tişta pir xweş e û serî min jî bilind e bi vê tiştî û ez dua dikim hîn û hîn ji miletî me kirmanc re ku werin derbas rêkê rast bibin, werin di tiştî dûxri kevin, werin wextê xwe di tiştî dûxri de derbas bikin ne di tiştinê yanî vê qîmet. Okey tiştî vê qîmet qîmetê naxwaze. Okey tiştî tiştnê hene ji Xwedê dane tiştnê hene ne ji Xwedê dane. Fe elmê dikim ku Xwedê rihî temyîzê bi te dê. Okey te temyîz kê mobînê du tişta. Hev tişta ji Xwedê de ye hev tişta ne ji Xwedê de ye. Ano kî na ino xelas ê ez ê xwe ser vê tiştî mezin bîme ez ê xwe ekil ser vê tiştî bimînim û nizam çî ka wî mislî. Wî ino em dibin rêkê şoş daye. Ê ka em bibên mila ew bê, mila ew jî mislî bimîne, mila mislî bimrê. Yanî na wano kî ye. Fe gerek hew jî fehs ke, temyîz ke, ev tişta şoş e, ev tişta doxrê ye, ev tişta xirab e, ev tişta rast e. Hano kî dibê te temyîz ke. Fe ji Xwedê bixwaze, bê rihî temyîzê bi min de, bê çavê min veke, ez tişta ser hev derxim, ke hev tişta şoş e, li min mîne ino şoş e. Ev tişta rast e li mimîne rast e. O hirû bê ciwan ji min re ser Mesîh den dike bê ko li mimîne. Mesîh rast e, der e, bê li mimîne. Ez dixwazim nas kim, ez dixwazim hîn û hîn ser Mesîh nas bikim der wanokî. Dikanê wano ji Xwedê bixwaze, mişkile tune. Xwedê xwe ji kesî venoşêrê, Xwedê. Dixwaze ino giştek gênde nas bikin, gênde wî nas bikin. Yanî Xwedê hezkirin e, Xwedê ne teşqele ye, Xwedê ne mihtacî te ye. Tare xelkê alemê ji ber ve bikuje ya Xwedê dîsa bi te re bin Xwedê ne mihtacî te ye. Tare ji ber wî ve xebera şûra bike. Xwedê xeber şûra nake bes ji te yekê gi te xeber şûr kirin, gotinê pîs bi yê din re kirin ji te yekê wano tu Xwedê mezin dike ya jî yan jî Di xizmetkê ji Xwedê re diqedimînê der lê ev tişta ne ew, ev tişta ne rast e. Ok. Selah dibê ya exî bikefî kizib ennas. Yanî nika vê gotinê dikim vir e. Yanî ez nika bibêm hin xebera bi hev kevin ê bê rast e, doxrê ye rind e. Ez bêm herim tiştî pîs bi hev bikin ê bê rind e. Ebêm her munafêq be tim ser êdin deng ke û êdin di daro wer ku tiştî wana êbê rind e. Yanî bes e dibim. Ez dibim bes e hortoq. Yanî ji bin wê ciyanê pîs derkevin, ji bin guneh derkevin. Bes e timî ino ez kê li guneh bigerim. Erê şeytan vê tiştî ji te dixwaze û te rêk dayîye tê ya jê tire fegerek tu wekî wekî nika min gotî ino Xwedê rihî temyîzê bi te dê. Ino tu çi dike di heyatê xwe de, tu hiro çi difikirê? Hiro tu çi dikê? Yanî tu tu pesnê didê kê hiro di heyatê xwe de? Tu pesnê didê şeytên, lê tu pesnê didê Xwedê, tu pesnê didê çi ele? Ok, tu pesnê hiro didê filan tiştî, te bi hew tişta hiro Pesin tê de ji Xwedê re ye lê pesin tê de ji şeytên re ye. Yanî îro em em hezkirinê dixwazin, em oştiyê dixwazin. Ev vê tiştî di nav miletî kurmanc de dixwazim û ez Xwedê şikir dikim yanî pir kes hene tên vê leyvê ji xwe re dibîsin der dielimin tiştnê ecer, tiştnê ecer de fêr dibin. Tiştine ku ku ez ji re pê nebîstine. Ok hev leyva Tê vekirin ji bo Xwedê ye. Ino Xwedê gotinê xwe bi we gîne. Wanokî bes. Ino Xwedê me bi kar tîne. Wekî çwan bên kilîteke, nextereke, êkê pê tiştekî ew bike. Fe Xwedê me bi kar tîne ku ez mektûbê wî bi we gînim. Û dîsa jî ez nawetim bi bar re bibêm were bi mesîhî be, were nizam bi mulhid be ya le dînî be. Na na em nawetin ji bo vê yekê. Mesîh ne ji bo vê yekê hat. Miletê Yehûdî di fikrê wan de û Mesîh hat êkê gengê ji bin hikmî Rûmana derxê. Wanokî fikrê wan webî lê Mesîh got na ez hatime heyetek ecer biwedim, ez newetime manê teşqelo, ez newetime şer li ser erdê çêkim, ku ez hatime xizmet wekim, hûn însanê gunehkar in. Û ne bes hewno, em giştik ê di vê leyvê de çiqas li niko sed mer li ser gider li me sêr dikin, giştik, em giştik gunehkar in û miletî dervo jî û her derê. Yanî wîn giştik gunehkar in, tu razî nerazî lewî tekî guneh bike. Tu razî nerazî lewî lewî tekî guneh bike, yekê xebera bike şûrê pîs bike, yekê gî bike, yekê yekê gotinê, yekê ji dêv derên. Êkê kar na bike, Xwedê jî ji wê tiştna nerazî ye, Xwedê wê tiştna naxwaze. Û daxê hir û we tiştnê kirin li ne li gorî dilî Xwedê, fe înan meke û tu piştî mirinê Xwedê bibînê. Vê tiştî kok înan meke, vê tiştî kok yanî ji bîr bike. Hev tişta ji em Xwedê tune ye. Xwedê tenê dixwaze tu pesnê wî bide ser zimanî xwe. Yanî tu kê bibe zimanî min ji Xwedê re ye. Ez ji Xwedê re me. Ez ji Xwedê re ciyan dikim. Hanokî ez ji Xwedê re dayîşim. Ez ji Xwedê re dişoxilim. Perê min ji Xwedê re ne. Hanokî welakin lê bi kurmancî tu bi vê tiştî nikanî rabe. Em karin tim vê gotinina bikin û tu bê baş û xweş in gotinê te. Lê tu bi vê tiştî tu nikanî rabe. Xêr e çimkî hêzek mezin Tu hewcedariya hêzek mezin e ku tu bi vê yekê rabê. Tu mihtacî quwetek mezin e tu bi vê yekê rabê, bi vê gotina tu rabê ew bikê. Hew quweta jî tenê bi Mesîh e. Xwedê Mesîh şand ser erdê ji ber te ve hêşt bi qurban bê li ser selîbê gênde bi dar xistin ji bo te. Na ji bo tiştine din, ji bo te lano tu însankî guneh gunehkar e, cî te cehnimî ye. Fe Mesîh dixwaze tu pesnê Xwedê bidê. Mesîh dixwaze tu Xwedê piştî mirinê bibînê. Fe Xwedê jî Mesîh şand ser erdê ji ber te ve hat qurba qurban kirin li ser selîbê û Mesîh got, Got î min qebîl ke got ez kir rihê Xwedê pê dimê. Fe wê rihê Xwedê doxê te bibe wê demê çi dibe? Wê demê hartaq Te bi vê yekê konê rabe. Zimanî te ji Xwedê re ye, şoqlî te ji Xwedê re ye, korî te dikê ji Xwedê re ye. Feharta hew quwetê didê te, tu vê yekê hona rast yanî tu bi kar hûnê. Wê demê ne niko, niko wîn konin timî derkevin ser menbera. Û li ku derê biye yanî li ku derê biye wîn bibên gerek em kirmanc ji hev hez kin û gerek kirmanc em nizam çi bikin û gerek em nizam çi û em bi yek bin ji bo yekbînê ji hev hez kin û nizam çi û çi wîn bi vê yekê nikanin rabin bi hêzê we bi quwetê we wîn xwe çû bikin wîn nikanin bi vê yekê rabin. Tu nikanî her tim bibê ji hev hez kin. Her tim bê honokî. Lê hêz gerek e. Hêzek yanî ji Xwedê de gerek e. Fe ev hêza jî tenê Xwedê didê. Doxê tu ku were Mesîh qebîl ke, tê rihî pêrûz bibê. Rihî Xwedê de dibê, hew derbas dilî te dibê, dilî te ecer dike. Dilî te wî niko, wî reş qutran tim pîs difikire, tim ez û ez, ez bilind im, ê dengî do ketîne, gule hele wî li ku zirar kirî em ji xwe re pê bikene, gule hele xwe bi ser ketim. Weke çû wî di kûrtê werkim, wê dilî tey qutran reş, kevir, Mesîh dixwaze ew dila ji ecerde de bibe. Dayikbûna nû vê re dibin bi kirmancî. Eger tu ji dayikbûna nû tu nebe, tu nikanê Xwedê bibînê. Dayikbûna nû jî yanê dilê te ji nû de bibe, dilî te ji ecerde de bibe, tu tev de ecerde de bibe, fe dil li berî giyo. Dilî te ji ecerde de bibe, ne ji derva de. Hanokî, ev tişkî ruhanî ye. Fe dilî te ji ecerde de nabe ku Rihê Xwedê derbasê nebîye. Gi Rihê Xwedê te hêj derbasê bibe, wê demê dilî te yê nû bibe. Û Rihê Xwedê jî kîçax derbas dilî me re dibe û ciyanê me, demê ku em rêkê pêdin Mesîh. Mesîh dibe el qopî dilî giya dixwim. Î qopî xwe, î qopî dilî xwe vekir, ez ê derbas dilî wî bibim û dilî wî ecer bikim. Ez ê heyetê ecer pêdimê. Wenokî Mesîh, Mesîh ji vê yekê hat, xwînê Mesîh ji bo vê yekê hat rijandin. Lê dilî me ji nû de nebe, dilî me ecer nebe, em nikanin Xwedê bibînin. Ti kanê nika were derkeve gêstê dîsa û vir de û hî de û vir de û hî de. Ti rêkekê digere ino Xwedê bi kêfî te be, Xwedê li gorî oqilî te be, qonser oqilî te be, yekî hono yekî hono xalis û manê ino ti di ser gên dirabê timî di heyatê xwe de. Çi hat ser dilî te te bike. Ti tiştekî wana digere welakin tiştî wanokî cem Xwedayî me tune. Xwedayî yê ez te re ewil dim. Hewa ser oqilî min û te re ye, ser tebîetê re ye. Wî hew vê dinyayê îdare dike. Feyî vê dinyayê îdare dike. Hewa ji oqilî min û te meztir e. Dike vê qoîde têke serî xwe. Mean tu nate timî Xwedayî vî ez te re ewil dim tu were bi oqilî xwe timî eyar neke. Tu nikanî. Tolîya xwe tune. Tu nikanî. Ev tişta kûk çênabe. Wenokî fa Xwedê ji min û te pir hez dike, hezkirinê xwe jî ji me re li ser salîbê, li ser xaçê hûn axiyan. Mesîh kir qurban ji ber me ve û zatenê rojê siyê jî Mesîh ji nav miriya rakir ezmên. Fa Mesîh ji ezmên hat ser erdê û jin ve vegerî ezmên. Hev Mesîh, em ê xwe îmanê xwe bi vî dikin. Û Mesîh di kitaba gişka de jî Mesîh gotina Xwedê ye û Xwedê û gotinê xwe yek in ji hev naqetin. Wek Încîl bi me re dibe Încîla Yuhena, şagirtê Mesîh, me re dibe dibe destpêkê gotin bî û gotin jî Mesîh e. Temam fe destpêkê gotin bî cerkî Xwedê heye gotinê Xwedê jî heye. Çû cerkî tu heye û gotinê te heye fe cerkî Xwedê heye gotinê wî jî heye. Wêlo me got çi destpêkê peyv bû. Destpêkê gotin bî hew jî Mesîh bî. Û ku gotin jî yanî Mesîh jî li cem Xwedê bî. Cem Xwedê bî erê ji devî Xwedê tê der gotinê Xwedê û got û dû re jî got gotin jî Xwedê bî. Şûrê Xwedê jî Xwedê ye. Û paşê got çi ayetê dew çarê got gotinê Xwedê jî bî goşt, bî merih, bî mirov li ser erdê û nav me de belaw bî. Hew jî kî ye? Mesîh e. Fe Mesîh ji destpêkê de hew şûrê Xwedê ye. Xwedê ki hero şûrê xwe ji te re hûnê xuyan, gênde rih e. Gi bi rih derê em gê bimirin. Nameşê wano bî. Fe gerek bi însan bê li ser erdê û bi me re denkê û gotinê xwe bi me gîne û xelas. Lê honokî na Xwedê elesos konê gî bike li cem we. Êh fava konê gî bike û hat bi vê yekê re bî û em Xwedê şikir dikin. Yanî em reqem yek in li cem Xwedê, em hêjmar yek in li ba Xwedê. Xwedê spas dikin ser vê yekê. Erê. Xwanokî. Tayê heke dawakê bikim û paşê ez ê gêsta derxim. Em ê xwanokî li me dikin. Dixwaze dilî xwe ji Xwedê re veke, tenê çavê xwe bigir, manê dilî te û oqlî te bi Xwedê re bê. Bes. Ama tu Xwedê naxwaze, tu kanê dîwêr binarê. Erê. Ya Xwedan Mesîh ez te spas dikim ser vê îvarê, ez te spas dikim ku te vê derfetê da min ku ez hûr û mektûbê te bi milet gînim. Ez te spas dikim ser hezkirinê te ji me re, hezkirina te me li ser xaçê dît, ser selîbê me dît. Ez li me dikim ku xwînê te hero ser vê layvê bê, li ser min bê. Ti. Li ser zimanî min vê miletî re deng ke, tu ya ji me hebe, tu ya ji esabê min, ey tiştek yanî heye, tu ya ji me hebe, xwînê te li ser min û ser leyvê be, ey şexsek êkê were leyvê xwe re bike, hew ekîd ew şexso ji şeytên e, fe tu çavê wî veke û tu ji leyvê dûr xwînê jî. Piştî te çavê gêndi vekir, milo were şehdelixê bike li ser kurî te vê re kir. Te spas dikim ya Xudan Mesîh, her yekî di leyvê de tu hir û tu gotinê xwe ji wan re şîrove bike, tu bersivê wan li wan vegerîn. Te spas dikim ku tu niha mêkirinê min dibîsê. Spas ji te re ya Xudan Mesîh, ez mê dikim bi navê Îsayê Mesîh. Amîn. Teyib. Okey. Em hazir ne nika. Okey. Poş min rû e, wê ji tê ew e. Spî bîye. Ma na nû el ezmên im nika, hîn em naçîn ezmên. Tayib, î kitabê Încîl Seîd dixwaze reqem di du yazeke, jûr mutabaa lêxe kitab belaş e, tu li ku rûniştî em kanin kitabê bi te gînin. Temam, tu li ku rûniştî ye, kitab belaş e û erê û cemaetê ser YouTube, Facebook, Instagram nika di live de bi me re wî ne wan ser Instagram û Messenger reqem di du bişînin, ez ê ji we fehm kim min û wîn kitabê dixwazin. Okey, okey, tayib em بس اكم لايف دارجي تمام انستغرام شغاله يوتيوب شغاله اوكي فيسبوك چو جو ورجي اوكي تمام ده شغاله باشه باشه طيب اوكي کا گست کنین کا اوسیم در بری یا وسیم هات عفرین ده در که میکروفون خو بگر حتی دوره دیگه تا تب خیراتی؟ سلام علیکم. سلام علیکم از کرمانجم سلاو بکرمانجی مده نامشه. لازم ناماشي. خیر إن نامشه. الدين عند الله الإسلام. ایتا چو دی و تا ساکر ها و توتیل مفارده على وين جيب لنا كدو أكيد ترى دار كات ده إنه ده قرآن ده يصير كان إن المشركين نجس نظام تشد ناماشي كتاب قرآن ده شروك نجس هبه نوايا. وی و گود گو نامشه تیدا تنابه ماله موند ها مش ايه. طب بلكي تفسيري خناوانو يا. ایشی ما بتفسیر تنه المهم شوره نجس ماله موند ها تیدا بس هف خستک بی. وشرا إيتا كتاب تادو جي إشي- شروع نجس بتادم طيب. کتابه مگی سیاقت خواهنه جمع نه صور بدون بی جمع نه سیاق، خیلی صور ای چه جمع تا صور نه تو زانه معنی سه طيب، صورت جل چیه في آيات جمع گی أنا جمع گی و کی احادیثانه فتنه کنه دش روش حدیثی که ببه و بگول الله هانو نه تکه خدنا سیاق قرآن گی بخونه تواكل تاسيوقي عندنا خند قرآن. سیاقت که چون که جمع تا صور نه صور تو زانه صور طيب. چیه تو زانه ای جمع تا چیه آیاتک جمع بس تا بلا. بنا سر دگرن واک شیخ لاری جمع تمام ياج قل منا. چه في صفر اللاويين دبي وإذا كانت امرأة لها سيل. کیه وكان صفر لاوین که از سيل. مشکری کاش مرا اول ده کید لا ورد دان كتابة که ويا عهد القديمة واللي کی از ملقب مشکری بيناتهم. صفر لاوین اوکی مرا اول ده اوکی چیه ايوه مسيح. سياق كوش مرة سياق حاول ده چیه يعني نكو ابطار من سورة البقرة فأسياء ددم تا طارد من نوفيخو سورة تمام البقرة صفر ايه بس كوش هذا مرة حاول ده المشتاق. كيوز كأنه مشكري كياك كيشو جامتا- كري جام نوا كي ياك جام ساد تا نو جستة خدای تدار. تاني قوتي جام نوا تمام نو بس كي هذا. كوش مرة حاول ده كيوز خير مشكري خير تبوي ويدو سرگسته در کته دوه شوره گیور دناب کاسیاخ مدن نظام چمت لا. خلاص مشوره نجس کرد توناکی دند نا گنده گوت گوه شورا جام تنه بس قول منه گنده گوه شورا جامت کتاب دو تنه ما گوه شورا آه. جامت هاي هوش تارو بس باشه خالص فاتنا كوهتي جامع صفر اللاويين طيب, طيب، كوني مش مشاهدين ارى بس دقيقة كش- خو هاي داری خو هاي لا لا نكو دنيا لكي نكو كوش ملات راول ده صفر اللاوين چیه بتب عربي دشور عربي ده كي كوش ما راول ده چیه معناه سي صفر اللاوين معناه هم زونو بنت سر شت که ما رادن که تمام بس اتارا بخوینم نصب نا نا بری تا بخوینه بری تا بخوینه کاش ما راول ده صفر لاوین چیه لاوین هم زانن چیه کاش ما راول ده لا لیتا نزانه هذا بس عهد القديم بس ده عهد القديم ده يا لا هذا ملات عهد القديم نزانه چیه کاش ما راول ده صفر لاوین معناه سه خود چیه هم جمع عربت که يا جمله اخي که انا ببه مسيحة واره ما جمع حتى وارم چو انا تنا مسيحة ما حتى وارم تعرف تنا كتاب مسیح المسيح تا ولا و گوتناش مشيتية. کو در هینو تا چو تگیش و کتابه و تا و کتابه و کر و تا هم آیات طب که جد حسب به كمشورك دي كوني. كمان بتاع استفسار كما نا نا كاش مرة تاك كنا على اساس كتاب دخوینه تفهم ده که کنی دش مرة اول ده صفر لاوین معناه سه خود چیه كوتي صار لي في بس في شورش هذا خوزم نزانه فعاد خوازم الملات مینم تأثير يعني طيب؟ طيب، بس تهوتي أنا شعري بخيل. كتاب دكي ولكن تا كتاب فان اكري ناخوندي تنازوني صفر لاوین چیه تنازوني معناه سه شوره لاوین چیه تنازوني معناه سه شوره صفر چیه بس یکی نوسی تمام. سر بگا ورا گوتی ور. Mesîhî kafir ne. Hova kitabê gende hanokiye. Ti jî ve yalla. Ti jî ereba got çi yalla soru xwarê. Bes tu hatî hücum ke tu hatî çi dike? Tu hatî sifre tu hatî sifre lawîn. Tamam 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 merî nizane sifre lawîn çi ye û hatî derbasê vekê ve rabêm çi? Tamam bes deqoke belo bes mecol min da kim noka derketim ser gestê cem di tişt hene ke ser teqlikim ez dixwazim tu fehm bike. لا مسألة فهمي أكون مسجري فهمي تاكم ولكن ايوه تات ناوتي فهم كي ايوه يا وكيتا برنا دان جام نسي سر بقارو دنن وانا د عربا ويلا وانا آياتك ج كتاب ج حديث كونه دريج دار خست يلا تي ببه ويلا مشاري بي كرمونش بكن اي مسيحي اي ما ايه كوردش مرة عاوز صفر لوين چيه قاعد نزونه. مستحيل تزانه به چیه و مستحيل تزانه كيف دان کرنه دکه. کتابه و مسیح انجیل و نه لا تو نزانه نزانه کتابه ما نزانه. کو صفر لاوین گی نال سر مسیحه گی نال سر مسیحه. تقانزن لاوین بخو کینه چنه جکره و دان کرنه. قاطع نزانه. بس انه خلاص جميجي شيخ دميجي تا چوندیه انه مسیحی شاشن هو قل کتابه گنده اونو شاشه. تو كوبا مدى كوبا مدى صفر لاوین چقدر سام ساكن؟ 19 15 على بالها ناس بخينم داقوك لاني جمع اوفا جام واذا كانت امراه لها سيل وكانت سيلها دما 19 15.19 شيء وانا وزير. این وجی نزن رقم این بخونه يا زلمه تك شهرية كيف بك رن رن ديرات يا زلمه نزن این. يو يو يو. اوش تا دلیل دلیل بس انه وقت دوغه چو یک تشتو نسخ و لسخ که بس هونوکیل بس بخو ورجه بس که بتا چه نسخ و لسخ کری نزانه. يا أخي اعتبر ياكي وتي صار له في جامتا تشتغل تبرز كمرو تفسير كت خيرو قصر ما اودك ضغط دك مثلا اول نه جارب و نه جارب هزارا سر تشتیاتی جواب کرن. ولو ما که سر دان کن. دیگه ایاتم تفسیری گندش نسک تنا نسک دیگه. نه نه من هجوم تکری. تنا نسک دی تا دو شور دیتنه. بس و دو شورناجی نه تب خو خوندی. یکی عرب سر آوازم. ده کاب مده دونه ها چه قصه دونه ها چه قصه اصحاح دونه ها چه قصه تاو پنج. بخوين مشتارو اصحاح. لا تظلموا في القضاء ولا بخوين كوتا بخوين يا خويا ما حياتك. وإذا كانت امرأة لها سيل وكان سيلها دما من لحمها فسبعة أيام تكون في طمسها وكل من مشها يكون نجسا إلى المساء. يعني جند جم ومسيح دو نجسة دغه وقتی نخوشی گنده. من الاخر. طيب تفسیر نه تفسیر بس که بس که نه تا نه تا خون تا چه دخوازه که سرخوشی جواب که. دیگه سرخوش جواب که بیرو نه. نه نه ده ده که سرخوش جواب که ده سرخوش جواب که ده. که سرخوشی جواب که. جواب تا چیه؟ جواب خوشی حاضر کری. ده بیرو نه. بس صبر چیه؟ شو ويدو مسلمون دار كان تبرو دبي انه بين المشركين. كوار وار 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 مرة صفر. لا لا وي ديني ولك وي ديني ولك تفهمنا که وی شورك خاص. گو شور نجس جامعت كتاب دا تنام گو جامعت هاي هو د فلان جي دا شور نجس جامعت انما المشركين نجس. حركي مسلمان نجس. بس ميت تم تمسيح جوخ ماكش عرب برو. فيلا وار عجلاج مر صحاحي جي فاك دست بكي صحاحي مر عنوان بس بخوين وخلص هاو جاوبت اشتاري بس. معناه عنوان خالص كله يشورة نجس لا لا لو وارج مرة نكافة بخوين ور ور صحيح دون هيجي فاك جام خسار كتابه وعنوان بخوين هاو جاوبه مشتاري لأنه إنساني عنوان ناخوندي. إنساني تش إنما المشركين نجس. واجي لا عنوان وچي لا عنوان وچي عنوان سورة التوبة. إيه. ور إيه من هو تحديث كوفا تبريه ج كتابه موسى إيه بنجة شرائع ندار نهافنو. أو بطار حوردكم ور ور بس ور بس أوي بخوين. إيه أوكي هذا شرائعنا شرائع إيه خدا دونه موسى ج يهوديا را هذا قانون خدا. هذا شرائعنا تزانه شرائع چنه؟ تزانه شرائع إيه موسى دانه یهودیا هوا قانون خدا. نه نه ما تجيب كيفي خب هفده مخ. هوا شرائع نه خدا دوی موسى موسى جد ده یهودیا انو هانا هانا. گجن که هانا کر هانا. میره کنا کر هانا. ولكن از ولكن از كمسيحي اثر في که ام نامشن. اما مسيح هات ام شرائع خلاص کرن. هات بعهد الجديد هات هات گو از هات ما شرائع خلاص کم. هات مجموعه که خلاص که بس. عهد القديم عهد القديم جمع ترتیب ہے نه نه جمع ترتیب ہے جمع نه فوضى ام دبن نوبن. شرائع خلاص هوش ملاتي يهودي ربي نجمع جمع رسائل هنا. دو دو شو رسائل هنا؟ عهد القديم. Ez înan dikim û heva qanûnê Xalas. Xwedê ye ê dayî Mûsa welakin mêt me bê heva ê Mesîhiyayê na me bê Mesîhiyayê heva ê Yahûdiya re qanûnê Xwedê ji Yahûdiya re bi şeraî okê wesayel eşra em dibin welakin dû re şeraî di heykel de hewno ji Yahûdiya re bîn ne ji Mesîhiya re ê me kenîse ê wan heykel e fetkê li ortê hev nexe ê me tê were daw çar sala veke bi xwe ehdil cedîd gulê ne ehdil cedîd بس دقوكي تي عهد الجديد فاكي عقيدة تمام. المسيحية مبنية على عهد الجديد مسيح هات وتشاكر وانا كي توتي طيب كاتي حلو حلو أكي تمام بس سؤال بعد امرك بس دقوكي هافونا كنت حجاتك هو عهد نا القديم حجاته ها شرح دكم هافو شرايح يهودي وبس ايه مع دو يعني شر رسالة وشر انجيل انا خوش بالنجسة او نصود دغري هافو نكو يهودي سر اكيد ماشن ولكن مسيح هات بعدك عجار هات وهات تمام. تشندن دون ما يعني إيه. دغرية شورى نجس كتابه او دو هاي لا شورى نجس هابه بس شورى نجس جتشتي دغرورة تكار كرن نا هم انما المشركين نجس حركي نا مسلمان نجسة ايوه بس أبدا. ايه تمام. يعني انه كل جامع عهد القديم ده مسيح دو يوجد جيت شي ساعة عهد القديم ازانم شي وتزاني اتشرش كم بس او نوكي تجمن اخذ فهم كيتو شيخو لا، لا، چه والله تادو كذا. شيخو چه هيلين دفردو كرنا تو هاو تبس كونه وي بس هاو مسيحي ايماني خو بعهد القديم وجديد هاي بس ام عهد دكن الجديد. بس ام شتار شرح تكن ولكن للاسف تاقوفي خو قرتي هار طب تم أكيد اشتار نقدر شرحكم يوز بس دقوكي هذا بس أبدا. ام طيب. دبن شرائع جملاتي يهوديارة لا هذا جنكي مسيحي لو مسيح تكوار صار مسيح دانك عهد الجديد عقيدة المسيحية صار عهد الجديد هوتي بناء كرن تشو هوتي شرائع موسى يهوديارة تكوار يجيو لورتي هاف خي حط هاف دكي يعني هاو جامع شورى دغري ترتيبها لانه بس أبدا. او شورى دغري لانه لا إنه چو المرأة لا نجس جامع وعهد هاف شورا تنا جامع تنا عن جوان هاف شورا دغري لشوش هافش كتابه هافش شرائع دغرنا جي يهوديارة يهودي حطانا كل سر بيتشتينه ولكن يعني امنال جنة سر جامع يهودي عهد بيتشتينه القديم دو نجس دغنا خوش بنا داغه وانا بده که هنگی بخوینه سیاق هنگی فهم که تفسیر سه که خلص طيب. و داغه نامش جنک انو خلص اوه گنده هات انو خلص نامش تبر و هر خلص و فتره وانو کیه لانو خوین جته ايه يعني نجسة فتكش يعني نجسة تكه فهم که خیر گوتی نجس طب نه تخيل همو شورى بس نوكي وين شورى تكه فهم که خیر گوتی نجس لا برم تا دشور خو برنه تا ايه بری ویت ناخینه از تكه واری گی بخوینه تكه گی فهم که نه همو آه، جنک نجس نجس جا معهد القديم خیر نجسه چه بیه مسئله چیه وار هافا مبتاره والله گو عنوانه يوزية. بخوین مبتاره گو وار هافا عنوانه صحيح دونه ها بخوین دبه چه القداسه والسلوك الشخصي ايه دي ايه قداسه وسلوك الشخصي لګوري قانوني خوده تکه واری گی بخوینه حتی تو گوتنه اویاته چخوصو بیا اویاته دوس اویاته دو پنجه دو سه بی تکه فهم که تفسير نوخينة هذا حديثة. ايه خلص مش هذا حديثة هذا حديثة حديث هذا حديث تا فاكري بمرة ايه جامتا سورة اوياتك خلص مع ناسخ هونوكية تفسير اوياته بتاني هاي ايه جامع نوانوكي جامع توتي حديث فادكي هو النص ده اوي وحيد إيه، نص حديث جامع كتب جي احاديث دانكرنا ايه لفر سر چه داندكي لفر لا اصحاح يعني كابيتال يعني باشا ايه نا تشكيدنا نا صورة نا تشتكيدنا هو فشتار الفر فيد اصحاح داون هي سر قداسه والسلوك الشخصي داندكي خدای گوتی چل سر فيت شیش تاراوگی حاول ده توتي ده شو رتبه جنك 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 نجس نجس جام مسيحيه قناه قناه جيل جام مسيحيه وانا بس هم كي جي فهم كي جي بخوينن حتى تفهم كي خير جنك وانو كي وبوش اسباب چنه انو سر جنك وانو كي هوتي گوتن إطارة ده بده يعني- غنى خوش به هو ده نص ده غنى خوش به نجسة جنو نو ماشي تنيزيكي بحطو ايفوري وش باشه تاگوت اصحاح داونه هي تاگو اصحاح داونه بلد بلکی تاویاچ دوغره ندوی من تاگو فصل نظام چه قصه نوبيخ حتى تدويت شي صفر دن- اللاويين تا 15 نقطتين فاصل گله گو 19 نکو بی 15 گفت که دینی داونه هبی چه قصه بی لو مثلا في يمين يسار دو تا نكو بالعكس دمت بلكي وانا دغري بقى نظام كجات اصحاب يوزية 19.15 از از و از گه از مسلمان با محکم شری مسیحی بکم و نج 10,000 سال ده هنه اكيد من رند دراسه کرو و من تفسیرات گندشی سکران پاشه من باتا گندیا به تفسیره طيب، گندیا ولكن کوک این نزانه است این تمام. نزانه که دکردات کتاب دو از مشکری نه بس یکی کتاب عرب نه. گوتی هنا بس منشور که اسلامی دیه واند ناسی سربکا گوتن هنا لسر مسیحی ها گله نکا گو داو پنج نه چین نه، داو پنج ده بچه لو 15.19 باليسار لا فاصلة چیه؟ فاصلة- فاصلة تنا يا جماعة. 15 اصحاح داو پنجه 15 اصحاح 15 واوي نصي دو نهاية وابي بالعكس وابي يوبك اوفا دبيتشه عنوانين عنوانين صحيح چیه دبي النجاسات. Îfrazat Recul Cesediye berî giyo ser wê heta oyetê çiqosî daw 80. Poşê ê daw nihê şûn de dibê çi? Necaset Tams El Mer'a. Okey ortak ser wê ortak mewdû ser wê yekê. Ê ser wê wê mewdûê dan dike. Te nikone du şûra nikoş mewdûê bibe û bibe ha honokiye. Tikê mewdûê gî fehm kê. Ova çiqosa oyete. Quranê jî wa kir te çû Na na Quranê timî gelê ne niko jam ta ehadîs hene. Okey jam ta ehadîs hene û ja min jî hova kitabê min tev da hedîs in. Doxê ez werim hurû ta re bim hedîsê Sahîhul Buxarî reqam hoqoso. Doxê min du şûr tenê jê birin wê doxê ji te re tê der te min re bibe ciwan nameşê gerek te hedîsê gî bixwînê. Wê doxê ji te re hono tê der tu wek min bibê. Bes tu kê were ê min hedîsê du şûr re tenê bibê nameşê wano kya qebîl nakim. Tayeb bes bes nuqtok axir sual berî edo têm sualek yekê ji te pirs kim. Manasî bixit çi ye do luxel erebiyê do? Bixit. Bixit inu tu hinka ji xwe xêle bikê. Hava. Na ne kerahiye ye û ewa Tu ji hinka ji xwe xêle bikê. Tu hinka ji xwe xêle bikê. Bixit hewayê luxel erebiyê do. La tubğit ehed yani kesî ji xwe xêle meke. Hava çi lê? Û giyekî xwe danit xwe bixit kir der kir heram lê no. Cama helal û heram tune. Yani tiştekî doğrî lê no yek xwe danî xwe bixit kir. Ha eke neko jî were ezomekê ser çi de. Eke Mesîh bi dêka xwe re gotî ji min dûr keve. Na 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 hewa na na hewa ha na wallah na hewa. Gule dibe çi. Hey ekid İncil do btede bu ahd el jdid. Tike tehaccud babe nem abe na ahdi Eke eke ave do mide İncil do eke bi mide û eke ahd el cedid do mide. Neko İncil û ahd el cedid ne yakine. Bes gel hîn nizane kitab çi tê de û nazane kitab çi wer tiştekî nizane. Eke ve cara nasikî Luqa to Luqa btede bila milet bi xwe hekim ke. Gel ve nasî dibe çi. Gel ha. Hava talim el Mesîh dibe. Daqa ke daqa ke em jî vekin em jî vekin ne hemo mişkilet nizane bi min de jî çû li ku derê ez mişkirî bes ereba gotî qano. 14 Luqa اصحاح 14 و آيات 26 بغض اللغة العربية ده معناتها الكراهية والترك. نه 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 بغض بغض نه انه از كراهيه چه نه بغض انه از تا ابغاض كم انه از لدجي تابم يعني تشتكي وانا وقف كدري مشارح كري نه انه كراهيه انه از او بيردا انا قلت اناكم بغض انه تقول كاسكي ناكي هاف بغضه. ها ها تمام. دبا إن كان أحد يأتي إليه ولا يبغض أباه وأمه وامرأته وأولاده وأخوته وأخواته حتى نفسه أيضا فلا يقدر أن يكون لي تلميذا. مسيح بكرة دبا فيشونا دبا ونارن خدانت خو بافكي خو خوكت خو يبغض ناكن وينكم تلميذ مبن. ون نابن تلميذ ما. هو تفسير دخوازه بدي دفردا اره بكون دك بافكت گندیا نه مسیحینه تش ندننه درشبینه دانه فدبه گوین. گهارن تم گل وان بکن و نکن وان بمرب ماشن. فگرک من گل وان نکن و گل مکن. چما خدا چم خدا نه مسیحی بیانه. لا نکا خدا ابم خدا نه فلان کسی نه مسیحینه نه رک خدا دانه. اول گوری منظوری مسیح و کتابه و نه رک خدا دانه. فمسیح دبه. اولاده. بس دقیقه کم دبه مسیح دبه. گت هر گل خدا نت خوا که تی بغات نکه اکه چه ببه وانا تم نکنه ناس که و تو نکنه بتلمیزی مبه. ولكن که گل گندیا نکه کار گل گوتنه مکه حتی تب شاگرته مبه تب تلمیزه مبه. وانو کی؟ یانه مسیح دبه به انسان را. هر گل خدا نت خوا مکه و بافکی خوا دکی خوا بجنه خوا قچکی خوا خاکی خوا چو غضب ترازی المقصد لفداره مسیح دبه گل گوتنه مکه. خدا تهین مناس ناکن اکیم و چمه. وار گل گوتنه مکه حتی تب شاگرد کی مبه. هفه تکار گل وانا که نامشه تمن کنه ناس اولاده چو یا نه قچکی خوشی بینم. گل قچکی خوشی نکم. هم جم مسیح وانا بکم یانه قچکی تا بل قچکی تا این بلکه قا مسیح ناس ناکن. این راشیه دانه. که چو گل راشیه که؟ يعني هف نصو به أشكر دبي أبغض دبي إن كان أحد يأتي إلي ولا يبغض أباه وأمه وامرأته وأولاده وأخوته وأخواته حتى نفسه حتى نفسه شو ياخذ تك خو انكار كت تك خو انكار كت تك از نتشتكم لامبر خوده تك تانه گل مسیح که طرحی پیروز بر هاو که ده هندری تا ده بخالکه را دان که هت که گل وی که مجال برحی پیروز ده هاو سرزمانی تب خالکه را دان که. بغض معناه الكراهيه والعداوه يا جوان. يعني ده بهر عداوه تقول نا نا بتار ناكتر عداوه وكره تشيكه وأنا قلت بغض انه قول معك هذا. يقول معك كراهيه وعداوه يا. إذا قول ناكر كراهيه عداوه تشيبي خلص تكي وارب ركي مسيح. يا تكي مسيح ببا يا تكي ارد راشبيني خود خوكي. Tab xêr çima li xwedanit xwe hez ke û jinê xwe û qiçkê xwe û derî xwe û dîsa li Mesîh hez ke. Namaşi na namaşi namaşi. Ero eywa heta tu xilas bê pitikê ji wan re jî dua bike Mesîh negotî çake na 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 we negotî na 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 te re nabe her xelkê çak û der dibe bes gulê meke dibe xilas qamîşê me be jê gendiya dûr kef xilas û dibe çi di paşê hîn tu bixwîney sahê din de dibe tu îşeqeke li ser aîlê xwe dibe her me'en tu malê xwe xilas bibin êh te ebirim gul gendiya me kes îmanê wan û ewsanê di wan û tiştî wan welakin wer min pê digendiya wer ji gendiya re dua bike îşeqek bi li ser wana ne. Û xêr Mesîh li vir teyib ew nake nabe ji wa jî hez ku ji min jî hez kî xêr dibe Na tu nikanê hero bavkî wî bi ewsano tê dibê çi dînî me ino gerek ez solê qijkikî biqedimînim ke zebîhe ê fe nameşe ez gulê kim gereka wî bixit kim yanî ez gulê nekimê ez li dijî wê fikrê bim bêlim gênde şoşe eva tu were dînî gêndiyo sekê ê ûma mîno li Îsraîlê wano kî bîn. Qaçket xwe zebîhe diqedimandin. Gerek no kib mesîhî bim gerek e buxut kim bofkî xwe û dêkê Na buxut ke na tiştekî tikê qonok tarik war biftir rêkê berê tu zanî rêkê berê qutran e rêko şeytên e fetkê bê na îşî min pê tune ê buxut ke yanî gul gendiya meke yanî bibê ez ve rêkê naxwazim heve yanî pir şerhê naxwazê tu tu Tabi xudanê me jî mesîhî ne ge xudanê me jî mesîhî ne ke çi wê ew bikin. Xudanê te xudanê te mesîhî bin buxut tune wa bê hûn gî yakin. Yani bi dare mesîh bi ew re mislimana re dibe her buxut. Hero yekî Misliman guwarê Mesîh xilas hewa zanê nama hortax gul gotinê Qur'anê ke xilas yanî lê zor kenê ke bê vê kitabê ji min dûr xwin û bes fa bavekê ke bê loyî min ne ew e loyî min gul min nake loyî min nizam çi ye xilas loyî te xilas rêkê doxre elimî leken. Yani î ke her pê Mesîh keve pê îman ke gerek el muhim xudanê xwe aîlê xwe gî bixwe bike ew ê zan ne wano nas wano ye. Eke gul gendiya nake Mesîh dibe î ke gul meke ê bi şagirtê min be î gul min nake her di reşbînê de bi xalis Yani her dêkê xwe û qiçkit xwe û bavkî xwe dêkê xwe gî bixwe ku wer cem we şûret. Mesele şûre bixwe te bi kêfî xwe te amo îstixdam dike mane sanê hene tu dibe û mane sanê hene tu nabe. Eke sed manî te de eke sed manî te de ne bes di mana yani jema bi kurmancî em ê xwe kurmancin jema bixwe inu gul Kesî meke, gul xudanêt xwe meke. Di vir de, di vê nesî, di vê siyaqî de manesê xwe honokî ye. Ino gul, gul kesî meke. Eh, eh. Î te be gule meke. E gul têke xwe nekim û qiçkê xwe û jinê xwe û xakê xwe û bavkê xwe em mesîhî mûnkim. Tayib te Xwedê, tayib Xwedê hir û çavê te vekir, rêkê xwe dûxir li te mond û hewna di reşiyê de ne. Tikî xêr gul gendiyo kê? Tikî xêr e hîn di reşiyê de here. Vallahi yani neyse. Xêr teke vera di reşiyê de here xilas teke frenke teke teke aîle hûne ser ev de Xwedê çavê te vekir rêkê dûxir li te mond teke frenke manê hewna jî zanibin rastiyê. Çi elaqê bavkî min û dêkê min û xakê min Ya hewle li li ne te vera di eyşê li ne te vera di mal de ye ox ox tu mane Neyse yekî di derxe heta em çend sual ditînin inşallah. Tike çi hûne tike her dîsa safha û tim oya tike ji wir yekê ji wir her bi xwe kitabê veke sêre de hetoliyê bixwî. Eva ne tehile eva ne tehile ne tehile. Te Müslümana vê tu nî muamele dike tu darê ayet ke Na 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 ez tiştik bes gendira dixîn tu rûçko dixîn. Min te ehadîs te min te ehadîs îslamî okê min di şûrjê nebirin û pêde nekirine. Jem te suwar hene her oyetek tefsîrê gendi xos heye û her oyetek çiqo mufesirînî xwe heye okê femê te wê bi wê ve bi hev ve mezelqîn. Muşrikîne necis hele wê ayetê tefsîrî gendi veke kitaba çi dere kija mewqî dixwaze veke. Na na mewaqî negerekê me te here jem te here te here jem kê sekê em gul kê dinin em tefsîrê kê se dikin doxê wextê me hebê kem se em sahîh el Buxarî se dikin sahîh Muslîm se dikin ne çê jî bîtî na na hew jî hew jî hew jî hew jî hene hew jî tefsîr dikin hew jî kitabê tefsîr dikin êwa ê kar ji mar çêl çî bîtî çêl çî bîtî jî zeka istînaî ye tim ehsen tefsîr dide gêndim qe aslan kes nizane kê wê tefsîre daye tefsîrê çêl çî bîtî Her Sahîh el Buxarî bixwîne, her tefsîrê wî vek û kitabê wir de bixwîne. Her bixwîne, her her bixwîne. Muşrikîne necisen çi ye? Lo tefsîrê eslan qe naxwaze. Muşrikîn her yekî bi Xwedê îşrak dike û Îslam dibe çi nuha Êzîdî tu îşrak dike bi Xwedê, Mesîhî tu dibe Xwedê bî mere, hey favo îşrak e. Yahûdî tu dibe. Nizam navî Xwedê Yahwe û tu nizam çû îbadet dike, wî din Hîndûsî tu hana îbadet dike tu muş yanî alem dinê gî îşrak dike û alem dinê gî necisi webe wîn tenê ê pakine yanî heve mesela şûrik tenê fehm ku xelas fe kitab vê kitaba bidûnî Quranê ev vekim bixwînim bi min re dibe tu muşrik i necisi xêr e lano tu dibe û hîn ayetnê din jî hene dibe wîn dibên û Xwedê sisê ne û wîn dibên sê Xwedê ne û Mesîh nehatî selib kirin û nizam çi yanî Oşkara min îhone dike û du milyar û nîv mesîhî îhone dike bes heve yê min re gotin nicise xebera min re dike. Na na qamiş încîlê me berû Quran miletî kirmanc gî berdide evde yani hurû ake hurû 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 daqoke daqoke niko êzîdî di menzûrê te de çi ye nicise lê ne nicise. No insan ne necise. Kon ile tayyib innema طيب دبي انما المشركين نجس آيات دیوار دبي چه دبي دبي قاتلوا لا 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 بس بس آيات دیوار جام اشترى دبي قاتلوا المشركين حيثما وجدتموهم يعني انت يزيدي الكردي تم شعري وان بك اره يكوني معركه خلص بي اسلامتي او بری في بری لا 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 بری في بری في لا تمام بری في و چند هزار يزيدي کشتن. ها؟ و 7000 êzîdî hîn kuşt hîn evo berî vê û sebaya tayyip tike be sebaya berê bî î niko jî dîsa wa êzîdî birin wa çi hişt wa tiştek nêşt. يوجع تشتكي بسيط آدم. كتم به باري. استفساء باري بي. امريكا وي مسيحي نها ورفض كرنا منع كرجندا ها؟ تدبت واقع وحظ كيف كرما. دغل اقليم استفساء كرن كيف دولات بو. نا امريكا تا وند مسيحي قاعد اعتراض كرن امر كتابه ما سر سیاست دانا که ایشی مسیح به سیاست گیتنه. او همین دبینه نوف ماده نوف ماده قرآن او آیات ددم تا و واقع ددم تا و نفس وکی هاف المسیح گوتیش دجمنی خو حس که دکونی یکی مسیحی هینه دجمنی خو حس دکه و تشتی کی پیس به ملت را دکه. یعنی هر دب امریکا یا خرج حس نوکه. بلا جي حس که. ترامپ براستی مؤمنه. مسیحی ترامپ دنیا که ویدم بوتین. بی چه قاسان به اوکراینیا را لا سر ترامپ نکه. لا سر ترامپ او مسیحی بلا ایران حس که خیلی دخه. ترامپ دست پیکر اسرائیل دست پیکر یهودیا دست پیکر. یا شش که شو بعدو بنو که عدو که که بعدو به یکی که عدو که برگیا دست پیکر. یهودیا ل ایرانه. نه وان داوت هفته تمی. قصال داون هفته. پاشه جی هو عدوی تا پاشه جی امجرا دعا دکن. مسئله حس کردن نه نو دیسال گوری. ترامپ يرا دعا دکن ایران را دعا دکن. لانه مت هم کی بیه مک مؤمن. اکش ترى عودم اگر ترامپ راس مؤمن به کتابه ندهش لنیجیریا مسلمان براکتا مسلمان هرن قتالی مشرکین بکن و جام وانا مسیحی مشرک نه دیالا نيجيريا کنیسه دیگه بفجرین کنیسه دیگه بشاوتین. چقو نیجیریا افریقی هن دیو بکوجنو بشاوتین. حتی دو پیرک وانو کی دبی ها؟ نيوزيلندا أيوة. بسلاح كاتي يلا بازي او باري يشيب كتابة تنا مسيح دبش دجمني خو حاسكه جرى دعابك وخبر ربك مسيح ناك تعرف كوني قلت كاسي ما غد قاتلوا تعرض بيتش قال دبي قاتلوا المشركين حيثما وجدتموهم. دبي ومشركين لكدار ديتن شهري جنده بكن. وحطونا كوي شهري جنده دكن. هذا يدم معركه خلص نبي معركه إيه دوياك شتارة تمام دكن. واذا روسيا واوكرانيا دجي تمام دكن. يعني دوغت دبازه ايمن يعني ايه ترعس وانوكيه تمام. خالص هذا. ها او روسيا واوكرانيا حرب مسيحيين. إيه تمام. مسيحيين بنوف. اگر بوتین راس مؤمنه گرک و حربه بسکنه. راس شوره و کتابه که بماشینه گرک حربه نکو بسکنینه. ولكن لگوری کتابه نماشن. کی اسلام اسلامات تمثيل ناكن ولد بكرمان جواب كرن. لا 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 امنو اسلامش تام كنتر تاخو عبد الجامع عربه وبس. تعبد نه دولت ددن تا كود مل اردوغان ندبه انما المؤمنون اخوه. يعني اردوغان بروكيتايا ويدن صدام بروكيتايا ديكم دولت که بتاعدن افعالي انسان سنه نا انتكار المصدر كتاب ساك مصدر ايه انما المؤمنون اخوه. ايه اردوغان بروكيتايا ديكم دولت که بتاعده. لو چه علاقه دولت کرمانجا بدينها يا نش حزدك نمیم بخوک بروکی هاونه نمیم خوک بروکی هاونه لا امريكا دينيو لكي امريكا جام تا كفرنا مشركن كان جهنم جناب مسلمان. اي اردوغان هاو انما المؤمنون اخوه سر مؤمنون مسلمان دندكم دي كم دولت که بتادن نو دیتا. Te îtîraf nake te ne tiştek e ne heta novî te di kitabê gendiyo de heye û Erdogan dike bê ne Misliman ava çiqo cama vedike û çiqo kor jî îslametiyê re dike. Welakin te te xwe te tişkî nizane. Te bes ji te yeke nû Erdogan ji te hez dike ji te yeke Ereb ji te hez dike ji te yeke nizam çi yani yani ava neka bî 27 deqe ne te min re te wetî ji te yeke te nû dîfaê awê bike dîfaê Îslametiyê bike, dînî Ereb bike û xelas wanokî tikê bi ser keve û wanokê ji te hez kin. Bes. Doxê te re negotî her gende bixitke. Te re negotî her gendiya tim bixitke. We negotî. Gotî eger tikê û te re dibe doxê tikê bi şagirtê min be. Doxê tikê bi gotinê min bimeşe. Fena meşe te gul dêk bofkê xwe ke. Dêk bofkê te leno wese nîne. Hîn hîn derê berê dane. Û îsa û îsa. Û îza û îza û îza. Ê. Ez çi bikim gi wê ayla gi wê ayla dêk û bofkê digende bîn mislî. Ê min lo bixit nake min lo hîn here gul gendiya ke û direkê wan da be. Em mîsal em mislî ez mîsal didim te em mîsal didim te û doxê dibe bixit ke ewna ne mu'min ne. Ewna ne mu'min ne. Mê te tim oqlî xwe tişta îxtîra meke. Ew ayla ne mu'min e bi Mesîh. Mesîh şûra bi kesî re nake. Mesîh te şûra bi kesî re nake. Mesîh te şûr pîs nekirin. Mesîh got, got Gulen ji taliye de û evê meseleyê naxwazim pir dirêj jî bikim, tim bi benîşt dikim, benîşt dikim belkî tanin cîkî de heh tu dilî ereb û şeytonî gêndiya te bi kêfxweşkirin bide. Tu kû vê nikanê. Cewab ez didim te bes xelas ereb û ji te re di vir de çend hêlîn kirine ez nizanim. Fe di vir de Mesîh dibe, fe Mesîh dibe. Mesîh dibe Mesîh dibe ino yo tê were gul meke tê gul şûrê meke tê be tilmîzîkî mi be yo jî tê here te gul wan kir xelas em hevdu nas nakin heve fe Mesîh îşiq hotî olemê hotî hot bi Yahûdiya re got hatim xizmetî we kim ez hatim heyatek ecer bi we dim fe hûn kê gul mekin hûn ken dî ewsanê xwe berê bimeşin fe xelas nameşê. Yani no meşe. Hava mesela giştek welakin. Yani من الاخر قاكب تلميذي مسيح بم اكب في خو دكي خو يعني ان كان احد بس خشمك مار الفرنا از نكون تم شريط اعاداكم تم شريط اعاداكم يك دي مسيح كافي خلاص دو عائلتا دو مولتا دو خلاص مشكلة كي بن درب بن تدبع كي دي مسيح كافم ولكن دek bofkê te di kijan dînî de ne ez nizanim hewna ke bi te re be na fe tike gi bi şagirtê Mesîh be tike bi tilmîzî Mesîh be fe tike dû Mesîh bimeşê pir tişkê wan serî te pir mişkilakê bi te re çêbin heve fe ne hewcê ke tim mesele bi awkê bi benîştkê طيب اكي گستو گیو دارخم تمام ولكن گیکه مگرافون خو بگیرن ای حوفه گسته من هوا تانه کنه مگرافون خو وکه اوکی بری گیو ای کتاب دخوازه بخوینه انجیل رقم دو یازده که تعلیق دا و سر خواست سر مسنجر و تیک توک وداره و کداره هینه و اینستاگرام می‌کنن ورجی رقم دو سر خواست جما را بشینن و همه کتاب بلاش بواگینن تلکر نشتی کتاب بلاشه اوکی تلکر نشتی کتاب ابتاگینه تمام. و متابعه کن. پر کان رقم دو یازده کن بس هین از متابعه نکر. مجور متابعه لیخن. وانو کی ليش حاطط على کتاب بکرمانجیه فهملک بیراخل سر به. آره. فسر خواست سوینه کنه بن او بکن. وارش تدارد خم گست. طيب از یا قابل لكم حسابه ده فيك درجة از در ناخینم. معلوم خورات نکن. برنا ساکنن. ورقة دفتر اورهان. بسکلت تکانه مگرافونه خو وکه و ایدشی درتن کنن مگرافونه خو بگرن. و لایف مشاركة كن وتكبيس و او بكمل الشيخ وارن. شيخ واتن رقم هفت يزميش انا دارخم جست. برابكك طب خير هاتي بس اتخوازم بسكليت ميكروفون خو واكم بالعكس بك جور تحت وجور دونو ماشي. لا لا. ايش من عجلة كده كده. تمام كاك بلا ايجور ذاك كردي. ملا دانكي طيب وي دورا خداتا اوكي طيب كم ميكروفون خو واك اوكي بيرن. نوفيتا چیه و پرسيتا چیه؟ از كرمانج من نوفي من محمد أنا مسلم ما ملحد ما. إيه پرسيتا چیه؟ ادي انجي فرا يعني نكوت خوت دبي مسيح دغري او جي فرا. كوني خير فرا خير فرا خير فرا. سبب چیه؟ Diyanet ew şixul insan. Şixul însan û Mesîh dawetî hezkirinê dike û hezkirinê herî mezin. Ta re dibe dijminî te jê re dua ta re dibe dijminî te dîsa jê re dua bike xwe vê re rim bike. Konî çi tu li kitabî felsefê ya ê ey tiştekî din ta re dibe yak dijminê te be xwe vê re rim bike û hezkirinê çêke. Yanî kijan kitaba dawetî vê tiştî dike. Heta bi em bên pîs vê Mesîh. برا وكله خرافات نقابو ياك معلق لي انه انت محمد وملحد انا ما سميت حالي محمد ابوي سماني محمد انا ما كنت ولد ابوي سماني محمد. على كل حال مسيح دعواتي حسكرنا دكي ومسيح نا دينا مسيح هات حياتك عجر بواده مسيح ناوتي دين تشيكي يعني هاف مسيحة ما تبقى ديانة رفو ما صانفين. دخلت انت من كل عقلك انه انت مآمن مريم. كرمونجي دانك كرمونجي دانك كرمونجي دانك. يعني نكوب ايه تابع يعني مريم في علاقه لو كنت تشبي معقوله؟ اكيد اره اره خدای جامع خدای جامع سر طبيعتي را كوني جيبك. خديتنا كي. طيب كوش مرة عودة تشوتي تناش آدم وحواء وابت بخدای عبودان نوكي كو تشوتي. حبيبي يا ابو يعني برفي بمليون سؤال اكيد انفجار تشبي وانسان هون شبي انسان شو بي؟ حيوان تشبي. انت حيوانه. عادي اري يعني عادي. واي جوقي بيعمل. هي عادي يعني اخوي يعني شيء مثلا. عادي لا عادي لو براكيم يعني خلص نوفي خبك حيوان وخلص. عادي يعني انت هلا انت مفكر انه انت نقص من قيمتي؟ انه عادي. افضل نادل من مش تا برسك برسكرتا برس فترة. يا حبيبي تشتكي. خلص حقيقة يا خي جماعة. ايه عودي علمها يا علمها يا اخوي يعني بكيفتها. علم يا علمها. علم بتاع علم قوتي ملاج حيوان وتنا. ايه اكيد. كوني ايه. كوني كوي مش مرة عولد طيب كي ديلا في روادو كي ديلا بورون ليكي كي ديلا بورون ليناكي كي البر كي البر في حنفية كلش مرة عولد لا. دي بالصدفة تشيبي. بالصدفة يعني نكهرو في كتابة في كتابة بالصدفة هم يكي نم شوفي وبنكا في ديورو في مولا بالصدفة تشيبي عمال تنابين. بي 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 كتبنا جيجاتا هو شغل انسان هو بزمانات واكر معناه السيطرة بكن اللي صار خلقه شو مثلا. هو أديان. نفس الشيء أديان يا خير يعني عيسى وجه دينه. مسيح دبي چگل انا مقارنه که في گوتنگنده دبي یک دشمنی تابي خوفر رم بك جرا دعا بك قطع اتحاد دكه بطارو بيس تخوفر رم بك فور هرو كتابك تاني بمدى جي ايه فاند ملحدين انه تين في گوتنه دكن دبي انه یک دشمنی تابي جرا دعا بك تشتي خوش جرا بخوص یک تارو لعنات التاتينه جرا پیروزی برکت بخوزه گنده مبارکی که كو یکی تانه اجمرا وانوكي انه يعني ملحد كي تانه كتابك گنده بشيمه بك انه في گوتنه دكه. مثلا خير انه كو ملحد داري خلقي ادوكو جي ملحد داري خلقي اقتصاد دكه ملحد داري. قانون تنه تكوار وسائل عشرة بماشينه انه تكوار چه بماشينه له تكوار كتاب ما بماشينه ايوا نظام تنه نظام جماعتنه نظام الهي جماعتنه. ديانات دوي انسانlık abi insanlık insanlık جنت انه كجم insanlık انه. طيب داخل من آيات دوتا تكون مقارنة که تناقض تدو تنه او گوتنو مسيحة مسيح في تشتي دخوزه و تشتي دياجي تشتي دياجي تاگو اخوش حيوان ما حيوان وانو بي تساعد که جام گندیو فرق تنه بديكي خورو بخوكي خورو خاوكي علاقة جنسية چيكي جام گنده او مشكلة تنه نوا. حبيبي ابو وجدانيا نفسيا. وجدانيا جام دنگي خوده قومش وجدان ما به. حبيبي نفسيا دلم انه في شو از قبيل نوكم صار. شو خير تقابل نوكي خير تقابل نوكي ناتش حيوان هوتيا. علم الدين هبي حتى ازارم في شو. لا مسألة دين تنا بقانون هاي جام خير انه كام جام الاقليم تنا بفكر والله انا مش خير نومش خير نومش هرو خلص هذا شهوتها جسدية او شهوتها جسدية تشنوبه نات ملحدة من إشي دين بتاعتنا إشي دين بتاعتنا وعلاقة دين بتاعتنا أشتا برزكم تم ملحدة إيه انت ملحدة تدباش حيوان ما فحيوان عاد كوتشك اما تشد كده كي كارل دباكي صار كارل تشيكي جند بيه عادية. التطور بحيوان بجزء عقلي جند تنا بفكر بس. عادية عادية ناتا قاش حيوان مفاتيح خوتين بجدو ايه ايه خالص فاي معك انت وابك. علم هاي علم هاي يعني نانو بكيفتها هبو علم مدروس. علم مشيت علم خدادو يا جامعة. ايوا ايه دين هبو كله كذب على الورق حريا خوتي. جامع علاقاتي ما بدين تنا شيء مبدأ لا ديني ما. طالما از لا ديني ما. في حقوق بريئه حبي حروب الصليبيه قبل بدحضر صول جيبيه. Tiştek İşî me bi hurûf nehiştin. salîbîye tune. Mesîh No dibê xêr dijminî e, xwe no hez xêr ke. e, no Tu xêr kê e. were Avo ji kitabê kitabê Mesîhiya kitabê Mesîhiya ji gul min e kitabê Mesîhiya de okey okey eş ebtara me tu kê were kitabê Mesîhiya bi Mesîhiya re muqarene ke hel kitabê wan bi wan re dibe en şer bikin lê no Mesîh dibê dijminî xwe hez ke fe ekîd ewno ne ne li gorî kitabê ne yanî vê meselê fehm kin bes lo. Birokê min ê heqîqî ew dîs ilmê dikê jî min pê tane ez tifil bi min re day nokê dibê em mulhid me leno mêrik ilmê dikê mêrik rûkê na got here yakê bikuje bil'ekis dibê îşî te bi xelkê tane îşî te hewno hewno ê cemaetê we dikin ê muteterif. Na na birokî te kitabê nizanê bi birokî xwe re bibe gul min e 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 bi birokî xwe re bibe bê hele koş min re sûrete tewbe Ê 27 28 bixwîne ela dibe muşrikîn û nicis ne û gendiyo bikujin. Ê. Herdînik herdînik cemaetê kindiyo ê muteterif hey xêr mesih muteterif Em ez muteterif im hova ê min kitab min re dibe çi kitab min re dibe çi ki ekê muteterif im ekê kitabê sedî sed bimeşin kitab dibe dijminî xwe hez ke ja min dibe dijminî xwe hez ke ja min Hitler la timî mêt eşxaso mîn eşxasê ne li gorî kitab el muqeddes tim mêt pê meger û Hitler ne li gorî kitabê bî. Îşî Hitler gibi şorê Mesîh tu nebî. Xala ser pelka xwe kirî Mesîhî ez jî nuka xwe ser gul min e. Hiru kî biye hiru kî biye hiru tu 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 hiru xwe bi Mesîhî ke ser pelka û tu kitabê nameşîne û tu darê xelkê dikujê. Xelkê ke bi kala kitabê vî em sekin hele. Ê xilas kitab vir xilas birê min wextê me li warê me de do kef. Hin tişt heywên e û hin jî cem te odiyê ya dêkê te û xokê te te vê re cins mumarese kef. Tişta cem te odiyê mê te Xwe ser qonûnê me megir. Qonûnê me ji me re ye. Wesayel eşre berî vê bi 3500 sol e. Okê, femê te qomî ji qonûnê me mebe. Okê, û eşxosê di dibên em mesîhî ne, gerek em kitabê gendiyo sekin. Hel kitabê gendiyo bi gendiyo re dibê hen şer bikin û xelkê bikujin û wono û hono û hono bikin lê na wînke em vê yekê sekin. Mesîh dibê ji dijminî xwe hez ke. Te dibê te sîlahê rake tê bi sîlahê bimirê. Ev gotinê Mesîh e. Fawî sîlah ro kir û şer kir, fava ne li gorî gotinê Xwedê gorî gotinê Mesîh dimeşê. Fa nameşê tu were tim pêva bizelqîne yanî. Na xelas Quranê de gotine Qatilu lezîne la yu'minûne billahî wela fil yewmil axîr in şerê her yekî bikin na misliman û na îmanê xwe bi Resûl dikin na yalla em ê jî ê wan ê Mesîhiya wan û kî ew bikin bibin û pê bimeşin. Na na wan ê wan kitabê wan wan tehrîd dike. Dibê ya eyyuhen nebî herridil mu'minîn alel qîtal. Dibê Mislimana orkils ji bo şer ê. Fa ême ev tişta tune ême dibê dijminî xwe hez ke, xwe vê re rin bike, pîroziyê jê re bixwaz. Dibê heta wî bixweşikê bofkî xwe yê ezmana bin. Lano bofkî me yê ezmana Xwedê ye. Vê tî hezkirinê ji me dixwaze. Vê tiştî ji me dixwaze. Ne muhtacî min û te ye ta em hen xelkê ji ber ve bikujin û xebera bi xelkê re bikin. Vê tiştî naxwaze. Tayib. User tu li vir e? Hello. Ê kitabê dixwaze reqem du yazmişke û jûr mutabaa lêxe û ser xwest jî reqem di du bişînim. Û ser Instagram û Messenger jî cemaetê ê YouTube û Facebook win jî konin ser Messenger û Instagram reqem du bişînin kitab belaş e wan kitabê bixwînin manê wîn rastiyê Xwedê hîn nas kin wîn gotinê Xwedê hîne û hîne wîn nas bikin. Wîn wana nekin wîn nikanin Xwedê nas kin. Ke tim li şîno berê bin tim di wê kurtê de bin. Me grafîna xwe yekê ji we vekê gitina ne ekê xêrî we nuka ekê derxim. Ey jûrin hem Orhan tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be. Çawa yî baş e? Baş im te çawa yî bîrin pirsê te çi ye? Pirsê min got te got Mesîh gotî heger yek li we xe sewtakê li we xwe aliyê di bidênê. Hew jî heye erê. Mesîh şer naxwaze. Eywa yanî ana ana ez bêm miqabilî te û sewtakê li te xim tê aliyê di bidime. Na doxê axaftinek hebe û te ji xêlibîna te wena kir wê doxê ez ê ez ê pişt de herim ya te li min xist jî ge eyoliyê di jî bi te dim gunehê te li ser te giran dibe hev. Welakin ya konê gi cida were wêkê şerî min bike ez ya ji xwe hem ez konim wî pişt de tê vedim ez konim ay tuştek bikim. Yanî erê welakin ji min re nêtê der ez herim nov çavê xwe min der. Lano Mesîh li dijî enif e. Bes megrafonê xwe bigir okey. Wano kîf e. Mesîh li dijî enif e. Ne wekî fikrê we yê îslamî tim qatil qatil iqtil iqtil. Wano tune ji me. Na na em zina û em jî na na. Ê. Ser bêjim bes migon û çilo yanî kanal ku çêbûyî merolî yekî xi û yek aliyê di bidime. Ew demê ku di du ez û te em bi hev re diaxivin em hevdu nas dikin û pirsgirêkek mobîno me de çêbû ê. Wê demê ebêm tu xêli bû û te destê xwe avêt li ser çavê min xist. Fe ez te wek bira dibim. Fe ez te wek bira dibim. Ez min tu birayê min e tu aciz bû wiz wêl û mê te we kir. Ez destê xwe bi te nakim. Tu kê li yolê dixe yolê dijî xîne. Gi dilê te digire. Gi wîjdanê te bi te re dibêje wisa bike. Çimkî wîjdanê me dengê Xwedê ye. Fe wîjdanî te bi te re dibê we bik we bik. Muşkile tune. Bes paşê demek were tu hêdî bibe tê bi binere vê mirovî mesîhî hele binere hele bi min re çawa bî û tê were îhtîzar kê. Ev e mesîh vê yekê dixwaze. Xak xak birak wisa ye. Rast rast ciwan bes lilesef yanî di vê heyata ana de gitiliyekî xi ji dêvla gi ti sewta gelê xi ewê 100 sewtî li te xi yanî gi mesîhî bi gi yahûd bi bi şekil am mero biştexilo bi mantiq mero biştexil ne wilo bi atîfet û mero ji yanî ji aliyê qîbelî aliyê dînekî bi tiştekî bi te ji birê xwe fêm kir Mişka çawa fam yanî kirê ve ez dixwazim te re bibim ino milet rê dayî îblîs, şeytên û şeytan li ser piyê wan e û dibê şer bikin û hevdu bikujin û wisa. Mesîh dibê şeytan hat ji bo milet bikuje û der bike. Fe gelek kes hene rê rê dane wî û herin wa bikin. Wînkê toliyê bimirin û wînkê hene em ber Xwedê û hev fatûra we. Te li vî xistî, te ava kuştî, te dizi kirî, te xiş kirî, te ano kirî, tu nikanî wê Xwedayê pîroz bibînî. Tu nikanî derbasî huzûra wê Xwedayê pîroz bibê bi vê gunehê dixwe. Illa bi Mesîh, illa bi baweriyê me bi Mesîh em werin paqijkirin, dilê me ji nû de bibe bi rihê Xwedayê pîroz. Belê belê. Û pirsa min î di dua ciwan te got heger yek bixwaze Mesîh gotî bide dû me divê yebğed ehlehu walideyh we yanî xwa xwe û ca xwe ne? Îbğad di vir de yanî guhê xwe mede ser malbata xwe. Bavkê te bavê te bi te re got em misliman in em kê misliman bimirin. Te te jî hat te Mesîh nas kir, te kerametên Mesîh di ciyana xwe de dît, te gelek tişt ji Mesîh dît. Fe di wê demê de nabe tu guhê xwe bi ser malbata xwe de. Ek şerê çêbibe, kerehîye çêdibe ew nemo ji te hez kin, nemo te ji xwe re kurik bihesibînin. Kûk te tiştek ji xwe re nehesibîn. Fe şer çêdibe. Heyanî tu bi kurê Mesîh bê. Lê wisa ye yanî. Zani çawa ez dibînim ne mantiqî lo ez zû lo ke ez şexs E xelas ne mantiqî em bên dê û bavê te binere em bên dê û bavê te em bên dê û bavê te mislî ne xelas her milo mantiqî bê her guhê xwe bi ser wan de gendê û bioxat meke xelas wanokî bimîn. Zane cam û bavê me ne li vir in lo me ro îhtîrama dê û bav bigire te nas kir çawa ne em ne qala vî tişî dikin em dibên çi em bên îro ro meselen wexta wî go bidûme tamam xeyo yani ez meselen lo ez ê min xeyo ciwan tê bidûme wer meselen karekî me heye bidûme bes ez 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 nabêm wele guhnet ca xwe bavê xwe ez ê Na na tu miroveke tu miroveke. Ez bes mudaxala xwe temam bikim ez ê bêm ciwan tikari guh bidiwa bes hayê te ji wa hebe te ji rê nebin ez ê bêm ca te û bavê te ne yani ez te ez na ez nabêm wala xwe dûrî wa bixwe û bixwe homa û niza çi heger yekî mantiq û rast û û xweşkayî merov diristî here mewdû yani ez ke ez insan yani ez lo ke şexs ez nabim ji ciwan nabim wellahî xwe dûrî ehlê xwe bik xwe dûrî ca xwe bavê xwe bik herwa ibxid bik herwa niza ez ê bêm ciwan qurban min ev riya rast ev ê Ti insanekî kamil we'yî, tayê te yanî ti ti bîra kûr û dûr dibi, tu fehman e, tu balix e, bes min e yanî li vê dekê ez ê bêm min e hişca xwe bavê xwe jî bik, bes rêk me heye em qurban em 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 vê riyê bimeşînin. Ev dilê te ye, ev fikrê te ye lê Mesîh li wê demê de umemîn li wir hebûn, umemîn gî ew bi ewsan û îbade dikirin, bi esnam û îbade dikirin. Fe Mesîh digot yekê li dû min bimeşe, fe yekê sed zanibe. Yanî di cinê din de Mesîh hîn şîrove dike dibe yê bi min bawer bike ku çiqo pirsgirêkeke bi serê wî werin di nav malbata wî de. Yê bi min bawer bike yekê bi we hano bigirin û yekê we ji malê bavêjin derve. Ku yê bi min bawer bike, yê li dû min bimeşe. Yanî Mesîh vê gotina gî kirin û bi rastî jî em vê tiştî di waqî'ê de dibînin. Yekî baweriya xwe bi Mesîh kir, tê û bavê wî bi wî re dibêjin misliman in, dibê nabe tu were mal. Pîreka wî, jina wî dibê çi? Xelas tu ne tu venegerê îslametiyê, xelas na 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 ne bes te bikujin. Ez û te em ji hev dûr, xelas me tu berda. Ê fehev yanî tu wan îbxat dike tu tu ji xwe aciz dike. Çim çimkî tu bi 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 peyvê wan bi gotinê wan tu naxwaze ciyan kê. Wisa ye. Bes Mesîh hîno dibe hev hev rastî ye. Ava me çi xwe keramat li te mandin. Fe ya tê min hilbijire ya tê malbeta xwe wê ewsena wê îbadeta esnama tê hilbijire. Here. Du ixtiyar pişê te hene. Te hilbijartin tu kê amade bê. Ê te ji mal jî çekin û gotinê pîs bi te re bikin û şerê çêbê. Çimkî îblîs ser ciyan destê xwe ser ciyanê wan biriye. Belê belê rast dibêje. E, pirsa sisiya ciwan min got e, te got Adem û Hewa e, destpêkê yanî tu behweriyê bi wa dikine. Mhm. Ah, tamam. E, ev Adem û Hewa zewicîn tekath yanî zarokê wa çêbûn. Zarokê wa çi kirin ji hev? Yanî bira çi kir ji xwe hê? Wana wê daxê Xwedê semeh kir ji bo tekasur got du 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 mirovin e. Yekê ji wê du mirovina çiqas mirov yekê bi dinyê xê. Fe wê daxê zîna Ê ciwan hêşt got ciwan bi hev re zinetkariyê bikin bi hev re eleqa cinsiyê bi kar hînin heya demekê. Piştî wê bala demê Xwedê qanûna xwe daxist bi û got xelas nameşe wîn bala wisa bikin. baş baş ana em dibên Xwedê qadir ala kullî şey ne wilo ye? Qadir ala Yani kul şey kar ha welakin aqil dayî tamam bira mirova xwe û dijin dixwaze bira mirov mesela Andriya û Hewa çêkira û Marsêl û Adem çêkira yani pirsgirêk ku de bû mesela ji bo ev e, zîna çênebaye. Li cem Xwedê zîna bi xwe tiştekî em zanin nicis e, Xwedê ji vê tiştî hez nake, lê Xwedê du mirov çêkirin, xwest li me mîne ino eger wîn di cihanê xwe de hûn cihan dikin hûn kê bizewicin der, Tenê dikane bi pîrekekê re bizewce. Eger îro em bên Xwedê Adem çêkir û 5 jin jê re çêkirin ya 10 hir û giya bigota ji me re 10 jin tê der. Welakin Xwedê li dijî vê tiştî ye. Xwedê ji vê Na tiştî na hez nake. Yek na tenê ciwan Adem û Hewa yek yek tek tek çêkirin û xilas wan zarok hînan zarokê wan zarokine du hînan wê demê îşte eleqa cinsiyê hêşt bibe ku ji bo tekesur çêbê navbera milet yanî milet pir bû paşê ku bes ji niha şûnde hartax heram e. Nameşewîn na wisa bikin. Te te belkî te xelet ji min fêm kir. Min negot inu bera qe Adem pênc jina bîn. Na na newlo. Yanî qesda min inu bera qe meselen Adem û Marsêl bi û Andriya Marsêl û çi ye? Êfa bi mesel. Yanî du du zilam û du du pîrek çêkiribana ji bo haleta zina çêneba. Ez vê ji birê xwe dibêjim. Tu ji min Xwedê wisa ar, tu ji min fêm armanca dike. okey okey armanca Xwedê du cinsa bi dinyê xîne. Bes. Cinsek zilam yek jî jin. Ê Hev. ne wê zina çêbibi ciwan. Ê zina Xwedê hê doxê Xwedê hêşt bi vê yeko çêbê ew ew wî heye hedef heye armancek Xwedê heye Ya damê ku hedef hêşt hedef wek çawan bibê niha li Efrînê şer çêbû Xwedê hêşt şer çêbibê lê armancek wî heye li pişt vê şerî ji bo em werine vir û em Xwedê rast nas bikin. Armancê Xwedê tim heye. Armanca Xwedê nû milet pir bibe li ser erdê. Qeynarê mirov Yani mirov ser erdê çê nake. Yani tu di wê bawerê de ye hedefa Xwedê heye ku bira her cem xwe. Yani mantiq lo piçkî ama piçkekî me re tê difikir ama ne gelekî. Ala kul hal hev karê Tecvirê Xwedê xwe tu fêm dike ala kulli hal. Mişta fehm kirî Erê armanca erê. Xwedê hev e yanî Xwedê ji me meztir e Xwedê vê dinyê îdare dike Xwedê ev dinya çêkiriye yanî ê vê dinyê îdare dike ji min û te û aqilê min û te meztir e. Em nikarin hûrwan wî Na pan rast ser ê aqilê min xwe bahweriya eyar min kin. Xwedê heye yanî tu Ê ji min xweş fêm dike êm bahweriya min Xwedê heye bes ew Xwedayê ku ez yanî ne ê ku bira û xwe çûne Ew cem berê hev bû razan. Wala tiştekî rastî gelek berê bû lê dûra Xwedê xwesteka xwe hîna xiyan. Got na ev tişta nabe bes e. Ev demekê min hişt ji bo wîn gelek bin ser erdê lê dûra xelas nabe. Ê karîbû bi halak du jî gelek bikirana yanî. Ala kulî hal mêvan pir in. Naxwazim wextê Paşê te jî bim rêz û okey. hurmet ji bo te, tu insanekî mehterem î, tu baş î. Spas spas. Yani bi xwe jî em zanin Adem û Hewa û zarokê wan bi hev re ew kirin. Ne û Adem û Hewa û tim yani Yani Erê ne jî inu nêdijî. ne inu inu eke çawa bitarabim inu Adem û Hewa erê wan ew zewicîn zarok hînan bidûn zîna lê dûra zarokê di wan wan guneh Rehme kir lî û em wîn Rast. tu were çêrokê bixwîne inu wan guneh jî kir Qayîn Habîl kuşt yani birayê hev bûn û hevdu kuştin yekî yekî kuşt û guneh Belê belê dest em pê jî bû û guneh çêbû û guneh belo bû û zinetkorî hat yani û destpêkê de Adem û Hewa yanî Hewa jî çû guhê xwe da ser wê wê merî wê morî û û ket guneh guneh çêbû guneh belo bû hortix zinetkorî çêbû kuştin çêbû yanî di du birayê hev ne yekî çû yek kuşt yanî ev tişta gî çêbû ne Xwedê got milet Adem û Hewa harin zinetkoriyê bikin Xwedê wan wana gotî di kitabê de yanî wan guneh kir û di guneh de man çû yanî. Ya sîdî xêr e. Rêz û silav, rêz û hurmet. Spas, spas. Bîrin 366. Tu me re 366 با کاشکی وکر میکروفون. بخیر هاتی کی کوکیه نکوی داخو که کاش تara دعوه بشین حموده حموده. از از اوکی بیرم پرسه تا چیه؟ سوال خودك تشعفرينه؟ نزوم اب چه لهجه دان دکم؟ والله تلهجة عفرين دان بس قسما بالله. قلت دوكا في عفرين. دوكاف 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 يلا دوكاف دوكاف رقم دو یک جامد لایوه دو نگرکن. تمام. رقم دو یک جامد لایوه دو نگرکن. هر نوف گندیو سلاح خوراک و چه کرمانجان گیو بکش. ام کرمانج خلاص. بدینی تعرب هم اعتراف نکن هم نخواستن. بس. هذا قسما و مثلا چه قسم ده ت ها بری گیو خلاصه خوب بگر. هر ساک پشتی مرنه که بتا چه ببه. تمام. هر بفکر که چول بر خدا بسکنه. تا و شورنا و گوتنا و تهدیدنا و نظام چنات دده. بری گیو هر بفکر. خدا و تشتی حز دکله نه اوکی. ولكن جام تا خدا ضعیفه. تکش بر و شر بکه تکش بر و خلکه بکوژه تکش بر و و شورنا بکه. هوا خداییته. ایما نوانو که خدایی مکنه گی بکه. مریك جنا عجبوندي رح جادك شنو وخلاص. تي ساكا ياك عمره خو قصبي مرچو خلاص. وانو كي خدای مکنه گی بکه. ایوا فواره خدای من ناس که جبوته ج نوف لپه شیطان در کوه لانو تو خواسته که شیطان تینه چه. بس هوا. طيب کنیم اوه دخ اینم. ورهان ما دانکر. كوني 366 حمودة اشتار مدعوة شونت اما جرافونة تفاكي. بخيراتي تلماري. جوان مرحبا اشترى. طب خيراتي بيرن برسيتاتشيو. برسي من والله از تقريبا دسيرنا كافن بس جام تا قلت دنم داردكم وخالكي بترى داردك هذه. اها. فاهم بس ادخوزم يعني نكو كي گفتینی بروکی مدار کد گو بروکی یک مسلمان قرآن دخوینه و دردکه و مرا به معكم امم بس ده اوكي ميكروفوني خو بقر اوكي ماشي. طيب. دبي انه نوا انه جوهرو إتا بقناعتي تابع بانجيل دارو اب ديني نكو سر گندان دكه نو به بکوجه نوه. دبي دجمني خود که حس که جرا دعا بك خوفر رم بك. آه. يعني عكس. هرو اره هرو قناعتي تابع بي ديني هاي قناعتي تابع بي ديني هاي اب دينو دبي كده جمني خود كي هنا بكت كي هنا بكي هل هو. وهاوجي بطارد بين نكو ديني قرآن جي نكو كي دواكي بين جسادي حافته هم كنا بسادي ساعتين هاي جسادي حافته مقتنع بالقرآن شورى قرآن جي بطارد بي دجمني خو ماكوش. بطارد بيش قرآن شي بطارد ساكت. بس لا اوكي. اوكي. اوكي طيب. نو قرآن طارد بيت طارد بيت محمد جي ساكت ساكت. اوكي. محمد جي جيراني خو يهودي بي تمام. يبخو مسيحي بي ميرك باره. جيراني خو مسلمان بي مسلمان بي. جيراني خو باره مسيحي بي مسيحي كاثوليكي بي أبا تاريخي گنده پوشه هات اسلام لقد شكر. دي اسلام لقد طرد عندكم. اوكي پوشه هاو. جيراني خو يهودي بي جيراني گنده زبال چه دکر پیشه قپی گنده درد کرد تای قاند يعني حتی قرته گده حتی جيش لجام گنده چه بي و يهودي ومسيحي ببانا خستن. ورا اوكي ور غزواته بخوين. طيب كو چند غزوه گنده بي تزاني معنى شوري غزوه چی يعني عرضك نه عرضه تا تاري اعتداء كي تو عرضي ببش خورب حربه. لا قلت كيف بفتل قلت كيف بفتل انه تاريخ بستو نا يعفا تاريخي گنديه تكرو اتباعي اكيبت كي تاريخي گندي چی زانه به. تمام دقیقه ابتر بیم دقیقه جیرانی گنده ابتر تر تمام. او بره او قوت خودت به انسان کی فقره به چیز ناف یهودی اهل قریش ورا گوتن گوت گلنا گوگل منا گوت که وار دینی خل ما فرض که ج قریش در کف قریشی کد عربی سعودیه بی یهودی بین پاشه جی بس دقیقه که بس دقیقه گلنا پاشه ورا گوتن چه گوشمار و معجزه که چه که لسعودیه اهل قریش لانو سعودیه بره 40% یهودی بین ورا گوتن اگر تو جام خدا ده هوتیه کش مرو معجزه که چه که 10 سال وقت دانه 10 سال وقت دانه معجزه نکنی چه کرا تولیش جام خدا رخستن چی و قطع طرق کوم دکرن ده دو پنج مرخو دو چین پیشک چه قافلت که قافلت که قافلت اوه بس دقیقه که بس دقیقه که دو چی پیشه قافلت یهودی اونو تشتا بور دکن در دکن تجارت داد شغل. دو چی پیشه وان مرج وان دبرن چتی وان دزی وانو کی. پاش عسکرت خو چه بین و دست به دولت و کر هرتا. هرتا دولت عرب و ای یهودیا ای یهودیا گیبر. دولت یهودیا گیب زور حربه برن. اگه مجال چه بتادم تو نزانه. تا نخوندی. تا چه خوندیه؟ Kanî tijber sîren sîretê gende diravê. No anora anoravim bes te ê xwe den dikê. Ê xwe çi ye? Ez ji te re ji sîret dixwînim. Siyave sîretê gende gende honokî dest pê kir. Ya gitê ya gitê gite deyiqîne gite derke Na na te la muhasare çi te tiştek naxwendî belkî şahidê yekê bi te re tune. Şahide heye wehiyatek hene. Ê tamam hîn derem sakin. Tam konî te şerîet bi te re heye te şerîet xwendiye. Ana ضد دینی تامه سکه از نه ضد دینی تامه و انا ضد دینی مسلم مسلم بak سکه مسلمانی بتار گل تار دو میده که تار گوی دینی تار دو تار تار دندکم دبی بروکی ما دخوینه و درد که و میده که دبی کازی ما کوش قرمش کازی ما به تادی اید کوجه جه دور کف. Ya min gurî kitabê dendike ew li gurî dilî xwe dendike. Na gurî kitabê dendike. Kanî kanî ake oya ake sed oyetî bi te dim. Na oyetike sed oyetî ake bi te dim bi te re dibe xelkê gî bikuje. Dikeve tefsîr dikeve tefsîr Ne tefsîrê ne tefsîrê dikeve tefsîr oyetê ser kêfî xwe tefsîr La ne la ya hebîbî hûrû bi te re dibe muşrikîno bikuj. Muşrikîn herekî na misliman e ê. Kim te re dibe muşrikîn kim te re dibe muşrikîno bikuj. Cîranî te. Çû te re dibe muşrikîno bikuj min re bêle. Ax ax vêrê te ku kitabê xwe ne vekirî ne te xwendiye. Min kitab vekirî ev te re dibe min re bibe mane çi bi te re dibe bikuj te re dibe kê bikuj. Lano muşrik e muşrik e lano bi Xwedê bi tu nokî de îbodet dike. Ê erê her her bi wî re wa be. Her bi wî re be voyî çi kirî ekê gende bikujim. Ekê te re be muşrik e netê nabe misliman netê dînî Xwedê îbodet nake. Berî vê jî bi te re derketim. Berî vê bêle ê lano te hotî tim tiştekî te re nexwendî te xwe rehet nekirî tê de te hotî puf dovê. Tu tişkî bela dikî tu tişkî bela dikî tu tişkî di nav mujtema de bela dikî. Ê Sirare bi erebo dike û tu jî te jî tu jî kûleyê ji erebo re. No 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 barda barda erebo barda erebo. Ana ser erebo de. Çi? Mujtemeyê me kurmanc şekil em ser xwe kurmanc dakin em nebin ereb. Çi bûye? Tu tiştî bela dike ji sedî ji sedî yek yo muxtene bin ya ne muxtene bin. Mila ne muxtene bin ana û tu ma iqna kim. Ne tu hotî tu derdikevi tu hotî derdikevi doxê yek derdikevi şura Dankirinê heq dike tu ça dike? No konî dankirinê heq çi? Konî ko tu bime di dankirinê heq. Pêncî mer no tara der pêncî mer tara derket dankirinê heq dike dankirinê doğru dike. Lo ewil gurî dilî te heq e. No ko ez tara we bo îhsayatê derxînim sedekê bê te şoş e. Sedekê bi te re bê te şoş e. Tu ditirsê. Te oyat ke çî nizanê? Tabi muşrek tu nizanê muşrek çi ye? Te tişkî nizanê. Mehtiram ölek tu birek ne doğru da dare. Are ez xwe rekek şoş da me kitabê min şivanî min şivanî min mara dibe dijminî xwe dîsa hez ke jê re dua bike. Şivanî min dixwaze alem dinê gîj ev de hez ke bes. Tayib ala kul hal tschüss xatirê te. Rind bixwîn kitabê xwe, rind fehm ke paşê were. Te dibe ne bîra min ne bîra min dîsa tê xiyan te bi îdan re ye. Ok? Ê me şivanî min min re dibe dijminî xwe hez ke. Dijmin ho. Dijmin dibe jê hez ke xêr e, dibe jê re dua bike ekê eqil de sêr ikim. Ne dikare xebera vê re bike, ne dikare şerî gênde bike, ne dikare gênde bikuje, na jê re dua bike. Ekê eqil de sêr ikim. Mesîh dibe te çi ji Xwedê bixwaze bi navî min, ez kê bi te dim. Mesîh vê tiştî dixwaze. Welakin jem te tişkî ana tune, jem te gî eksî vê ye û tu tê li min ferq dikê. Ciwan tu şaş û tu ne heq û tu nizam çi ye. Yanî ev ne tişkî mantiq e, ne tişkî mantiq e hirû. Yanî hirû yek bi te re dibe ji wî li ku re dua bike. Tu tî dikê wî şaş derxe ê xwe dûr derxe. Î te piştî gênde bi heyset sal e. Ne rok û ne du rû. Fe Mesîh hewreke rast e. Mesîh li ser xwe got, Ez rastî me. Kesekî nikanî li ser erdê bigota ez ê dûxir me. Kesekî nikanî wiha gotiba. Mesîh got ez rastî me. Yanî ez di nav alemê de yê dûxir me. Û got eke vegerim werim. Yanî hewkê were êkê were çi bike? Êkê were î pê îmankirî êkê bibe jem xwe ezmên. Ê de din jî vanê de tim dû îşî bûş ketine û tiştî dû tiştî erdê ketin xilas Herin ha dû erdiya nokeve dîn ta xilas nake dîn jam Xwedê tune ye tu dîn Mesîh hat got tu min heyatek ecar biwadim a tu min dilî te ecar bikim welakin tu tu naxwazê tu naxwazê te qopî dilî xwe girtî tim tiştikî qan seraqlî xwe tiştikî hana şehwê gêndi hîn mekim bike hîn hana rêkê pê dê şehwê gêndi sê çar jina re bizewicê birok mir jinê birêk jî bibe vê re bizewicê tiştî hanakî digerê mile tim dixwaze bin guneh de xewkê Tim bin guneh de jiyan ke, tim wana dixwaze. Fe Mesîh vê yekê hez nake. Fe her tax î dixwaze were rêkê Xwedê ê dûxri nas ke gerek tu bang Xwedê ke. Tu tu ji Xwedê bixwaze. Ji Xwedê bixwaze bê rêkê rastiyê li pîşê me bike. Mesîh rast e bê Mesîh pîşê me bike. Û ê di jî tu kanî were Încîle bixwînî. Hava, Încîl bi zimano giya ye. Dikane bi zimanê giya bi Xwedê re denkê li mêkê, bi zimanê giştika, ne bes bi erebî. Cema Xwedê ne ereb e. Cema Xwedê bi zimanê giya ye. Fe î dixwaze were gotinê Xwedê nas bike, were hîn û hîn gotine û derbasî kitabê bibe û kitabê hîn nas bike der gerek reqem diduya zike û min mutabeheke û kitab belaş ê bi we gînê. Manê wîn bi xwe bixwînin, bi xwe muqarene kin û ne ebd bin ji ji eşxasa re. Wek nika govkî dinî hinek tên di sê şûrxa ji cem yekî hînane cem yekî qe xêrê te naxwazê. La qe bi te îtîraf nakin. La qe la tu xwe çû bike tu nikane çavê ereba keve. Ereb kok bi te îtîraf nake. Tu heta siba ha tu were şerî min bike tu bi ser nakeve. Yanî tu tu vê re bi min ciwan seri jê firan jî yekê qe ji xwe re bi te bikene kê bi îşî bûş mesela. An şal wîn gî ev di bikujin. Fe tu xêrî neq tê li vi derê tu xwe hellok dikê, tu tê şûrikê ji kitabê min dibê û tu pê şerî min dikê, mane tu dilî wî kêfxweş bikê û tu ne dilî wî eslan kêfxweş dikê berî giya. Tu dilî şeytên kêfxweş dikê. Şeytan li dijî vê kitabê ye. Dikê vê yekê fehm kê. Şeytan li dijî vê kitabê ye. Hev e. Şeytan hûr û naxwaze Xwedê derbas heyetê te bibe. Mesîh şûrê Xwedê ye, Xwedê ye. Xwedê bî mere li ser erdê. Hew jî Mesîh e. Hat heyetek ecer bi te dê. Hat te ji wê vê gilgemarê xilas ke. Vê gilgemarê tu tê de. Tu rû bi rû bi xebera dikê, xeber horta qilicem te bîne mesxere. Li jina binirre û dilî xwe de pê bifikire jem te qe odî ye, qe te pê nahesê horta. Yani jem te kûk ay. Welakin jem Xwedê Mesîh dibê çi? Ku tu dilî xwe de ano Pê bifikirê wano pîs te guneh kir, te zînatkorî kir di dilî xwe de. Bes tu wano bi dilî xwe de pê bifikirê te zinatkorî kir di dilî xwe de bi îtîcahî wê însanê. Û hîn pir tişt, pir tişt. Yanî fe her û her ji bin guneh derkeve bes e bibe ez dixwazim biftilim Xwedê û hatinê te di vê layvê de ne sidfê ye, cem e tiştî sidfê tune ye. Cem e Xwedê her û ji te re retiband tu were derbas vê layvê bê û tu mektûbê gênde bibîsê. Û tu qerarek xwe dînê. Wanokî. Tayib, î kitabê dixwaze wekî min gotî reqem dide yazmişke û jûr mutabea lêxin. Û cimaetê ser YouTube û Facebook û derê din Instagram û Messenger ji min re reqem dide bişînin kitabê bwagînê. Okey, tayib deqe okey î Arjantîn mikrafonê xwe veke. Mikrafonê xwe veke û aw bikim. Em dankin. Te bi me re Arjantîn. Alo, dengî te hat. Xêr hatî. Erê li Tirkiye jî heye menan. Bes ji min re reqem dide ser xwest bişîna mêdan kin. Tayib ayê vîna mezbî te ê ew îdin î 366 megrafonê xwe veke. Alo. Alo. Tu bi xêr hatî. Dengî te pir hindik e. Ayo. Şu alî ki den dike zêre. Dengî te kuk doket yana mila ji te re doğru bikin telefînê. Doğru bik telefînê dixwaze hona bik telefînê. O hono. Hona dîm pişê xwe hono kî belkî bimeşê. Şorê te gi zêrin. Saeta te xweş bes dengî te kuk hindik e. Ya xeya vê dengî ro gilaw. Telefînê jê re çêkin ew bikun binî binî telefînê milo bûş bê binî telefînê. Sema'a eywe sema'a jê derxe. Aha sema'a tike têkê. Ê bikun ew sema'a ew tu kuk jê derke. Kuk çi? Na na binî semaê binî semaê honokî naxoke. Ana binî semaê tiştek hona kabos hene wê ana rok bone. Wê rok bone ê kaboso. Semaê ana tiştek heye li bine wekî kabos e wê rok bone. Mikrofon hat girtin û tu êş ew bî. Tu kûk çû. Tayeb bizabtîn û ayê niko dîsa te derxîn. Bîrim birê goto. Dengê min dike? Erê bîrin. Tu Musulman bû te xwe kira Mesîhî sah? Erê sah. Ama ez xebera nakim. Tiştekî nakim ez hatime. Na na jam hazir e pîç mouse li ser ew e tu çû bikevî tik xalê sqet. Okey. عهد القديم والجديد te حافظ kiriya؟ Em ê xwe kitabê hefiz nakin. Çimkî gî çêrûk in em ji xwe re dixwînin. Tu warê minaqeşê bikin ava te hafiz kibin. Hacê ma misilmane ku minaqeşê bikin ava Qur'anê hafiz bikin. Em hafiz cem tine hiro ev ev te re dibim ev ne çêrûk in. Çêrûka me re hafiz dike, çêrûka me re dixwîne û fehm dike hev e. Çîrok te got çîrok te bi devê xwe got okey tamam. Birêz bi kema di layfê de te got ana te te ayetek di Qur'anê de digot te got qatilu ellezîne la yeminûne billah we la bil yewmil axire. Tamam te ayet nekemila. Te bikemilîn. Okey na na ka bikemilî na. Bikemilîn te bikemilîn na te na te hafiz kiriye. Ê bikemilîn. Elhamdülillah. Ê dê bîrin. Nîqaş vekir bikemilîn. Na te xudanê oyatê dê de îna xudanê oyatê çîçik jê ewil de xudanî oyatê gî ewil de. Tamam tamam. Tu nîqaşê dike Ehd el Qedîm. Kitaba cem te heye. Ca me gotiş te bîrin. Tike tike şerê kitabê bike bike tike puşmon bê nika. Şerê kitabetê nakim. Na na azam tike oye tike di peyva ji çêrok û kana mezin dirêj tike derxê. Ka hîn war hîn war. Da hîn war hîn war. Ehd el Qedîm Ehd el Qedîm vekiriye bi ka wê di şûrna me de em kê çêrokekî vekin. Da ka me de me de çiye çiye ka bixwîn bixwîn wê di şûrna bixwîn. Wê di şûrna bixwîn. Ayeta sî Sihah 15 ayeta sî yeka ji min re bixwîne. Kitabeta we de yeka bixwîne ji min re. Samuel çend? Samuel Ishah 15 Na na ne Ishah Samuel çend? Samuel ya yekê. Û Ishah çi qas e? Ishah 15 ya. 15 yanê 10 û 5. Aha 10 û 5. Ê. و ayeta siya ka ji min re bixwîne. E tayeb okey ta mesela gî xwendiye te fehm kiriye yo ne? Na na bixwîne tu ji min re bixwîne pîşiya hemû ka ji min re Pirsê ji te bixwîne. pirs dikim pirsê ji te pirs dikim. No to hatî ja min ne hatim min jam te. Te ev çêroka xwendiye û fehm kiriye û pirsê te li ser oyetikê. A tamam ka ji min re tefsîr bike. Erê lê no. Na na ka ji min re tefsîr bike. Bersivê min bide bersivê min de bide bersivê min bi min de metirse. Ê mezine te ayetek ji Qur'anê Na anî na qatil yala bezî ê xwe bezî ê xwe tirsî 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 tirsî. Konî konî ko ko bersivê bersivê min bide ko ko bes deq okey. Niko tu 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 dibê Samuel yek û Îshahê 15 tamam û ta oyatê sûyakê biriye tamam. Ka bixwîne ji min re. Sûyakê ho. Erê ka na na ya siya siya ne sû Si ê si okey te niko hiro te vê Îshaha te xwendiye. Ka ji min re bixwîne. Eş eş te Îshah xwendî te fehm kiriye. Am xwendiye min fehm kiriye ka ji min re bixwîne. Aha xwendiye û fehm kiriye we 20 ha. Yani vî hatî min re niko bes deqa okey bes deqa okey ekê bixwînim. Ekê ji te re niko bixwînim û hewil dim. Vî hatî niko gestê dibe çi inu min vê Îshaha kapîtel Yani min gî xwendiye û pirsê xwe li ser vê ewê çêbî û te fehm nekirî çi ye inu oyatê sî. Nema? Erê ka bê. Tayeb. Ji min re bixwîne. Eke bixwînim bixwînim. Eke bixwînim. Ez ke bixwînim eke bixwînim bes pirsê min ji te re wê megrafonê veke. Te oyatê sî fehm nekirî. Te xwend û te oyatê sî fehm nekir. Ne ne min fêm kir xweşik jî min fêm kir. Ê dibe çi? Ko te çi te xwend got çi? Ê bira ma tu te xwe kiriye tu dibêjê werine ser dînê heq ê ji min re ka bixwîne ez werim ser dînê te. Ê tiştî ya tiştî şaş nabînim tê de. Na ka ji min re bixwîne. Werim bixwîn were were. Ez hom te tiştek nexwendî ereba bi te re gotî çi te wê gotinê tînê û tê bes hewe wîn wîn di heyetê xwe de tiştîkî bi aqlî xwe venakin û ji destpêkê de naxwînin. Dibê çi feqala Şawûl لقد أخطأت ولكن أكرمني أمام الشيوخ شعبي وأمام الإسرائيليين وعد معي لأسجد للرب إلهك فانطلق صموئيل مع شاول حيث سجد شاول للرب إيه چ Na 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 ava. E na ava. 15 15 15 erê 15 ava. Te çi dixwaze? Ez hom te ne kitab te vekirî û ne te zanê 15 lê çi ez 15 dixwînim. Ez in heşt er kawira. Ez zanim te çer kijan ayetê dike ne ava ne hêjmar sê ye. Min ji te re sû yek xwend te ne çer hêjmar sû yek dike. Te mirovekî wekî dibe te mirovekî nazane te çer hêjmar 3 3 رقم 3 مو رقم 31 te got te got su ne me me su bîst. Axaftina nake em ê sî ez dibêjim sê ne sî. Te got sê te got s s sê eb qeylek رقم 3 okey okey jê re ez miş kirin. Tayeb li vir dibe çi te enwanê îshahê xwend? Aa me hemû xwendiye ji min re. Ka tu ji min re bixwîne. Pîşiya hemû. Na na. Tayib. Ji min Na ta ku me hemû xwendî bes dax okey okey. Wer vir. bixwîne bixwîne. Were were. Dibê em em ke ci de em ke ji ê sisiyê de bixwînin. Em naxwazin hedîsê ji destpêkê de bibîsin û fehm bikin. Ji me re ci de ûrtê de hewil de. Okey. فاذهب الآن وهاجم عمالقة عمالقة كينة تكن كو برسف مدى عمالقة كينة مرة ما ببخوينة بس داخو كل مزور ماك تمام تو تجامن قرصي من هو ايه يا كمين شتارة عمالقة كينة بي بفكر وأقضي على كل وأقضي على كل ما له لا تعف عن أحد منهم بل اقتلهم جميعا رجلا ونساء وأطفالا ورضاعا بقرا وغنما وجملا وشوفوا يتولي وحمارا كوش مرة أود عمالقة كينة تاگی خوندیه تاگی خوندیه تاگی خوندی تاگی فهم کری و تلدشی وی کش مرا کش مرا عمالقة هاول ده كينة يلا ده كو كش مرة غلطة كو تبخين ام ساكن نواكي هذا از عمالقة وك قبيلة كيبون الأهلية فلسطيني بون تمام. اوكي هاو باش بون يعني جملتي خدي بون. شنو يعني؟ يعني عمالقة جملتي خدي بو. انه تابعي نبي يعقوب واسحاق او تابعي وابو. عمالقة تابعي وأنا كوش كتاب بمدى كو بمدى كو. كو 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 كوش بمدى. كتابات كتابات بمدى. اوكي اوكي. تي دخوينه تي دخوينه راسته تي تي بروس تي دخوينه. اوكي اوكي تي بروس تي دخوينه. بنرى كوش مرة هنا عمالقة تابعي يعقوب وإسحاق كو مدى. نها نها تمام. بني إسرائيل نتابعي يعقوب وأنا أحفادي يعقوب وأنا. ملاتي خدای ملاتي إسرائيل يهودي. بس هفنا عمالقة تدبيت هاوشي تابعي يعقوب. لا حبيبي تزاني عمالقة بچه عبادة دكن چتکن چه عبادة تنزانه تادي تنزانه تا چی بحث نکری عمالقة كينا چنه بچه عبادة دكن تا بحث نکری بس عرب وقوتي هي كتاب المسيحيين عهد القديم قضية جندية قضية كشتنة. بس هاف قوتنا كرنا سريتا ويلا هجوم. يلا ما يكي ما يكي فلاح مسيحي ما ديكو هم هان شربي بكن ام لمينن يعني تنزانة عمالقة كينا. تنزانة عمالقة بچه عبادة كن لو تتشكي نزانة. تشكي بس الأطفال. يعني زاروك يا زاروك ايكينا ايكينا ايكي ايكي ناي عمالقة أنا. تزانة عمالقة كينا. لو تزانة عمالقة كينا. عمالقة نزانة. كرو زاروك زاروك چه شي زاروك اجوا هنا. اصو بخود بيجي كتابات بيجي ار زاروك بوجن. ار زاروك بوجن. تزانة عمالقة كينا. برا برا. كات تزانة عمالقة كينا. تنزانة نزانة. تتشتكي نزانة. تزاروك عمريتا چند سالي عمريتا أنا مواليد 2005 حيشته. تنزانة عمالقة كينا. تنزانة عمالقة كينا. يا زلمة هوتي. حمو غلطة. خوندنا حمو غلطة. خوندنا من حمو غلطة. تنزانة. تا چی تا چی نسخة فان دایک وکری ما کتاب الحياة وکریه. مدان کرد دادی خو بگره بس دا خو که. ام تکس دنگی تا نو بیسن دنگی تا کوک نتیمد نه تا بفهم کرد دنگی ما 300 مستوی حسی تا ساده. یعنی دوغه مدان کرد هر تمش خورادن که. تا تا نزانه عمالقه کیه چیه؟ تا گو کتاب گی خو او مع اصحاح گی خوندی. و ازانم و نزانم چه درکت دراوده که. تا دراوده که. تا تشتک نخوندیه. اشتارو نه لازمه. اشتارو نه لازمه تا تی چه دکه لیل بداره تا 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 تی تا تی تا تی جديد تحافظ نكريا. اما حفظ جامع تنا جامع حفظ تنا. تو چه دکه بداره تو تی تفهم نوکه. تنزانه عمالقه کیه؟ انا داعمه. تو تی تنزانه عمالقه کیه؟ تدراوا دکه تدراوا دکه. از خو از خو زانم. و اصحاحا و کاپیتولو گی خوندی. از زانمه. و ملت را کل ملت من انو تشتکی نزانه. تو تشتکی نزانه. نزانه عمالقه کینه. نزانه دبع عمالقه تابع يعقوب ونظام كيفون اسحاقنا قايشي يعقوب واسحاق وجيب بعمالقه بملاتي عمالقه ثنانا عمالقه ابنو ملاتك لدجي ملاتي خديبي لدجي كيبي لملاتي ملاتي يعقوب واسحاق وابراهيم بي لدجي وام بي. ونشنا ونشنا ونشنا. لا تزاني هم كينا اس كردم سر بلندم. جي كردم. شلو خدي تعالى سي إله جموع هنا. قش كدار على جو الرافي چی قش داره دن يعني خيرينا خيرينا خطا. خيرينا اش ترى صار عمالقه دانكم روح قش جام مسيح يعني حاضر 500 سال پیشه دو بعضی چو. 1500 سال نکو جمع پیش دواره. عمالقه مشتار شرح دکن. از اونم تا اصحاح نخوندی از اونم پرتوک لبوتا تنه. عرب چل پیشه تا گوتی هاو. Yani bes wê te nesix dik lasix dikê vir û yalla lasix ki li hember voyî Kurd ciwan voyî ser Mesîh diaxifê bes heve te bi xwe pirtûk nexwendî emelî qehir û weseniyîn ne. Evno evno bi esnama îbade dikin. Ne bi ne bi Xwedaya rast îbade vana şer dikir. Vana şerê miletê Xwedê dikir heta Xwedê ji Samuêl xwest ku her şerî van bikin. Evno miletekî nicis ne ku necasê van bilind bûwa. Her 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 ne te xelat xwendiye tu nizanî emelî qet çi ye. Tu nizanî baweriya emelî qet çi ye. Tu wê tiştî gî nizanî. Eger bes deqa exilas kim exilas kim. Tu zanibê baweriya emelî qet çi ye û bi çi bawer dikin te nedihat niko nedigot çima ew kuştine. Te zanî bi çi kar dikirin bi zarokê xwe û ewê xwe. Qe xweşik fêm nekiriye ka cewaba me bide. Tamam. Çi te fehm nekirî? Jî heywanat û zaroka jî her her bijwa bûjin. Ê her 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 îbadetê wan sek e, her sek wan çawa bawer dike, her sek zarok bi zaroka çi dikirin, her sek çi çi necasê di nav zaroka de belav kiribîn, her sek û zarok bimire jî dûxre dare jam Xwedê yanî rihê wî dare jam Xwedê wek meleîketekê ti mişkile tune. Heywanat jî gî nec gî necisan dibîn. Necasê belav bibî nav heywana nav malê wan nav gişkî. Xwedê dît necasê wan bilind e û şerê miletî Xwedê dikin û Xwedê jî Samuêl xwest ku her şerê wan bike. Wisa. Xwedê gote Somaîl. Soma Somaîl kî ye? Samuêl pêxember e. Pêxember e? Ha? Ez am te nizanî, ez am te kitab venekirî. Pêxemberê wê ye. Nein, ê Yahudiya ye. Ev ev tatî kitabê Yahudiya min re vedike, kitabê Cuha te min re vedike. Ev ê Cuha ye. Ev kara ji miletî Xwedê re kir. Piştî Ehd el-Qedîm ê wê ye. Ê me ye, em pê îtîraf dikin, em pê îtîraf dikin ev ê ev gotina Xwedê ye, em pê îtîraf dikin. Welakin çi? Ê me eqîdê Mesîhiyê li ser Ehd el-Cedîd hat bînakirin. Hev e. Dike ser Mesîh deng dike were Ehdî Ecer. Dike ser ser Xwedê ser Mesîh dengê berî were ser erdê dike were Ehdî Kevin. Ehd el-Qedîm nayê qeniyata te. Nan pê Te ji min fehm nake Kurdî. Ev te re dibêm em bi Ehdî Kevin îtîraf dikin gotina Xwedê ye. Û paşê Ehdî Ecer Xwedê hat ser erdê. Hartax eqîdê li Mesîhiyê çêbî. Hev e. Ehd Cedîd eqîde yanî. Eqîdê Mesîhiyê ye. Pirsê te li ser Mesîhan e tê derbasî Ehdil Cedîd bê. Pirsê te ser qanûnê Xwedê heye û ser miletê Xwedê niko wek videre Samuêl hevû piştî Xwedê miletê xwe ji Misrê derxist ji bin ebûdiyetê Fer'ûn derxist hîno ku derê hîno Îsraîlê fehat derbas Îsraîl bûnê ke erdê miletê Xwedê ye fe wisa şerêkê çêbê mobîn navbera miletê Xwedê û weseniyîno vanê bi esnama îbadet dikin fe şer niha tim navbera wan e. Çar enacîlê wê hene ka ji min re bêje. Ê her încîlek wekî kemîrokê her încîlek Her çara bêje. Okey her încîlek şagirtekî Mesîh yaze kir. Yekî porîk ji ciyana Mesîh bir êdin poriyê din bir êdin gî wanokî li ser Mesîh yaze kirin. Bêje ka navê wa bêje ka navê her Mette û Lûqa û Yuhenna û Mirqos. Ê çi bîn? Çû bî? Ehd Cedîd çê. Ehd el-Qedîm naçê. Ehd el-Qedîm tiştnê hene em dibin yanî wek niko Wesayel Eşre ew qanûnê Xwedê ye em dibin. Şeraî hene kitabê Mûsa yê pêncê Lewîn û Tesniyê hevna şeraî ji Yahûdiya re di heykel de bi kar tînin. Çima ser wê naçin? Çima ser Ehd el-Qedîm naçin? Mesîh hat leno Mesîh hat peymanek nû da me. Hat Ehd el-Cedîd da me ku ez hatim û we xilas kim. Ku xilas şeraî ji min va Nikarin olî we bikin. Wîn sed berxî, sed mî. Na na piştî Mesîh ma qe Ehd el-Qedîm hebû qey. Mesîh dema Mesîh Mesîh hat peymana nû çêkir, hat Ehd el-Cedîd çêkir. Mesîh got xilas yanî wîn çiqas berxo mîya serê wan jêkin û der bikin bi we re jin ve xwarin nake. Te dibêjê te dibêjê ino Ehd el-Cedîd ino Mesîh hat. Teyba Ehd el-Qedîm Kî bû nexwe? Ehdil Qedîm Xwedê bû, Xwedayê Îsraîlê, Xwedayê miletê Îsraîlê, Mesîh, Mesîh tune bû, Mesîh tune bû, Mesîh, Xwedê. Ehdil Qedîm bêjê îtîrafê pê nekin Ehdil Cedîd. Nein, em ne pê, em pê îtîraf dikin, ev jî gotina Xwedê ye. Û lê ev gî çêrûk in, tikê çêrûk in, ku wek Samuêl tikê were ji destpêkê de Samuêl bixwînê, tu fêm bikê Samuêl kî ye, çi ye, çi kar kirî, Xwedê çi gotin vê re gorî tikê were çêrûkê gî fêm bikê. Yanî niha wekî vir tu re hatî Ku derê tu hot ro beşa 15. Tu hot ro gîş 15. Tikê were ji beşa yekemîn de tikê bixwînê heyatê çêrûkê vê pêxemberî, Yahûdî, Cûh. Tu fêm bike û mektûba Xwedê ji wî re çi ye û ew kê çi mektûbê bi milet gîne û yekê şerê kê bikin û şerê û heta hewil dide Emelîqe bi çi bawer dikin û çi kar dikirin li dijî miletê Xwedê gî hewil dide dema ku tu were pirtûka Samuêl gî bixwîne tê gî bibîne tefasîla gî bibîne lê tu were hema du peyva bibe ji çêrokek wisa mezin gelek zor e tu nikanî fêm bikî. Estağfirullah. Estağfirullah çi ye? Xwe xwe sod. Xwedê Teala Xwedê Teala te hidayet kila. Ew çi ye? Hidayetê çi ye? Kurdî çi ye? Bini ser rêya heq. Rêya heq çi ye? Galata, galata, galata. Tu were çêrokê bixwîne te te bêjî na na galata. Ev ev edaleta Xwedê ye. Îro Xwedê Encîl çawa te Encîlê dibêjî çîrok e yaw? Tu bi xwe hinekî xwe bi xwe dikî. Ne em bi te re negotî çîrokek û çû xilas. Ev gî çîrok tê de ne çîrok. Yanî qisas tê de ne. Hiro hat hat qisetê çi dixwînê? El herb navî vê qisetê çi ye? Ê ê hêj ê beşa 15 çi ye enwanê wê? Enwanê çêrokê çi ye? Ê erê bibî nava ê erê erê ehadîs in jam te jî bi erebî dibên ehadîs. Ê hev jî hedîs e. Ê ehadîs yanî du mirov bi hev re diaxifin. Ê çîrok yani tişteke derew bê. Na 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 çîrok yanî qissa te zimanî kurdî te nexwendî tu zimanî kurdî te nizanê. Na na qissa qissa bi kurdî çi ye ka ji min re hewil de qissa tu kê ji min re hewil de. Ê ka çi ye bi kurdî ka ji min re terceme ke. Okey tamam tu dibêjî çîrok e. Yani ev ne şexaliya Xwedê ye. Abta re dibim wekî çîrok e ya zikir yani qissa ye qissa nava bi erebî unwan el qissa çi ye li vi der el herb ma el amalîqa ê hava unwan e hezîmet el amalîqa paşê tê paşê dî re esyan şawul paşê samuel ye'lên qeda Allah paşê nedem şawul paşê zebh ecac paşê zebîhet samuel fî beyt lehm ev gî unwan in gî çêrok ji te re hewl dide. Beyt Lehm li ku derê ye? Beyt Lehm li Îsraîl e. Ev mesele gî li Îsraîl e. Na bi te re dibin miletî Xwedê, miletî Îsraîl e. Fatê dibêjê Te key warê pirtûkê ji destpêkê de bixwîne. Te warê pirtûkê ji destpêkê de bixwîne, te nas bike. Te ji destpêkê de nexwîne, te kê. Devê xwe dibêjê ino çîrok e, çima ez ê xwînim? La birê min, ev te re dibe mesele ne mesele. Xweya bi efrînkî mesele ne hevna. Ti kê warê mesela bixwîne, çi bûye çi nebûye, kê li kê xistî, kê bi kê re gotî çi, Xwedê bi kê re gotî çi, ev wanokî ye. Yani ez nizanim tu xêr e anakî qofî xwe digire. Yani niha ne şexaliya Xwedê ye. Law li vir Xwedê den dike. Xwedê bi Samuel re got here li dijî wê mirovnê tengasiyê tînin serê miletê min dijî wan şer bike. Ev e mesela giştik. Ev edaleta Xwedê ev miletê rû Xwedê ye nabe kes ber vê were. Xwedê miletê xwe ji Misrê derxist vegerand Îsraîlê fe şerke tê de çêbe wek çawan bên miletê Efrînê ji Efrînê derxistin û Xwedê got Hûn kê vegerin Efrînê û dema ku miletê Efrînê vedigere Efrînê yekê wisa bibe, şerkê çêbibe navbera Kurda û Ereba de. Ê, hev e mesele. Niha tu bi rastî tu misilman bûyî? Erê, erê, em misliman bûm. Ez Çend sal e tu misilman mayî? Ez 21 sala misliman bûm. Ez diçûme camiye û min bangî Xwedê kir, min got riya rast pîşê min bike, ez dixwazim te piştî mirinê bibînim û û û dû re jî Eywa, erê, min ji Xwedê xwest û paşê Xwedê dêr bibîse. Paşê Xwedê jî çi kir? 40 min man di camiye de, min çû mal min xew kir, min kenîset xew de dît û Mesîh li ser. Êh. Piştî wê bi 10 sala min hat ser Mesîh lûkulîn çêkir, min dît ew rastî ye. Tu jî her camiye ban Xwedê ke bibe riyê rast pîşê me bike. Mesîh li îslametiyê û ji xwe re Încîlê tu kê bixwîne bixwîn, tê hîn Mesîh nas ke. Wana bike û tê tu jî yê Mesîh bibîne, tê tiştekî lê bibîne. Na, na, Xwedê xwe ji kesî ve naşêre. Ev riya Xwedê ye. Elhamdülillah bi dînê xwe qenaet im. Ê her qenaet be. Her. Te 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 bimire tu kê ku de here? Ez? Lê ez? Tê di ku ve çê? Te nizanê yanê. Tê di ku ve? Na na bi rastî tê di ku ve çê? Em ez kam jam Mesîh. Yan jî Mesîh kê were min bibe û here. Fatikê êkê êkê bi te çi be? Ê bi destê te girê û nêçin. Tu tu helekê bi te çi be ko te xwe awil nado. Ez? Em ê paşî mezênin. Lê paşiyê kurt be. Me daxî xelas Xwedê Xwedê şansek din nade te tu were ser erdê û baweriya xwe bi Mesîh wîne. Xwedê bi te re dibe ekê Mesîh bişînim. Ew kê were bawermend o êkê kum kê û bibe here ezmên yê bi Mesîh bawer bawermend e. Yanî. Û yê bi Mesîh bawer jî nekir, Mesîh naxwaze, here. Her bi xwe fatûra xwe bide. Te çi guneh kiriye were cehnimê de fatûra xwe bide. Xelas nizanim çi bêjim. Dike çi bêje her camiye ban Xwedê ke ya jî li mala xwe ban Xwedê ke bi bêriya rast pîşê me bike. Yani te 21 sala te mêş dike. Ha, û ez diçîm el Helebê bûm û ez kanim mewqi'ê camiye jî bitedim. Ka ji min re Ayetel Kursî bixwîne. Ayetel Kursî heke çûkim. Dike gune nikol dike dike nikol ji min re gune li hindir kumkê. Na ka ji min re bixwîne. Na naxwînim. Ê di gune zimanê me erebî ye te çi dînê pişê min ez ê bixwînim bes ez tiştî wan di molê xwe de naxwînim. Ê di ê hindirê na tiji bibe. Xwedê me înê Paşê paşê miletî miletî live de yanê hundirê di wanê tiji bibin. Ê werin. Ne ne adî adî ka ji min re bêje. No no ne adî ye. Tu zanê ê di gune çi ne? Ha? Alo. Sırrıya galatî, walla sırrıya galatî bira. La Sırrıya galatî. Aya çawa riya galat? Çawa çi te do galat yani war huru İncilê hava. Bura hemû tişt galata. Kabê tiştek tê de nîne ne galat hemû tişt galata. Da çi galat e? Mesîh dibe her ji dijminê xwe re dua bike galat e. Mesîh, Mesîh gote te. Na te bixwîne. Na te bixwîne. Na te cî xwe de ket rîne û kitabê vekê bixwîne. Tu naxwîne, tu naxwîne û tu dibe xelat e. Da çi muherref e? Kê ko çi te de muherref e? Da çi te de muherref e? Tu dibêjî te gota min te got inu Ehd Cedîd wextê Mesîh hat Ehd Cedîd dama. Û Ehd Cedîd piştî Mesîh mir Bi heftê bi 80 salî nû Ehd Cedîd hat. Na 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 Piş- na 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 belê belê. Em ehlil kitab in û em bersivê kanin bitedin. İncîlê me ta yekemîn e. Çi? Te ehlî kitabî. Lê em kî ne? Em em pirtûkê dixwînin. Tu zanî ehlil kitab tê weteyê çi? Tu nizanî. Tu nizanî. Ava ava tu nizanî îlanu tatî hember kurê Xwedê biaxife fe tu nikanî tiştekî bêjê. Çawa tu dibêjî kurê Xwedê? Çawa ka bêjim Kurê Mesîh got herekî bi min bawer bike dibe kurê min. Eh mişkile çi ye? Hezkirin e eva. Baw tu hezkirinê te bîstî? Ê te nebîstî? طيب نها نها تمام تمام يعني te tu bûyî mesîhî û ehlê te misilman man صح؟ No ehlê me şale bi birêzî kere bê îbadekinî şî me pê te ne ne ez û ehlê xwe em ji hev dûr in e. Ez û Okay okay ez û ehlê xwe ji hev dûr in e. Xwedê ehlê te wilo man. Îşî me pê te ne eleqetê me tune. Şale bi birêzî kere bê îbadekinî şî me pê te ne. Şê me bi ehlê me çi ye? Îş yanê yanê hir û tu tu navê te çi ye? Gotu gotu tu hir û bimre tike tike ehlê te ke bi te re han jûr? No. Bi ehlê te bi te re norin. Tu ke bi te nere em ber Xwedê û Xwedê ke bi te re bê tu çû cem ciwên. Sed sedî ehlê te xwe te bêrî kirine. Mişkila te ne wê dîn yolî ke Xwedê ke bi te re bê tu çû cem ciwan ciwan mektûba min da te lê te serê xwe hişk kiribû te nebir. Yala nihar derbas wê hindirî bibe û faturê te çî dikê bide? Te çi guneh kiriye? Te çi daraw kirine? Te çi fikir pîs hatî serê te? Dikê heqê wê bide. Dikê faturê xwe bide. Hev. Lê Mesîh, Xwedê Mesîh şand ser erdê, Mesîh ji ezmên hat ser erdê û ji min ve vegerî çû ezmên. Em ê baweriya xwe wî bikin. Mesîh hate selibkirin û roja sê jî rabû çû ezmên. Hı? Çi? Hate selibkirin. Lê Hate selibkirin yani. Hat kuştin. Mirov mirov Çawa kur niha sualekî çawa kur yani dibêje bavê min Xwedê Teala ez kurê Xwedê me ez war me selibkandin. Çawa em fêm nekim. Xwedê Çawa Xwedê Teala yani Xwedêk bihêlê kurî werê kuştin. Xwedê Xwedê xwest te ji cehennemê xilas ke. Xwedê Mesîh şand ser erdê ji bo Mesîh bi qurban ke ji ber te. Piştî bî qurban kirin erdê, piştî wê roja erê roja sisiyê Xwedê ew rakir ezmana. Fe Mesîh nemir, Mesîh çû ezmana. Fe Mesîh tenê bi mirina xwe kanî. Ew bî qurban ji ber me hemû ka. Û Mesîh got Xwedê di min de. Bû qurban çawa yanî çawa fêm nekir çawa bû qurban. Çawa lo çawa em kê niko çawa bikin. Mesîh bî. Çawa Xwedê Teala qîma wî werê kurî wî werê selbkandin wî bikujin wî daleqînin Ji bona te, ji bona te, ji bo te, ji bo gunehên te, hew bû qurban. Ji bo gunehê min ya. Eywa, erê. Lê tu berxwe, tu berxwe bi dar dixe, tu ji er jî dike tu Şêx Ezîz bo, lê ji çi re wîn we dikin? Yani yani bi nazarata te. Yani tu kurê Xwedê dixe bêhna berxika de. Kurê Xwedê ne berxika ne berxika miyo miyo. Gul min e. Yani tu bixwe henekê xwe bixwe dikî. Enza tu henekê xwe bixwe dikî. La na law em heneka nakin. Lifê dikî ez fêm nakim. No, no, ez te re rastiya we dim bes mêjî te gotir nake. Ev te re dibêm Xwedê Xwedê Mesîh Mesîh wek qurbanekê bi dar xist ji ber milet vo. Hanokî vî qurban ji ber me bû. Ê hat selibandin, hat selibandin, Mesîh bi dar xistin, derkirin. Kî Yahudiya û Romana, Roman bîn. Wana hekim daye û yala. Got bi dar xim vî. Got eva xwe dike Xwedê li serê me. Got dibêje Xwedê di min de vê korî baro dike. Ez Xwedayê sebtê me. Bi Yahudiya re we got. Bi milet re çi got, eger di du sê bi navê min kom bin, ez di orta wan de me. Üf, tu Xwedê ye? Mesîh wisa diaxivî. Mesîh diçû ba malbetekê ku kesenê wan mirî. Mesderê te ji ku derê? Mesderê te ji ku derê? Încîl, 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 Încîl. Ehdil Cedîd. Çi ji te re bixwîne? Tu çi mucîze dixwaze? Ne ne ji min re bêje ka bixwîne. Tu çi mucîze dixwaze bes ji min re li de ez ji te re derxînim. Bira tu xelatî tu xelatî. Tu çi mucîze dixwaze heke ji te re ji kitabê derxim te min tu çi tirsî ye? Ling li wir tê ev ketine. Çi tirsim ez çi tirsim ez zanim tu ser rêka xelatî tu ser La çi rêka rêka xelatî. xelat e te te tî xwendî Încîl te Încîl nexwendî te ban Xwedê nekirî te îşik nekirî te xelat e xêre xelat im xêre çima la muherref muherref ko bi min de çi tehrîf tê de ye tu nizanî tu qen zanî Tehrîf tê de heye. la tu qen Tiştek nîne hemû hemû tehrîf tê de heye. la ko muherref ko bi min de min de tişkî min de muherref tu zanî muherref çi ye me'nesê muherref muherref tu zanî çi ye Tu qe nizanî çi ye. Bes erebo li pîşê gotî çi hewe. Law erebo li pîşê te gotî çi hewe law te tişt nexwendî law xilas. Erebo tim tim safhê de safhê de mesîhiya ez safhê mesîhiya safhê de ewa ê erebo nasî sirbiga mutabaa kirine wana çi daxist îmey kirmanc yala nesix lesiq. Ciwan mesîhiye yala hücum hücum şer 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 yala em şerî ciwên bikin heve heve. Hewe nasî serbego çend hêlîn di vir de kirine xilas hewe vê hêlîna Xwedê xilas ke mêjî te pak bike dilî te pak bike tu were Mesîh nas ke yanî giran e. Tayeb î kitabê dixwaze bixwîne reqem didu yazmîş ke jûr mutabaa lêxe ser xwast jî hûn karin reqem didu bişînin kitabê belaş bi we gînim û miletî ser youtube û facebook û instagram wîn jî karin reqem didu سەرخۆس بشینن ئۆکێ وانوکی یعنی سەرخۆس رقم دو بشینن مو متابعه کن سەر مەسنجر ئیدن نوڤی چ بی هاو را دەبن چاو مەسنجر و ئینستاگرام میکنن ورا سەرخۆس من رقم دو بشینن کتابه ئینجیل گەرەک وین بخوینن هاوا هاو کتابه ئینجیله تمام وینە وان بخوینن وینە خودێ ناس بکن و ناخوند وینەش هەرد عیدا بمینن وین ناخوینن تمی ئێکەل پیشێ وە عم تۆم دانکن و نزانن وین کێ هندۆی بن وینە بخوینن خودێ وینێ ناسکن گوتنێ خودێ دلبرین مە متابعە کە ژورن متابعە لێخن وین متابعە لێ ناخن ئەنە کۆنم وا ببینم سەرخۆس ئۆکێ طيب یەکی دە دارخم ویژی دارخە مەگرەفونێت خۆ بگرن ئۆکێ وا بە گوم پەلێ خۆستیە طب خێراتی بخێراتی مرحبا مرحبا. بەس داهۆکێ من هێل کشم مەگرەفونێت خۆ بگرن ئید بێلێ ئێش هەڤۆی دۆخم لانو تێ بە هەڤژیل جەم تا رنیشتی تێ ملۆ بتەلەفنێ تا دانکێ. مرحبا مرحبا. مرحبا مرحبا تە بخێراتی. تصابه تصابه. بەری گیۆ بەریە دەیکەم ڕەجەی من ji her yekê leyfê de ez dixwazim vî dengî min bisejînin ji tê ibretek be ji tê xelk zanibe ji çê û xerab û ji rindbûnê û ji xerabûnê û yek ser çi dînî ye û kija rêkê re dimeşe. Temam. تو تی وعظا بده تو تی خطابه بده تکه چه بکه تکه خبر نخوا بکه تکه شیطان عشق بکه تکه که عشق بکه ما حاضر کری او کابوس حاضره. دقاقي دقاقي على قيمة أي ديار احترامي من أي ديار هيا أي ديار احترامي ديار هيا اوكي. سكة ما بين كابوس حاضرة تشورنه توبسس بکه تشورنه توبسس پیس بکه خبر بکه توفل دانه تدوی لانو ورنه ویجیوه. از هف انسانی شورا بکم از نه هو انسانامه. تمام. باشه. باشه باشه. بری گیا تی کرمانجی. Tu kurmancê, tu kurmancê Efrînê, tu bi zimanê me deyn dikî. Tamam. Tu berê İslam biyê û tu biyê Mesîhî ne orga. Erê. Erê. Kurmanc, eslî kurmanca, eslî kurmanca çi ye? Eslî Dînê kurmanca çi ye? Dînê kurmanca wek em zanin Zeredeşt bû. Hew ê di Farisa bû. Ha, Zeredeşt. Te Zeredeşt ê didiyê, ê didiyê. Berî dinyayê gî Rebbil Alemîn çi dîn daxiste ser vê erdê? Mirova dîn çêkir. Rebbil Alemîn tu dîn çê nekirin. Rebbil Alemîn tu dîn çê nekirin. Eywa, Rebbil Alemîn tu dîn çê nekirin. Tu dîn çê nekirin. Kijan dîna, kijan dîna çêkir lê? Dînek çî çê nekir. Xwedê gotina xwe, qanûnê xwe da Mûsa ku bi miletî Yahûdî de wanê ban min kirine. Ha, yanê berî giya Rebbil Alemîn bes Yahûdî çêkirin. Na na Yahûdî berê de hebûn lê miletê Yahûdî di bin zilm û zorê de bî li Misirê wana destê xwe rakir bana ban Xwedê kir guwar me xilas ke Xwedê jî Mûsa şand ba wan ji bo wan ji bin destê padşeh Firewn xilas ke. Tev însanekî, însanek, însanek di dîna bixeyrîne, însanek di dîna bixeyrîne dînî xwe heye. Şebab, şebab qusirê Ma çi bûye? Huru te mesela Huru huru huru. Dengî bisecîne. Okey okey huru. Deqoge, bes deqoge, bes deqoge, bes deqoge. Kerameta te, kerameta te deqoge. Müşkilat ne. Recê min, recê min î leyfê de vî dengî bisecîne. Maşî Î di maşî dîna bes bixeyrîne. Deqoge, bes deqoge. Î di dîna bixeyrîne. Î di dîna bixeyrîne. Dînî xwe heye. Sual. Cabê min, cabê min qadî sualê min bide. La şolê de deho bigawire. Dîn jam Xwedê tune ye. Şolê tu rûyê de dînekî kevê. Dîn jam Xwedê tune ye. Tune ye. Dîn jam Xwedê tune ye. Tune ye, tune ye. Çi dîn jam Xwedê heye? Dînik tune ye. Jam gotinê Xwedê tenê heye. Gotina Xwedê jî Mesîh e. Gotina Xwedê jî bî mirov li ser erdê. Ew jî Mesîh e. Mesîh, Êrmane, Yahûdî, Îslam, Êzdî, Farsî, nizam çi hevok ge boş e. Ya bes daxo ke evo evo Hevok ge boş e. Yani heva heva yani hev dîna Rabbil Alemin ge daxistine hev ewliya ge daxistine yani heva ge ge boş e. Delîlî te çi ye nû Rebbil Alemîn hev tişta daxistî? Çi ye delîlî te? Ha Rabbil Alemin. Çû Rebbil Alemîn ka ka pirtûkê me de ka nubûeta me de ele ji ku derê hev dîna derketine? Bes deqo ge bes deqo ge ez gorî gorî ez zanebûnê xwe day dikim û gorî deykirinê te. Naka merî di dîna bixeyrîne. Min dî min dî dîn negewrîne. Ez misliman bi dinê ketim, ez ji îslametiyê derketim hatim riya rast Mesîh. Bes deqo ge bes deqo ge bes deqo ge kerema te. Ya bersivê diftîlîne. Here dînî sisiyê dînî xwe heye. Tu ket î sisiyê çû dînî te tine tu ket dîn ji dînekî derî dînekî her çi dike bike. Seke tu çû seke tu çû lebikî. Ne lebikî min ne lebikî ev ne ti pirs e dibe tu ket dînekî din dînî te heye çû dînî te tine tu ketî dînî din lê lê tu ketî kir. Naka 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 dîsa geşta re biftilim ser şûrê berê. Eslî kurmanca çi ye? Eslî eslî kurmanca çi ye? La la eslî kurmanca Zeredeşt bî em wedin û dî ra Mesîh hat miletî Zeredeşt bes daxo ke bes daxo ke daxo ke la jî bersivê bidim tu dibe eslî kurmanca çi ye Zeredeşt wer Încîlê bixwînim pelkê sifteh ji Încîlê bi te re dibe ê miletî Zeredeşt î mecûsî ew ê yekemîn e hatin baweriya xwe bi Mesîh kirin Încîl we dibe Were karên şandiyan de jî bixwîn. Piştî Mesîh çû ezmana bi 50 rojî dêra yekemîn vebû li Antakya li Kurd Mîdî Mîdî ha ne Zerdeştî Mîdî di dêrê de bûn. Baweriya baweriya xwe bi Mesîh kirin û çûn baweriya bi Mesîh belav kirin nav miletê Kurd de. Lê Ev tiştî fehm nake, ev tiştî Eşar aldı mane te fehm ke zanibe. Daqoge, bes daqoge qusir kerema te. Naka naka insan insan te eslî kurmancê giya bila î fehma tebana î leyfê de îhtiramê min ji her insanekî re î fehma teban î zane eslî kurmanca zeredeştî ye heva yek ê didiyê ê didiyê ê didiyê tu biyê mesîh Afan tu biyê tu biyê İslam. Abi me Mesîhî Mesîhî ez Mesîhî me ne İslam im. Bes deqoge xelas kim xelas kim. Naka naka berî giya te Êzdî biyê Zeredeştî. Baş tu bûye misilman. Ehtiramê min ji her dînekî re ye. Ez ha. ne ne zeredeşt Ehtiramê bûm. min Ez ne zeredeşt bûm. Xwedê. Belê, Ez belê kokê te zeredeşt e. la kûk Kokê te zeredeşt e. la erê erê kûkê min bes ev dinê ketim pisilman. Te bi dinê tu zika dêkê xwe derketî misilman bû. Ser te Eh xwendin, kitaba Quranê xwendin got şêxî şêxî ew ê şêxî İslam e ser dê ser zika diya te xwend got misilman derkevê. Na qulaqê ew min de tişta na nebû. na qulaqê min de got qîrr got bî misliman xelas. Te insanekî te insanekî tu kija deqê tu dixwazî tu diftirê ser wî dînî. Ê ez riyê Zanî rast û vehesê digerim. Mesîh jî got werin ba min ey hemûyê westî û bargiran û ez ê rihetiyê bidim we. Mesîh ev gotina got. Min got ez westî me û barê min giran e, pirsgirêkê min pir in. Ê got wer ba min ez ê rihetiyê bidim te. Ev gotina min di Încîlê de dîtin. Fe gelê Kurd, fe gelê Kurd ê Mesîh e. Werine Mesîh ew riya rast e bes. Üf, serê me ji min kir. Deqagê bes deqagê wila tu dixwazim münaqeşe kim. Ya me ji te re ve gotina Mesîh got. Riya dogre, riya dogre pir tiştekî pak e, pir tiştekî rind e. Rê rêgê dogre, rêgê dogre. Rêgê xwe re dayî nakin. Dîsa bi got ehtiramê min ji her dînekî re ye. Her însanekî leyfê de ehtiramê min jê re ye. Bila bên vir re bo tişta. Eslî kurmanca zereştî ye. Paşê hukmî wekî vî hukmî hatine sêre bi zorê şûr bi zorê lêxistinê kuştinê bûne misilman. Ser wî riyê man paşê tu bûyê mesîhî. Lê ew riya rast. Lê Tu bûyê mesîh. Rast Nabê min re bên riya rast. Bes Çi- tenê mesîh tenê ya ji deqoge bes deqoge bes deqoge. Ê ê ê ê. Bes bes bu ihtiramê min ji her dînekî re ye. Bes Lo deqoge. ê ê ê. Ya qet bê mesîh dînê rastî ye. Ne Tamam. dînê rastî ye, Ya gotina xwe Xwedê ye, fe gotinê Xwedê rastî ye. Tribê nava Mesîh Xwedê ye. Mesîh Lê Xwedê ye. Xwedê ye, lê çi ye lê? Xwedê ye. Merî Ha, merî Misilman. miriya ji terbê rake û ri- û rihekî nû pê dê. Ê kî ye hevo? Deqagê deqagê neqa Misilman ne me- Misilman ne Xwedê ye. Êzdî ne Xwedê ye. Ew edyan in. Ee, Hewna na, hewna na, hewna ne, hewa ne cem dawa Xwedê da neketine. Bes Mesîh cem dawê Xwedê da ketiye. Mesîh gotina Xwedê ye. Gotina Xwedê ew rastî ye. Dînê din, dînê din ne gotinê Xwedê ye. Dînê din ne gotinê Xwedê ne. Tune ne. Ew mirov ew mirov ew esatîro dero çêkirin. Tu ke xulî çi min de? Ez hatim aqilkî bi te dem. Ew hatim riya rast pişê te bikim. Bes şûrek cem şûrek ji te re bikim. Dîsa ez ê bêm ihtiramê min ji her dînekî re ye. Naka ewel edyan dake cem Rebbil Alemîn zerede Îzdî. Paşê Paşê her dînek doket. Te zanî birê min. A tu nebîm wê doxe yani kom tarbim rast û narast. Ez fikrakê bi te gînim, fikrakê bi te gînim. Î di dînê we bixeyrîne, here dînê siyê dînê xwe tune ye. Ê me ne siyê me ay me kuk ji dîn derketim. Ti îşî min bi dîn tune. A rehme li mirê te a te xweş dayî kir. Ê ji destpêkê de we dibim. Ya ji destpêkê de dibim ti dînî min tune. Dînê Xwedayê min Mesîh û bes. Mana te, mana te ihtirafê kesî bi te tune ye. Mana te ihtirafê kesî bi te tune ye. Lo lo min ihtirafê Mesîh tenê bi me hebe bes e. Mirim em jam Mesîh bes e. Ha, te zanê birê min o. Aha ne hev gotina min e. Te bê Mesîh cem Xwedê. Mana te tu dîn, tu dîn İslam e, Êzdî ye, filan e, filan e hevna yani ne Evna dibe Evna Evna ne jam Xwedê dan. Xwedê te dîn çi Xwedê deh gambên hew heye hew heye we bê sê çar hezar dîn heye. Yek ji van here bo Xwedê ê dingî ken cehnimê. Fe tune ye ev tişta. Ev tişta gî tune ye. Her yek ser dînekî din. Na na. Ev tara dibe. Ser dînê Mesîh dere cenetê. Ne dîn e. Mesîh hat got ez hatime cihaneke nû bi te dim. Ez newatime dîn çêkim. Hatî cihanek nû bi te de. Tikê bibe wer bibe. Tu naxwazî min nebe qe mebe. Ya şaş birê min o. Ek wam ser dînê Mesîh heya. Ez insanekî ez insanekî zanî çi me? Tu zanî noka ez çi me? Ez insanekî xwe ser kokê xwe esasî bi sed bavî de û 500 bav de ez ê îzdî me. Ez ney misilman û ihtiramê min ihtiramê min deqagê ihtiramê min min dîsa min got ihtiramê min ji her dînekî re heye. Ez insanekî îzdî me. Noka ek wam ser dînê Mesîh. Tu noka min Mesîh min qenaet kir. Ke me qenaet ke meselen ne dî îzdî ser vî erdê ye ne misilman ye ne filan ye ne eltan ye. Ha. Eltan jî tune. Eltan jî tune. İnsanekî qusirê avke, qusirê avke ta şura nake. Îne tu insanekî ji xwe re xwe dikene. No, no. Ez insaneke me dixwînim. Me ban Xwedê dikim, Xwedê riya rast pîşê me kir. Xwedê Mesîh di xew de hîn. Xwedê Bav kalê te, deqoge, deqoge bav bav kalê te misilman bû. Bav kalê te misilman. Em dîroka xwe zanin çawa misliman bî. Ser dînê İslametî te xêre nexwend, te Xwend. te ser dînê İslametî nemoy, tu hatê ser dînê Mesîh. Mesîh xelaskarê me ye. Mesîh xelaskarê dinyayê ye. Wê lûmê em hatine Mesîh. İslam ne haşi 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 dînê İslamê yani İslam ne tişte mana te. Ne tiştek e. Di dîn de binere. Binere binere. Di dîn de xelasbûn tune. E di dîn de xelasbûn tune. E ala rastî te ne Êzidî ye. Te ne ne Êzidî ye. Ana Êzidî me. Êzidî nabêjin. Êzidî mustehîl e di cîhana xwe de bêjin ino İslamete ala rastî. Mustehîl e. Mustehîl e. Lano tiştê tiştê Müslümantiyê bi serê we hîn û hî yanî kuk yanî netê dengkirin. İslametê pak, İslametê merî pak naxwaze mirîşkekê bikuje. E tamam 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 tamam. Were ji min re okey okey. Telefoneke di bîne û yazike sûrete Tewbe 27 û 28 her bixwînem sakin pak lê ne pak e. İslametî. Erê yazmiş ke. E dê he hev mişkile. E tamam. E İslametî bixwînim birê min. E gita tiştek nexwendî mebêje baş e ya pîs e. Bixwîne paş e. Ez gula te na rasa leyfê te hatim gula te hatim te dibê Mesîh cem Xwedê da kete tu dî yani giv ve derayne. Na tu şaş e. Te xwendî te nexwendî te nizanî. İslametî heger rast heqîqet dibê ba bav kalê xwe biçe tê ser riya xwe rastî İslametî biçiya. Tê ser riya xwe İslametiye İslametiye em gî kuştin û em gî bi dar xistin û em gî kirin laciîn em fertandin ji ew te. Her dînekî re heye. Estağfurullah ke evo kî den dike evo. û saet xweş. Du peroti dünya ke ware be giştar İslametiye Da xwe ke megrafona ew ê hat girtin. Megrafona te hat girtin Ebû Elî. Te got saet xweş û dengê te çû. Ebû Elî ew megraf law me kamera vebî. Kata daxim li kes te nebîn. Te daxist. طيب بيرن رشيد محمد ابو رامز طب ما رأي مرحبا برجوع طب خيراتي تجيب خيراتي شو حالتها ايشيتا عند حوليتا شو چتكه چناكه الحمد لله لا أفكي أبوك ما يقنعك بأنه آه، عيسى أو بهوجي دي ديانته وهوجي هونو بيو وهوجي وكي محمد هيك بكي محمد محمد تشيلنا أسوليه دو بدي عودي بي امم هو نبي اره اره أه طب چه ایمان دکه هلا عيسى عيسى خلقي نا خلقي رب العالمين دو خلقي اره دوغره إيه، تا شورا في بكره ما بعرف سه ساعت نعم چند ساعت نیش هلا دو ساعت و پنج دقیقه نم سر مسیح ده هاول دن مسئله گشکی یعنی از از گروا دنم ایوی ایواکیوی چوی گرک تا نقده گنده کربو خلاص هم گوتنه مسیح دگینه بر بر نبر ملقانه بیم نقدم که چه اب بکن دیانت نکو اب دیانت نکو گی احزابنا احزاب احزاب نکونه إيه ليه وإلا نوای واي مسیح مسیح که بofki گنده کس ناست که بس دیگه خو معروفه إيه، یعنی هوا هوا ج اله داد هوا ج اله داد چه بیا امم ليش رحي خدا جرحی خود چه بیا آره او گوتنا تاني گرک کربو نکو دبی ایزدیم و دبی پی اسلامتیج بمشن امم چو بیوانو آه نظنم هاو عقلوية ايوية اشي ما الله بيتنا سعد كي مراد شو بي بكي ملا بكي اشتا الله سعد مراد بي امم إيه ماشي برجوان اما چیچکیش آیا که درکبم طيب ماشي ساعتها خوش خديتها فيروز بكي عراس عراسي پیروز بشتارجی آمين. جماعة بس داخو که بداره سر فيسبوك سكني بي بس مباشرة تشيكم بس. شبكة تبشير. طيب ايتم جيستو ساكم. تكبيس كان مشاركة كان كتابة خوازة رقم دو يازه که تعلیق دا و جور متابعة عليخه اوكي جور متابعة عليخه و صار خاص جمرا رقم دو بشينن. اوكي معنى الورجي از ببینم در. طيب و بيجم فولور. ملوكي الان حمد مشتار شوند بس تبي تسار مرات ناكر. طب خيراتي ميكروفوني تاود قرطن. ألو؟ تنه. هاو کیه طيب ام رمضان کیه تنه یاوشی احمد. نو نو ما چند در خستن؟ یک در خيراتي السلام عليكم. خيراتي صعبة دل شو راحته؟ راحتم تشو الحمد لله. اشترى مشترى سر خوشند سر تيك توك خو تا اوكر دو نقلو تا دو خستم. انوفيتا چیه؟ خود ميكروفون واد بي لانه ميكروفون جام واد بي تا دو خستم. لا مشكلة يعني حس جي تكرار تبي لا من ناس كر تا و اي دم حسوا تكرار تبي. جمنك وين لجام هافنا. لا مشكلة يا كاكا. اوكي بيرن برسيتا چیه؟ والله برسمن اكي خدای از که دو سوال سه سوالش تا پرسکم و جوابش تا دوازم. ماشي. بي عمري من تقريبا نكو بيس نهاية. اوكي. بي تقريبا نها ده سونا الصوحي ما انه هذا شوش هذا دغريه. بارين نوانو كيبي. برای نوان که بی نکو وقتی من مارا شوش مازن دبه مارا زونه شوش من چیه دغري چیه. اوكي. فبصراحة نكو از مسلمانم و از دين پر حز دكم ديني اسلام بصراحة. اوكي. فنكو اكد دشرو تشتكي ببركي خبرس كم انه تشتكي يود مثلا أو كتابك أو آية شوش مدى مثلا دين اسلام دو فكرتها غيرون فكرتها غيرون. نما مثلا نانو فكرة من هاد قاورين يو أو بي. إيشي مخاونتها تنا تمام كاكا. إيشي تاب خاونتنا تشدك الفر إما مسألة ما عم تشتي واقعي دخوزن تشتكي ملموس. نه تشتكي أو همش خراب تابك هنم خدای یک و نظام چیه؟ یالا ور در باس به و یالا دغرار جهاد خلقه بکش. تا نكو مثلا من وقت تا نت كري وتا تخاودو ديه مش خو نه نت کر. ادشیم جامیه خو. ما بان خدای کر مگو ریکه دغره پیشه بکم. گو اد خوازم تا پشتی مرنه ببینم. پاشه من کنیسه و مسیح ودی تخاوده. ای ام چوکن و ابه ابم خدای تفرک تشتی مدی ناش خدای ده. ای مسیح شیطانه. نه مسیح نه شیطانه. مسیح رند دغره کتاب و گیاده. فگره کمان کتابه گنده وکم بخوینن. أكيد. بس اكيد شو تابرسكم دربك عجله معك معناها تابرسكم ما كلام مش تابرسكم وقتها قلت تشي جامع تقوم أكيد ريكي دغري بيش مكا. سبحان الله تا اودي نا تا كنيسة دي. مسیح أو خدا أو تشتول ممون مسيح دي. مثلا من بركي تشك دبوتو خاونيتا. ما كان سنة ابين تا كافر بدنا تا كبيتشو كافر عبادة كرو مثال. نه این تا کافر بدی امزانه عقلی ما عم تام تشتول مادمینه بس زاغت کنیسه و مسیح دبینه تزانه اواش ای خدا مسیح او مسیح نه انسان که عادیه نه رئیس که. تو تصار شوري منك ابين قناعة أنا قناعة ترى شبي تا بي أو كر تا بيكات اها تم پاشم کتابه گنده خوند. ما دیسا بان خدای کر مگه اف راسته نه راسته. پشتیوه چه قصال ها؟ تا چه خون تا قناعت کر مش قناعت کر کتابه انجیله کتابه انجیله. پالک پالک مخوند. پالکه یکه مخوند. اگیشتم آد دیگه مدی سر کرمان شدن دیگه چو هاتن مسیح قبیل کرن. اوتم گشتم اورتا کتاب مدی دیسا داغا کنیسا صف تحوابیه ای مسیحیا مساکر ملاتی کرمانج ميدين تدابون هاتن بمسيح ايمان كرن. فخلص هاف مجو يعني كتابيا هاف ولكن تعليم مسيح جي ما خوند. كوك نت مناقشه كرن تعليم مسيح. مجو خلص بروستي خدای سر زمانی ویدان دکه و هواش عزمن هات عرضه و فتلي عزمن همه ایمان خوب في بكن همه دي في بماشن. وهو مخلص جي يعني مديد كوري خدای جمارو كري سر صليبي. هم جهنم خلاص کرن. هم خلاص خود گرن. Em ne Heta tiştî 20 din digarin. Heta 20 salî 21 salî te Müslüman bî ne? Te got dişin camê û der. Erê emrî min a nizanim Te daw Kur'an jî didibî xwendî çiqas meheta? erê daw di saliye min ban Xwedê kir û min Mesîh dît min nas nekir 21 saliye min şîn do Mesîhî dîtinê de Ereb min got min kinîsê we dixewt û dî û mêrkik li ser bî ê got hew Mesîh e û der û hoşta re kitabê û me got em dîrase kin hemen kinîsê jî me muqarene kir der xilas a xwe divê ewê de vehesîm û û hev muxelis e yanî ev heqîqet e. Erê erê min ji birkî xwe ew kir min ji birkî xwe fehm kir bes ino qasdî min heta 20 salî ye te tiştekî şoş di dîn de dî mesela ke dîn îslam. Min tu fêde nedî, tu seyteredîn ser min tune bî, yanî çiqa min dixwend û der dikir heta sofî 80, tu zanî li Sûriyeyê î heta 80 û nihê teq negihîştim nihê bes min pir xwend sofî 80 tu zanî ya î heta wê doxina bixwînê kitabê Quranê pir dixwînim fehsê diyanê giran dibe hortox yanî me gî dikir welakin seyterê dîn û min rim bikê tune bî. Tim ji berê xirabtir dibî. Toliyê min kûk hêşt. Min got ez tenê îmanê xwe bi Xwedê dikim. Ev 2029. Min tenê bi Xwedê îbade dikir. Min sir û sir û rojê digirt min ti fêde nedidît. Bûş. Bûş dihat bûş diçû. Ê. Nika bi vê berî min re te digot ew no ûn dibin ez nizanim ûn dibin Yesû ibn Allah ne? Lewî Xwedê yanê manesê gênde şûrê Xwedê ye Xwedê bi xwe ye. Wekî çû tu lewî Efrîn e. بمعنى مجازي يعني. طيب من وقت صلب بيه وقت صلب هنا طيب هل معقولة مثلا انه مرت تشتكي هون روزي ببي راس مثلا انه ابن الاله او مثلا بخو الاله؟ مشروع خدای های مشروع خدای اینج دست پیکه دو جام آدم و حوا دو حوا جوی دوره خور و خدای بحوا را گود یکش نسلی تواره و یکی پیل سری و مورینه و یعنی معنی سیگنده گرک و یکش حوا و نسلی حوا وره گرک یعنی ویژن کو نزوجه و بروستیجی ویژن کجی نزوجی بی نوی خو مریم العذراء بی و نزوجی بی قچک بزکی گندی کات و هات پیل سری و مورینو لسر صلیبه حقی گناه مادون ام جوه نوف لعبه شیطان خلاص کرن. شو بزكى؟ جرحي خده. هاري رب العالمين جر رسولك شلون ملائكة جر شلون بهيئة ملائكة نفخ فيها. نا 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 نفخ فيها. تكي شو جنك تكي شو بف اوي جنك كي ناو جامع قرآن دبي بف فرجي گنده کرن. فرج ويجي تيرا ميز دكي فدبي بف ور کرن قچك بزكات او شوش او قون سر انسان يوز مش كرن معني عقل انسان استيعاب كي ولكن لغوري كتاب مسيح انه خلاص جرحي خده معجزيا بزكي جندكاتو خالص. بس نفخ نفخ تنا. بهيئة نور هاتب شوت السيدة مريم مثلا أمي إنسانك عادي إنسانك طبيعي. يا ري يهودي بي. تمام شو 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 بزكي عندكات؟ معجزة شيء بالرويد الرويد دعوته جنديه رويد دعوته مريم درب كده بحول بي. درب كده خده ده بحول بي. ف ودوغه خلاص. ما و يعني خاو كربوشه وملائكة اوه گنده خونه گندیه و ورا گوتن ماترسه و قچکی بزکی تا کاتی جرحی خدا بزکی تا کاتیه و یوسف جی درگیسته گنده بی و ملائکه چون خونه وی جی لانو وی جدا گنده هشت و دور کجه و يعني و پاشه بی را جگوتن تنو وی گنده ایسا لیکه یعنی که خدا انو معنی سه گنده یوسف. یوسف درگیسته مریم بو. كده بعد مذكور انه يوسف هاي. لا ايه معي ايه معي شو كده نتيجة تنابينك يوسف يوسف بيوسف راگوتن انه تنو في گنده ایسا لکه یعنی معنی سه گنده خدای خالص دکه. باشه گوت هف که سؤال. ها؟ كيف يوسف رواقول ملائكه ملائكه في رواگوتن دخاودو ورا گوت انو وی گنده ایسا لکه یعنی خدای خالص دکه. و گو هف قچکا ایک حقی گناهی عالم گی بده. وانو کیاو وحی هاج یوسف را و ج مریم را. باشه عمری سی شون ده هرتاق مسیح که خدا کار کر دنوف گندیا ده هرتاق یعنی رحی گنده نوک رحی منو تابو. رحی مسیح رحی شخصی عیسی مسیح خدا بو. خدا درباسی گنده بو بو و ملت رادن دکر و معجزات چه دکرن مرش تربیه را دکرن ای کور به چعف دکر یعنی چعف خلق دکرن. لنگی كيوت دوغره دکر يعني هوفا. نقام مثال كيف آدم نقام من مثلا رسل فربي نا رسل وانبياء فربي اما مثلا سيدنا موسى مثلا سيدنا موسى وقت فروكتي القي بعصاك فهي حيا تمشى. نا مثلا انه تشوكي كرمعر. هذا هوجي هوجي صفات خد رب العالمين. نا. هو خدا مشروعك خودن لور هابي. موسى اختيار کربي معناه چه؟ معناه ایمانه خواب گنده بکه وار ملتی گندش مصر درخه. Fa berî Mesîh were wanokî bî welakin piştî Mesîh hat hortoq Mesîh şûrikê cam xwe de mucîza çêdikir nabon Xwedê dikir. Em bên hew jî şûrit hew jî dûrî ye. Eman sera wê Salih mesela wextê ji cebelekî naqa derxist. Hew jî meşrû e. Her tiştek Xwedê yani berî Mesîh bota pir pêxember hebûn û Xwedê bi her hin kar û mucîzanê yani didan gendiyan û çêkin bi iznî gende welakin Xêre Seyidna Xêre Seyidna İsa ne mucize ye? Em dibên Xwedê ye ya mesela wî Xwedê ye. Ew jî mucize ye. Ew jî Lano wê pêxemberna bi xwe got Mesîh kê were we xilas ke. Xwedê wehî dida pêxembera Xwedê wehî dida pêxembera êd Yehûdî digot miletî min re bibên ino Mesîh kê were we xilas ke. Heta ciyekê tê de bibê em bibên wekî Mîlaxî bi Mîlaxî re got got bi milet re bê Mesîh ke di Bêt Lehm de bibe û cî pêz de yekê di wir de bê yanî manê wî tewazuê Xwedê bibînin nefs biçûkbînê Xwedê bibînin yanî heta vê tefasîlna don me. Fa paşê Mesîh hat û milet xilas kir û Mesîh jî gotinê Xwedê ye ne bes ji rihî Xwedê ye şûrê Xwedê ye. Fa Xwedê û şûrê xwe ji hev naqetin yek wek çû tu şûrê xwe ve wî niyakine ew jî wanokî ye Xwedê û şûrê xwe ji hev naqetin. Kes sual kişta pirskim kek. Çi til ew bî şerî'e bî doket ser Seyyidna Musa? Ew qanûnê Xwedê bî wesayel eşra danê paşê şerai'h jî danê manê heykelî Yehûdiya û xalis horta Xwe kelîm kelîm Allah verdan dikir. Na erê pêxember Xwedê vê re dan dike îşkîya kî de. Bes ne şûrê Xwedê. طيب طيب آه فسيدنا موسى مثلا سيدنا موسى بخو بخو حديث صحيح سرگنده بخد رب العالمين دبي آه سر سيدنا محمد داندك سيدنا محمد قال في دريت كوكتنا هوا د قرآن دش خورا واکرنه بس محمد و, و موسى و تاریخی مبینه گندیا دا پر درش 1500 لور و یعنی تکه 2100 سال مبینه گندیا دا های 1200 سال ف نامشه تاریخی انشاشه فافتشتو ندغره. سبحان الله قناعة ناد بهم قناعات. تورات و ترو تکه اذا سر موسی رند زانه بت کار تورات فاکه تورات بری مسیح به 1500 ساله. تیواره بخوینه؟ صراحة أسر جيو دغزم أسر جيو دغزم زانه أظن مثلا الكوما الجمع أبيش دكافم. تکه واره خو رعد بکت که کتاب فاکه بخوینه. ولا من كاكا فادي كمي وش وش مثلا نكا تربم بينا هذا هسو نا بيديني اسلام كاتب مثلا حتى نكم تشتي شوش نادي. ته هاي تشتي أو هاي پرتشتانا تشتي مدى تشتي مدى مثلا قناعة كرم مدى. نكون مسيح كوك نازوجي سر عرضه. كوك نازوجي. ولكن پیغمبر اسلام زوجي قیسکه نحصولی رو. و عمری گنده 54 بی. حدیث حدیث صحیح البخاری دو اسمش کریه. تمام. نزوجي زوجي. زوجي. تمام. نزوجي تلجان طيب حديث هاي. إذا حديث فر دارخه وبمحمد تنه. بس ده أوكي. تلجان بي وقت امنا الجامنا بالشهود هانا. احاديث جمو هانا. صحيح البخاري تابع بستي؟ لا أخوي بيستي صحيح البخاري. خلاص. عن النبي صلى الله عليه وسلم. إيه إيه خلاص ويز مشكلة. إنه قيسكش عسولي رزاوجي وبعمرين عسولي فيرا خاوكر. إيه كيف راك دارخه؟ نو نو نو. هاشا هاشا كسب إيه خلاص. إيه خلاص. تشد بيش وتقعد تدور عفت لي. نو نو ترى سبوتك چی سبوت که؟ تکی گنده فراک دارخه چه بکی؟ خلاص. نو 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 حاشا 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 سيدنا محمد. مريخ كش سالی بعمري 54 سالیه ببه هوا چیه؟ تا بیستی تا بیستی بیستی. نه بیستی حدیث هم کن کشتار ليه بقارم بقارم دارخم شتار حديث كتابه گنده صحيح البخاري. ايش كنت طرم حديثك ضعيفه. إيه ضعيف دارخ صحيح البخاري و بخلص پیغمبری تاتنه تا انسان کی فایده که تا انسان کی تا پیغمبر و کی خود ده یعنی و کی سلوکی تا وقت دلی تا تانا تکاتی مشاعر وهمي. هذا مسألة. تنك خلاص هاف كتابه گنده هاف گوتنه گنده. تکه وکی میرابه تکه به خلاص هناه نه تکه عاطفيا هر برتش عاطفيا هر برتش هر عيدو بمینه. طارد مم كون يكون حديثك صحيح مردار خلنا فيش ولدك انا صحيح البخاري جام خو يزمش که صحيح البخاري وحديثه گنده يزمش که شتارو در كافي أوكي يزمشكم اشياء يزمشكم ده لما خبرنا؟ يزمش که حديثه صحيح البخاري سر محمد وعائشة. البخاري. من فتاة. شاش سولي نتاقو شاش لنا. شاش. يلا هاي شاش. ثبت في صحيح البخاري أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم تزوج أم المؤمنين سيدة عائشة وهي بنت 6 سنوات. ماذا يا أخوي كمل. دخل بها وهي بنت 9 9 سنوات المنورة. أري. إيه خالص. فمن از نکنم اتباع شخصی که آنا بم از اتباع یکیش از من هاتی سر عرده و جم وفتلی از من از اتباع وی بم نه اتباع یکی عمری خو 54 چی هانوکی کر به یک بقیس که که از نکنم چه اتباع یکی آنا بم انا کنم. والله أخوي. هاو تلتا تکش اتباع وی به هارا انت جواکی بکه. لا لا وكي أو أخوي كي كاسي نوكم أسألكم. يعني معنى سجن انه جرك قيزتها بي یکی مسلمان هات عمری و شاشه کنه ورا بزوجه که به پیغمبر جی واکر فیالا کوم من دجی اجی إيه فاتك حسكت به وداغي ايش تبع نا مسلمان ما اجي در كاتب. أنا زمان كمان شاف صراحة صراحة زمان كمان شاف. صراحة تبون خدا که تبع ركي دوغره بشه بکه و از انجیلش تارا بشینم تا انجیل بخوینه و تا قرار خطالی دینه. هاي الجامعة هاي عم دخلنا. عهد الجديد جمتا ياك ياك دو دست به بکه و حياة مسيح ساكه حياة وی ساكه مقارنه بون خدا که بالممینه دوغره و تب تالیه به راسته گینه. بلكي يمشي. وانو کیه؟ ماشي كاكا. تا سريع. ساعتا تا خوش خدا تا پیروز بکه. حبيبي 19. ماشي. این کتاب خوازه بخوینه آوا بلاشه کنم بواگینم رقم دو تاني از مشكن تعليق دا ومن متابعة كن اوكي متابعة جور ليخن. تمام كاكا تمام كاكا تمام. طيب ماشي. ماشي سلامة. سلامات. ایوار باش. ایوار باش طب خیراتی. نکو فکر کی من دلیل خواست اثبات خواست اثبات چی بخوا خوند؟ ايه رنده. نوه. امم. نکو از ببین اسلام بس ورم تاریخی گنده ساکن چه خوب پیغمبر هوتن حس کردن خواست. سلام خواست. جی دشمنی خود ایسا حس کرد. چه خوب پیغمبر هوتن ها؟ کسی زانی کسی زانی حرب چی بی؟ کسی نزانی. الا محمد وحید هوت نهوت گو الى الجهاد. خلق دا کشتنه. نفس الوقت جی گو انكحوهم كي انكحوهم وين مري بري بري جهاد شهيد كاتنا وانا جنيه نكح كن. نوابي. ايه او سر اوه دانده که سیرته گنده چو دست بکر. تمام işte. اله تاریخه گنده او. مثلا چه خب پیغمبر هاتن پیغمبر او پیغمبرات چه خواستن حس کردن خواستن سلام خواستن ججمنی خو حس کن دیسو رمبینو بکن خرابیو مکن الا هوا واحد هات جهاد جهاد بکن الى الجهاد. اله انو که قوته خو خوب سرخه نه قوته خوده. نفس الوقت جي انكحوه تمام ها وش بلاكي من وين نقول دليل بخو خوندي اثبات بخو خونديه نه تغربو اثبات بخو خوند اي ملت علمون دي زينيات محمد بي اسلام ما هو از ما اسلام ما ازوني اي محمد علمون زينيات محمد بي چينكي محمد شاسولي خيزك بر ناسولي فيرا زوجي. اوكي اره. اي ملت علمون زينيات محمد بي يعني كي بي؟ راسته. وساعتها خوش مخاص افيرا سري بواجنم من دخير خوشي ده. ماشي ساعتها خوش. طيب. كح حمود تابع لا كوفي ده غبي. لا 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 أو جيت هنا كا ابن عفرين پرار قبول لدخم بس کوکی درکه اوکی خیراتی او دوكا حياة صعبة تلميذ شلا أبو مرحبا اشترى خيراتي شتا شو؟ ويسر سري من سر حد چرم قربان ازم بخون. بس که من وين كنا بخو كري ام رمضان بكي بي که من هو؟ چه بیا؟ حسم حسم ذكية بس هيك السؤال كي اكي بس. انا أجي مستمر لو أجي اندبي ملا والله العظيم أجي اندبي ملا إيه. بس ما كي بقول شوري اوش مرة بخوينا. اف فتحي فتحي يو أشهد أن لا إله إلا الله بخوينا. هذا بيت شوف فعمي مكة. ناتو طبعا. كما وين نكو. Pişê te de dikene cumar gîdin. Ge konê bila were ji min re xeber de ne konê îzo te ê min heve siwarê min bî. Saeta te xweş kekê cû. Tayek saeta te jî xweş. Û ez te re Ey, bi zor e, şaşpî min ji min ke dike taqat kir mesela. Ji min ke te dare tayeb meşî. Ke pir hanet gesê da ke ecela kim çişke manê ê dijî darxînim. Tayeb saeta te xweş. Xêratî. Kake Ciwan tu çû? Rinde şîta çû. Wallah elhamdulillah. Sualek min cem te heye û cewabê tişkî ez ji te dixwazim. Meşî bîrin. Heyo meeseno vî Xwedê çi ye? Xwedê xwe xwe dayî. Doğru ye. Fehsê Te çê dike? Sehek te lê xist No no elamet wallah çi no qasa bes dame. ez dixwaz ez dixwazim tu vê malumê ji miletî me re belo ke leno ge madî no vî Xwedê bi kurmancî heye gerek duayê me jî bi kurmancî hebe ne we? Mêkirin gerek kurmancî bê ne dua. Erê mêkirin jî û duayê me jî kurmancî hebe. Me me dê divê kitob heye sêr bî miletî me her û nizanin bi kurmancî bixwînin leno pir cîlsa me re çî mezmûnî kurmancî naxwin. Muşkila tune bi erebî jî em bikonin bişînin belo No kin. Hûr û medî zimanî me heye gerek bi zimanî me medî novî xwedê bi kurmancî heye bila zimanî me jî mêkirinê me jî bi kurmancî bê. Ê mêkirin erê karim bi kurmancî li mêkin wekî Mesîh gotî. Êş te xwestin êş te xwestin gerek tu ber vê miletî vê tiştî jî bielmînî. Lê tim dibezin zimanî zimanxor o dibê heva dûxrî û heva şoş e gerek rû vê tiştî tu dûxrî bikê bi zimanî me. Em ê tê re darin. Pir milet heye tê muqarene dike Timî darin zimanî zimanxoro digirin dibê no havo no dûxrî ê me şoş û ê me tune. No ê me heye medî novî xwedê bi kurmancî heye mêkirinê me jî heye. Erê. No e. Dê. Ê ji te xwestin ji te gerek tu pişê vê miletî bi zimanî kurmancî tu dûxrî bikî vê re. Timî bila kitabo nîne nebin havo dûxrî û havo şoş e. No tim ê ereb dûxrî ye ê me şoş e. Lê ji te her û mêjî vana hatî şiştin. Vê mêjî şiştin tikê her û çû pok bike bi zimanî me. Vê tişto ji te tê xwestin. Erê, da Û heta desta der tê. konin işte. Desta der tê. Bes û tişte miletî bi me derket kurmanc bê tikê berî giş ku jê pirs ke novî novî xwedî te çi ye bi kurmancî doketî. Mêkirinê te jî kurmancî heye. Dayê te jî kurmancî heye. Gî domnî vê kitobê de ye. Vê kitobo were xwendin bi kurmancî. Tu nizanî bixwînî ez ji te re bixwînim. Rast e. Yani havo gerek ey yek kirmanc tar derket vê şûrê vê ro bike heta iqna bibe. İqnayê xwe tim tine ji yani qewmiyê xwe hiştine dibezin zimankî din. Hmm. Ê de Xwedê çavê vê miletî veke û rêkê rastiyê nas kin. Ha wekî vê berdewam ke û Xwedê ji te rozî. Maşî saeta te xweş. Selamet axwî. Selamet. Aman, aman. İncil'e dixwaze reqem dide yazeke jûr mutabaa lêxin û em İncil'e belaş biwegînin. Wîn li kurê niştine em ê kanibin biwegînin. Serxwaz jî wîn kanin reqem dide bişînin der wenokî. Okey. طيب كوكيا لا اوي دارخن داغلي حنان احمد كا حنان احمد شيام دارخن خيراتي سلام و نام اخ اهلا جوان وسهلا انت بخيراتي خديتها پیروز بکه تجی پیروز بکه دل منه از پر از دو او بوم از تر دکت و دکت می تزانی امم از بتر ما دل من امم خودت مبارک بکه و خدمت پیش که یا رب امين آمین طيب ايدن نوفي چی او حنان احمد تب خيراتي صعبة بري صعبة او خلو طار دركات دبي جبرت كفير بي انه شهادة ان لا اله الا الله شيء كفير بي خلو شولو فير دیگه شرح که شرح که نه نو چیه تمام شهادة ان لا اله الا الله انه خنجي خد رب العالمين خدتنا انا خدياك ايه و پاشه نظام خلو في برسكرا ابي خلو راد بهم و پاشه تمام بکه تمام بکه دیر شو هره تمام تا تا گو خدا یک و پاشه شهادة ان لا اله الا الله انه خدياك ايش تا دبين خنجي خدي خدتنا و پاشه تکمیله که جمله دجی جملة الشهادة كم هي كم اه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Na şûrek urtê de heye ne li ebdehu şûrek din berî أشهد heye. أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حافظ دبن Ê چه te bi çavê xwe diye Mihemed te dibe şohêdim li ser. چونكي Te bi çavê xwe diye te dibe şohêdim li ser. إيمان إيمان أخوي إيمان Çû îmana kir û te toruj te şehadaleqê îlan dike. û te bi çavê jî nediye. Çû bî hona heva netî îmane. إيمان يا أخوي نكو تا سيدنا تا سيد Are المسيح دي are gofkî dînim Tarık û me xwe diye. Gabe eşheden le xwe lîne min û me gêne diye are me diye bes ê te nediye ê te virre. Dînî te ماشي dê ماشي dîn dêre te virra bike. نكو نا تقول مشايخ ما مشايخ ماشي نه برادية نه مشایخ مشایخ دنیا لی که اوه گیا که مسلمان به که وش که وش عدالقه اعلان که فوانو بی گرک ورا که بکه به ارم بچعبو دین و ابو پیغمبر خدا لا و أفر وانا أفرانكو وخالص نه تو تانکو ورکر تانکو گوشم لا خدا دوتیه نعم نكو خود داد أخوي مگو تاگو إيمان إيمان تا اشهد ان لا خولی نه نو گنده جام خدا دوتی بس هذا تا تاگو ما بچعبو دیه جام خدا دوتی هذا أن لا عدالقه إله إلا سر الله دکه وأن محمدا أدمم عبده ورسوله يعني نه عبدي كبه رسول يا أخي واشهد انه هوا جام وأشهد خدا دوتیه ايوه آه اشهدو يعني ما بتعبو ديا يعني واك شو بتاعت تكون اشهدو انه جوان نكود لايفيدو بي ايه تش عدالقه دكي فتشتك بتعبو نادي خير تتبي اشهدو تا بس بتعبو دي ودوغة بأشهدو ولكن دين التايش بوردك روب تروي بين شاش نخلط تتم في جملة تكرار كي هر جوره خود خوجا اوزن دو گو اوزن أخوي ندون نامشه روحي نو روحي ضافين شغلة ذكر أو دكم مصلي مصلي ايه شهد مثلا ايه تروي دو بين نخلط في الرادك كتاب بتعبو نادي وتتبي مدية لا مدية مدية لا كاكا يعني قناعتنا قناعتك قفتني بطريقة نا إيه إنت قناعتك قناعته يعني قناعته انه قناعتي تشتك منها تا تشتك بتشعفه خنادي وتتبي نوع مديه يعني ليش تفرادك بتعمل كاكا لو مديه مسيح دي سوبر سكر ده بس حزر جور هو هذا مديه مسيح بتشعفه تاكد يا يي مخبر لو گفت که دینیم طارقو مسیح چم جومیه مبون خدای کر خدای جی خاون لما ما كنيسة بي ومسيح لسر بي ايه تادي معناتها فند مسيحي جيجي انا دبينا نا اید بخوازه دبینه ای بگندرا إيه. دغرا به دبینه قصيرة سامعك اي بوك ونا بوك دبينه ای ای مسیح در و دلتا نانره خدای دلی تا نره که تجدیلی خدا بجه خواست ای ال تامینه تشتای معجزات تارا چه که گیبه که گیب كاكا مسیح مشكلة ماشي دليمة مشكلة ماشي دليمة ايه فاتك دلی خوش خدا رو فاکه باكي الظهري تاع رن بي مثلا انت رن بي بس دليتا بيس بي او نزون ايه مقا ايه خدا دبینه و خدا زانه و خدا قرار دیدنه ابو قربان خديبا ايه على كل حال ساعتا تا خوش خدا تا پیروز بکه خش خش كاكا طيب اكيد دجي عجلة دارخم اكيد بقرم كام اوج دارخم خيرت من دوخه طيب ماشي ماشي لازم شو دارته شب خيراتي باش شاف باش طب خيراتي چاوانم باشم باشه انت چاوي از باشم الحمد لله وات جامعه تدبيت تسعيد المسيح تديه تكيجا سيد المسيح دي براي دلال تم دبینم کی چاقا بخوازم اش خدا كينجي بخوازم بيتا چاوي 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 چو چاوي مسیح يا هم حنكي خو علامه هناك لو درو هناك يا اخي ما بشر حنكي خو نکا علامه ت... كي نکا تا خدای مرا على تا خدای لت کیه بس مرا على قلت لا خدای انا و كنت دمه و وقتي بس تبو خدای نه نه بس تبو ناخد خدای درو بس حنكي خو علامه هناك خي بس دقیقه که بس علامه دقیقه که هناك كينجي سيد المسيح دي لا بس دقیقه که او بس تشرد دقیقه بيك جندي ونشرد بيك جندي دقیقه که مگرافون سر دیو بگر ایوا او انا تفهم که مسلمانه مسلمان تو که انا ورا کور که ده مگرافون نگره دوه خو نگره تمام و ریزه ملتی عفرین جی بگر ما تمام نقر ازه المغفور بگرم نقرم ازه بگرم و ریزه ملتی عفرین بگر ام دبن گنده ونجی تشندن وین دبیشن خدا و تعالی تعالی چیه؟ شما به عربی داخفه تنزانه گوتنا به کردی بیشه وینو کانن زمان خوا راست بکن يعني تخديه تخديه تواري لمن حكم كي حنكي خطب ملادك تخديه تب چعوه خودیه تب نرینه خوده دیدی انو جوان بملاد دکانه حنكي خو حنك چیه ح ح حرفه حي جيب عربي بكرمونجيتنه حي چیه حنك تنزانه به مسخره ونزانن زمان خو راست بکن وینگه تم واک عربا بن وینگه تم دبن دین عربا دبن جوان يعني كوك جوان ملاتك ك... ك... Kek bira axoy tu zanê gul gul şorê Mesîh ke ji kesî xeyalê me bixwe xwe êdî bike bilê. Dê xwe dike Xwedê xwe dike inu çavê Xwedê inu dina Xwedê gênde hane dibîne ciwan şorê şaş dike feyallah ciwan şaş e. No Tu Xwedê tu ne Xwedê tu ne Xwedê tu ê ser te tu devê xwe bigire tu here bon Xwedê ke bê miaf ke bê ez ke gihir û siba mirîm ez gunehkar im. Tamam ne dînî te yê ereb o û ne istorê te û ne serokê de te û ne tu kesî te karin te ji cehenimê xilas bikin ji hember Xwedê. Tim ji xwe re bikenin, tim ji xwe re şorê de bûş bikin, timî dilî şeytên kêfxweşkirin bidin, tim we bikin, mişkile tune, tim we bikin welakin wînkê bimirin, tu mir, tikê çû li pişê Xwedê biskinê, tikê bi çentî guneha çentî guneha tikare cem Xwedê, Xwedê te qebîl nake. Xwedê ji te pîroztir e. Xwedê pîroz e. Xwedê ne ew e, ne ne tiştek li ber destî te ye. Wîn dû xwedayekî dikevin, ew xwedaya ji te guneh dixwaze. Ew xwedaya ji te şer dixwaze. Ew xwedaya dixwaze tu tim şerî zimanê kurdî ê efrîniya bike. Tu tim şerî pir tişta bike. Ew xwedaya jî şeytan e. Bes, hev e. Şeytan ji te şer dixwaze û tiştê ne baş. Hev e. Hev tiştê tu diketî dû. Tu xwedayekî dixwaze tu 4-5 jina bibe. Xwedayekî xwedayî î te î te no dû dimeşe wîjdanî te nikane îşkî pê bike. Wîjdanî ji te ji te re kirî free. Yanî te ki çi til keçik qîzik te li ser rêkê dê pê dilî xwe de pê bifikir. Gutişt ji te re giya no meftûh kirî. Her çi dike bike. Gotinêt pîs hortiq li cem we bîne mesqere. Ne henek, henek ne bi kurdî ye. Bîne mesqere li cem we. Êwa. Fa derkevin, derkevin ji nav lepê şeytên. Bes e, wî nizan, wî nikon temyîz kin jî ev guneh û ev ne guneh e. Yani ez nizanim. Yani heta kî çax wîn kê hanokî bin, heta kî çax. Rastî yani dilê Xwedê ser we de pir xemgîn e. Dilê Xwedê li ser we pir heznî ye. Xêr hatî. Merheba, êvar baş. Êvar baş, te bi xêr hatî. Hebîbî ciwan, Xwedê te pêrûz ke bira kirin. Te jî pêrûz bike. Yimkin ewel car ez bi te re derdikevim, ez pir birakê xwe mutebea dikim. Ez Xwedê şukur dikim ji ber te vo Xwedê te hîn mekin bike di padşahiya xwe de. Gotinên min hene, ez dixwazim bikim dokevim, ez serê birakê xwe nêşînim. Maşî mişkile te ne. Em Xwedê şukur dikin û lena fexir em fexûr in bi îman el Mesîhî bima enu Mesîh hat û got Men estehe bî we bi kelamî se estehî ene bîhî yewme ecî'u fî mecdî. Fe ez kêfxweş im enu hiru tu li ser behsê li pîşe alemê pesnê Mesîh didê. Li enu Mesîh got ê pesnê min bidê û ji ber navê min û şûrê min vo fey neke ez jî di padşahiyê Xwedê de ji ber wî vo fey nakim. Fe em Xwedê şukur dikin li ser îman û kona. Ez Xwedê şukur dikim û Xwedê ez ji vê rêkê derxistim, ji dîn û kona ez xelas kirim. Ez bi xwe abêrim 2080 de Xwedan heyat el ebediyê da min, Xwedan ez pêrûz kirim, ez tije kirim ji rihê pêrûz. Ez ji vê dînî xelas kirim, çavê min vekir, fikrê min vekir. Ez Xwedê şukur dikim ser vê hezkirinê. Û em li me dikin heta niha ku ino ya Reb şe'bê me kirmanc di bin destê te de ye, ya Reb tu çavê kurd vekî, tu dilê vana vekî. Yanê ino rixm ino hiqoso em deng dikin ê me di esne ê me de 2080 de yanê keşko ino hinik hebano wek ser wek beso dero me bidiyo ino hono deng dikin ew hiniko bato bi me re deng kiro keşko tiştik hono tune bî lakin Xwedê dibê Ez şûrik min heye ez dikim inu Allah Reb daimen lehu xittet xerîbê û ecîbê fî heyatî kulî şexs. Xwedê her yekê bi terîqokê gêndi xelas dikê xelas didê gêndi. Fe Xwedê bi vê şeklê xelas dume bi dûnê kes me re denkê û bi dûnê kes werê bi me re ser Mesîh denkê me bi Mesîh îman kir. Fe ez dixwazim telîq kim li ser kesên derketine gotine inu Ê zone û nezone yanî her yekî mesîhî mesîh diye îman kirê na ne muhim e hir Xwedê aqil dayê min hir Xwedê ez ji şexsiyetê xwe çêkirime bîme ino ez ji şexsiyetê xwe çêkirime fe meneto ez ne cayil im ez baqil im lane ez ji şexsiyetê Xwedê çêbîme Xwedê çav dayê min ez dibînim cem min aqil heye fe bi êqil gerek ez herim ber îşo mişkilê Di nav yanê birakê me û xwişkê me di îslam de yanê bi zanebîn narin ber îşo, bi nezanbîn derin ber îşo. Yanê hiro taliman tu dibînî ino heva terîqa kişaşe xir tu pê dikevî. Fe em ê dikin ino Xwedê çavê gêndiya veke weke çavê me vekir. Leno hiro vê diyaneto oşkere bî. Kesek nikane were pesnê vê dînî bide. Leeno torîxê vê dînî oşkere ye, bêlî ye. Yanî her tiştek dibîne. Ez bi nisbê ji min re ez dibêm ge dînê îslêmê li ser erdê rabê ser dinya pev de êkê bi êkê bi xêr bê. Êkê bi selamet bê. Leeno çi sebeb heye, çi qosa mişkile hene, çi qo dîmar heye dînê îslêm sebebî her tiştekî ye. Amîn Fehmê dikin ev birayê diyar e? min. Ax birayê min amîn be tu zanê Xwedê te pêroz bikê ranî em hicûm kesî nakin. Seyd el Mesîh jî hicûm kesî nekirî bi selam û muhebbê den kirî bi xwe muhebbet e. Birayî ciwan jî dest pê dikê rê bide birayê min em gî xwe em hicûm kesekî nakin qalmîş kesekî nabin. û em şûrê Seyd el Mesîh dibîsin bes. Me me jî emniyet kirî em berê Müslüman bûn her bifkir bixwîn ez dibêjim xwedê çavê giya jî vekir. Em hücum kesî mekin bira. على كل حال على كل حال خدای چاوی گیو وکه ام لورن یعنی خدای اف خوستا کو خواست انه ام شعدالقه سر بکن شعدالقه ام لسر کوری مسیح د جیانه خدا دکن. خدای خوشه خدای ما دبینه خدای کنه گی بکه. ایش دلی خدا خدای بخوازه به ریه راست پیشه ما بکه. کجان ریکای مسیح چت دل دینی دین دبه. دیگه تجدلی خدا بخوازه خدای التامینه. نمش جام خدای تشتی چاتن تنه. يعني هرو فلان کس نکو ونه در کتن گست هر یکی مسیح بتوناکی ناس کریه. ای مسیح دیه ای معجزه جدینه ای جیانه ای جیانه وی هاتی گوهارتن عجر بیه هاتی گاورین در وانو کی هر یک بتوناکیه. يعني جام خدای تشتی انو چاتن زور تنه. تنه دلی واده خوازه. بل قاپی دلی گیا دخم. ای قاپی دلی خو وکر از جرا در کوم از در باس دلی وی ببم. دلی وی نو بکم. دەبێت چمکە وین ژدایکبوونا نودا وین نەبن وین من نکانم ببینن. vê gilgamore wîn tê de û vê gunehî wîn dikin û vê hengine wîn dikin wîn nikanin bibînin. Çimkî Xwedê yekî virrak cem xwe qebîl ke few jî virrak e. Nemeşî wanokî. Fegerek tiştek ji ber me de were qurbankirin heta em xilas bibin. فمسيح هاو بي قربان جبر ما بدار خستن کشتن ولكن لأنه خدای گنده شونده بی سر عرده خدای درباس گنده بی ملت را دنده کر خدای مسیح جم ورا کر عزمین ام گیج مرن را کرن. گناه ما گی سر ما چون. نه مهارتاق مرن جمرا تنه. مسیح دبه ما ترسه جوانه بدن هلاک دکن. بدن هلاک دکن یعنی وانه ملت تعذیب دکن بکوتاک و درا. دبه جوانه ما ترسن. کوک. جوان ما ترسن. ليه؟ جكه بترسن ويرح هلاك دكه وجوي بترسه. ناش كاس كدن هاف ايمانه ما جمع يعني هاف ايمانه ما هاف ايمانه راستیه. خدایی خوش هاف. انو تبانه که به خو گوتنه وی مسیح به مسیح بتارا کار که. نه تمی بان خدا دکه بان خدا دکه وردا هیدا وردا هیدا بلا دی بلا را سر داتن نخوشه دی نخوشه ته زرار دی زرار ته پاش داره ته دبه. خیر خدا آنا کریه خیر خدا اجمع حزنا که خیر خدا آنا الانو تا تا خدا تین خدا ناس ناکه. تبان خدایی که دیگه قطع نو بینه قطع نو بی سوه خدایا. تکه وره بان خدای وی عرض و عزمان چه کریه. بری گیاد که آنا بکه. که به تا خدای تا عبدنه خستمه. اد خوازم بری گار تنوس کم. حالا تا کیه؟ تا چیه؟ حالا تا مسیحه؟ تا کیه؟ که آنا بری گیاش خدای بخوازه. تا کیف بری گیا گنده ناس که. تا گنده ناس کرد تا آرتا خوار شوره گنده بخوینه. تا ور شوره وی بخوینه تا وی هین ناس بکه. نه تا سری خو حش کریه تا خدایی که قان سر کیفا خواد خوازه. خدایی که هانا که تعرف به هر چه دکه بکه. هاو ناخده او ناخده او شیطان تم لدور تا هر به وابک. هر چه دکه بکه. نه هونکی و مسیح جی گود گو ایل حتی روی تولیه لدویم ببینه هاو که ما ببینه. نه حتی تارو هات مسیح قبل کرو در ولكن کتاب وانو که نار کنیسه کوک تشتک تنا صفر تحياته و جیانه و مسیح دخوازه تا جیان که تو جیانه ورا جیان ناکه. وانو کی بی؟ تخیری ناقدی. سو اره تا تشتی پیس ناکه در ولكن اره تا دبه مسیح ایمان دکم و هناه لی دیسو گرک توار گوتنه بخوینه تهین حس کرنه مسیح و دنگی مسیح تجیانه خدا هین ببیسین هف جی های لهنه کانه کوک هرو ایمان کرن سبا مسیح هشتن دیسو وگرن ریکدن ریکد باره. Ergîla û meşrûbê û xwe serxweş dikin û holê hal holê berê vegerîn tebîetê berê. Çimkî Mesîh got, Î min qebûl ke ku ez Rihî Pêroz dikim dilê wî. Rihî Pêroz Rihî Xwedê ye û doxê Rihî Pêroz ket dilî me, dilî me ji ecerda de dêlê bibe. Dilî me ji nû de dibe. Yanî hortoq tebîetik nû Dilî me de çêdibe, di hundirî me de çêdibe. Feartoq, tu tê Încîle dixwîne, tu tê dû Mesîh dikeve, tu tê tu kitabê digirê, tu gul xwe dinê yek cara tu ser dikê hortoq. Mêjî te û dilî te, yanî dilî te bi xwe şer di dilî te de çêdibe. Şer navbera tebîetê te berê û ê ecer. Ê ecer dibe na na meşê te biftilê coxrafexê. Ê Ê ecer we dibê. Ê tebîetê berê dibê çi na ekem coxra vexwim. Ê ê berê dibê ez kê herim nizim disa biftirim tiştê di berê we lakin ê ecer tebîetê ecer ê xwedê dilî te de çê kirî hewa nêtê ênê hewa dîsa te hîmaye dike we lakin quwetê hew jî dixwaze. Hew jî dikê kitabê bixwînê gotinê xwedê doxe em tên hiro încîlê dixwînin em bi xwedê re rû dinin horta xwedê bi xwe di vê kitabê de den dike ne yek ji te re ser xwedê den dike fedoxê xwedê bi xwe den dike Fa wê doxê xilas em bereketê dibin, rihî me quwetli dibe. Doxê em tên kilamê di Mesîh ji xwe re dibîsin, sîrût in, eneşîd in li ser Mesîh, rihî me kêf dike. Doxê em den kenîsê, em den nov miletî Xwedê, em bi hev re pesnê Xwedê didin, rihî me kêf dike, em kêfxweş dibin. Yanî hev e, em den bereketê dibin. Xwedê me mimbarekî dike di kenîsê de, hev e. Ti here ti fêdê bibînê, em tiştekî melmûs dixwazin, ne tiştekî bes teqlîdî. Ekê bes hono li mê kim, vê hifz kim, lasix ki di mê kirinê de û hono bik û hono bike û tu lê netîce çi ye di cîhanê te de? Te dengî Xwedê bîstiye? Na, nameşê. Te te çi ji Xwedê dîye di cîhanê xwe de? Te tiştek nedî ji xêrî êşekê û muşkila. Welakin ê me bi Mesîh re cîhanê me nû bî û em wekî hirû jî yanî em tên şehdeliqê li ser vê tiştî dikin. Em bên Xwedê bi ma re hono kiriye. Em nikarin veşêrin. Baweriyê me bi Mesîh ne bawerî di veşêrê. Mesîh got herin mizgîniyê min li tevahî alemê belav bikin. Mesîh vê yeka xwest ji me. Fe yanî hev e. Erê, fe hev Mesîh e, hev îmanê me ye û em dibên bon Xwedê kin, Xwedê rêkê rast pîşê we bike, em bi we re nabên were ew bike, were dînî xwe bigewro ya nizam çi. Mesîh got hatime heyeteke ecer bi we dim, ez hatime ciyaneke nû bi we dim. Bes, ez hatime ji bo vê yekê, yanî ez nehatime dînekî çêkim, hizbeke çêkim. Na, na, hatime xilas ke. Wehî ji ji Yûsêf û Meryem el-Ezra re hat, Meryem el-Ezra re gotin ku hev qiçkî bi zikî te ketî ji rihê Xwedê. Bi Yûsêf re gotin navîgên de Îsa lêk. Kurmancî Îsa ye. Bi erebî hinek dibên Îsa hinek dibên Yesû şî me pê tune. Û got hev ke heqî gunehê vê miletî bide. Hev însanî vê qeçikî dizikî Meryemê de. Wê li min got her lê biftile. Yûsêf jî merîkê rin bî neçû ew nekir neçû Mihtane der jinkê nedan, hema gênde hişt û çû mala xwe. Êvarê xew kir, melaîkê wehî jê re hat, Hinû hal mesela honokî ye. Fe hev, hev tiştî rastî, hev tiştî rind e, tiştî ino em fêdê bibînin cîhanê xwe de. Yanî em nehatine zitî milet herim ya hona ya jî ciwên ha qisa kitab xwendine hatî yekê milet dizê wî yekê bifetsîn. Na, na jem ev tişta tune ye. Tala me şivanî min bi min re dibe dijminî xwe dîsa dike jê hez ke, dike jê re dua bike, dike xwe vê re rind bike. Hew lanetê li te tîne, te pîroziyê jê re bixwaze. Bê Xwedê te mimbarekî bike, Xwedê te bi ser xe. Honokî, tala me şivanî min vê yekê dixwaze, fa mustehîl e ez werim şûr xebera bi hino re bim ya honokî. Û dîsa jî layvê min gî misecel in li ser TikTok, YouTube, wava Facebook, Guder û Nikolay ve Guder vekirîne. Yanî fehev şivonî min. Şivonî min nabe here bi Efrîniya henekê xwe bike. Ino wîn dibêjin gênde. Gênde çi ye lew? Xwedayî min vê tiştî ber min naelmîne. Min re nabe here bî Qamişlê re bibe tu hona hona honayê. Na. Vê tiştî ber me naelmîne. Dibê jê hez ke. Lê mîne. Bi hev Mesîh rastî ye. Mesîh kane dilê te nû bike. Bes. Ne tu kesî din. Tu kesî din nikan dilê te nû bike. Mesîh dibê eger wîn ji dayika ji dayikbûna nû wî nebin, wî nikanin min bibînin. Yanî wîladê cedîdê wî nebin, wî nikanin min piştî mirinê bibînin. Fehartox bon Xwedê kin bê rêkê rastiyê pişê me bike û î dixwaze Încîlê bixwîne, kitab belaş e. Tu li ku rûniştî em kanin kitabê bi te gînin. Okê bi zimana gişka ye, Xwedê bi zimana giya ye. Fe î dixwaze Kanê reqem di du ya zmîşkê te'lîqa da li ser kijan bernamecî bîye nika. Welakin ser ser xwest jî ji min re reqem dide bişînin kitab belaş e em ê bi te gînin bixwîn gotinê Xwedê bixwîn heta Xwedê di heyatê te de were xiyan û erê yani û miletî me li ser ew ê Instagram, Facebook, YouTube wîn kanin ji min re ser Messenger û Instagram ve reqem dide bişînin kitabê bi we gînê erê. Ala kul hal hev bîyê min. Ciwan bes dilê min Xwedê te mubarek bike û birakî me tilmîz jî ew ne ez dibêjim em hicûm nakin birayê min em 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 xelfiyê me gî îslamî bû em hicûm kesekî nakin. Û ex Idrîsî ne ez ji bo birayê ew tilmîz den dikim o. No no tişt nabê tişt nabê adî ye te Ji min birakê min o dilê min e tu zanê. Em خلاص خو خيلم مكن. على كل حال مشكلاتنا مشكلاتنا. بريا عمر. شخباش جوان. طب خيراتي. مجرد جنت مشرف ما يكينو كو صد خبر صد شور بمرغو سر خوص مر يزدك تمام محاضر كر جام خوجي. صفحه خودش محاضر كر. مسيح گوت گوبری گوبری و خبرنو بواگینن گودگینن من. باشه و خبرنو بواگینن. فتا بری تا چی شور مسیح رو کرن جوان هنا هنا ده سر جوان هنا هنا ده که در ده که رابی مگونه ایشه تا تا نه بودی هرچی خودن سکه ریک پرنا. رابی مراجع خبر گو مکر حضرت دارو. اد دی اوی دبه انو دبه اللهم صل على محمد. یعنی بون خدا ده که دبه ور سر محمد میکه. یعنی هاوی شروع وی منون حنون بی. يعني مسألة ويز معناه ويز زونه دبي اللهم صل على محمد. زونه ويت دبيشه تبون خدا ده كده تبي ور بسار دول ميكا تبي وي مسألة مثلا. مجرد مشرف ما كتم. كامل ناب مرة كتم مرة بس كتم دكم. ميركو تيل صار خوص متعدد كي وشورو دك. ادوانا قال رد معك خلاص. لا مرات نكر ما جام خوها. جرد عابك خديش عابك. اشتغل قنجا قاشي ترافيني خو بكرم اكي لايف فاكم معناه. لا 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 تلايف فاتي جامنا يوش تعليق هذا. خدای بخود خود هود بطار گود رو تبشیر که لايف فاك ودوغه. ايما وانو مديت دخم لما ماندن قلت كملاتي راشدو مسيح شجندي حاول فوينو ما مش دبت على كديه قلت على كديه اوي رونا ابسط مثال جوان بيسوع المسيح هود ابر بر بحره وبمر بخو تيك اوفر او مثلا بيكن طار قلت به. اه خونيت اختبار متى قلت انا ويرم خود اوفيكم وتاغو بطار بسر مسؤوليتي مخو تيك یانه. ليش تا خدا بگیارا می‌کنه به هویجی ببینه. له هاوجی بخوازه. اه ببینه اره. تمام دبي مشورة ما بي ساعة خوش. طيب مساء الخير. دنگي متى الجير مسار أبي ماشي ماشي. بدون اسم ده عندك بخيراتي. اره اره. اوكي بخيراتي. تصابي او بروكيما انا شور حاول گو اللهم صل على محمد. هر تشتی مرا به پیک هوه مرا به علمه. یک جارو مرا قچکی خود چوچک شو دبه دبه چه؟ بافکه من تفرد دبه بکرمانجی ما. او بمعنى مجازي. مجازي هوجي مجازية. نا كونم آيات بتادم چوهين لميدك تسور بس سر داقو كي بس اشتارا او بكم اشارة دگو چو إن الله و آیا خود ده سورة إن الله وملائكته يصلون على النبي أيوة سورة الأحزاب. صلوا عليه وسلموا تسليما. لا لا هو هو داقوك بس داقوك عم بخيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا وتسليما. يعني دبي خده وملائكته خوبو لسر دول ميدكن. اوكي فهل يا ترى خدای الجور سر مريود الميدكه اكيد نو ام لميدكن ج خدای ام بون دكن ام محتاجي تانا ام بون خدای دكن ولكن خدای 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 تنه تكاسي خدای تنه فام محتاجنا لميكن بس. ف هذا İşte ve nokta ve nokta dibe انه معناسية جندن زورن معناسية شرحة جنده هونو يا وقتی معناته بلوي خورد بيت لوي بوفكي معناته هو بوفكيته مثلا ناي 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 هو تنكون مجازية نا تنكون جيل هورتي هاف دخت بها خدای المدك هاو ملائكته خوف سارد المدك انت بعفو مجازي نا هفو فعله فعله دكن وهنا عجيب بركانة دبن صلى الله عليه وسلم جوك دن يعني دبي خدای سارد الميكر وي بركات وسلامات بر هفجي طبعا نوماشي المعنى دائما هون مجازي يعني وقت تتبع خدي سر پیغمبر دول ميكر الكلمة هون الكلمة هون مجازية لما خدي هي انه تقبل دعائه او الى ما هنالك خدای المدك خدای سارد المدك نا انه خدای دعوة هو دعاء جنا فهمتها قابل يا بكن هو هو المدك انت هنا فهم طارد ب ان الله وملائكته يعني جي خدای وملائكته خو كوم دبن وسارد المدكن ويجي دكن اورتخو هاف شي ف إيه طيب هو هو مستوي فهمتها يعني از نكم از نکنم وارم عقلی خب تو نوکی دم فهم بکم چه شوره رو خلاص معنا سگنده هونه شو مع شور بشور بخوین فهم که هونو کیه نه تکاسین در نکات و نگو او معنى مجازي يعني خدای المينوكي معنى مجازي يعني چی معنى سه شوره بمعنى مجازي يعني ابطار بهم هروت الشيرة نه معنى سه خود جنسي تاي حيوانه ها معنى سه گنده تو اکی شیر ما کنه طيب رو خدای و ملائكه سر دول ميدكن معنى مجازي كي وارچه نه انه تشتكي دا فعل هذا فعل دائما دائما تشتن هنا نا مباشر تكيني حرفي ببي مثلا نقول عسكري دبي وقت العسكري بطارو بي يا استاذ معناته قصدي خو انه تكارة ف... نو فلذلك اول جام ثقافات اسلام هو هنا بجامع نو طار يا استاذ قيمات ديتا نو نو لا يعني انا انظم هدفي تاتشية هدفنا بصراحة ام تش لكن نا تشتك ام انسان تخون تشتوف عمكن ام يوفى تدخوزي عمكن تشتوف عمك في اسلوب للإحترام وللنقاش حدودي خو انا اره نو بس هو نكو تدبي يا استاذ تدبي معنا سجن ده هنا ولكن جامع نو انو كي يا اخوي استاذ نجا ما هافول السوري انما مسألة السوري اسلوماتية ونا انت ما نوف تاخذ واده نوف الامور واده نوف واده هفتشتو ناد نوف ماده وين حبيبي حتى دوت نقول نوف جامتا مادو نوف اره مادو اره پوش خدا چعوی مفکر گو تو کاتی ریکه شوش جا تمام بما روح ركب لو ماجي بنبي ماشي اسلوبي هجوم اینا هجومی واحتقار وانتقاص ناي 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 عيب ناي كاتش از هوا عفرين بطارد از عندك هوا انت گی دبيت كي برد اوبا سرخو هل واره هذا يلا اسلوب وار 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 مسيحي؟ وار وار دا خوكي كتابي خو فاك يلا كتابي خو هل هذا فاك نو هل نو هذا اسلوب هل مسيحي هذا ديني وليك يا اخو كرمانجم تمام يلا طيب سورة البقرة انت دسو اذا دسو بدك بخوين عربي دامك عربي دامك بس آه، سورة البقرة نقول دسو دسو فاك في دانكر خالص تمام تمام فاك انا يلا اسف فاك نو نو فاك معناته نبي اسلوبي تا هون وار لا اويات خو لا بخوين اسلوبي تا أس... لا لا برجع بقول لك بس اسلوبي داخو تا كان وقح ميكروفون يعني بقرن اذا ميكروفون بقرن تو راندم تكمله نکر اوکی دو کف بس ده آیت خو سورة البقره دسو دسو بخوین دبه گسه جرا میری خو برده گرک چه ببه پوشه دبه حتی تنكح من زوج آخر یعنی گرک شیخ یکی هونه برده سر جنکه سه مهاوه را به پوشه ده کنه به جنه خل خو بفتلینه اوكي هوا آياتي تا و تفسير جنده حتى تنكح من زوج آخر يعني شيخ که نکاحی یکی دن چاک سر جنه ته پوشه حتی تکنه به بفتلینه ایوا هوا سورة البقرة 203 و 231 جي بخوين و 229 جي بخوين تمام ميت شراب مرة معك اوكي ما بيت توقع حول نظام تشيا لجام تا تبيع كرا بيستوز تدبينو معنا سيجا كارا جاما نوايا اما دليما بوكا نارينيما بوكا ام بيعكرا بين استوس معلم يعني ام واقع ما تيدا دنجين ام انت سوا كي استيز ام اوي جند بلندكن هونوكي اوكي ايوا احمد محمود هارب بخوينه كتابي خو فاك كتابي عرب فاك سورة البقرة دسو صف بخوينه ميتا مرة تعليق معكم بشتلافيني هارب كتابي فاك بخوينه اوكي بمعنى مجازي تقان معنى مجازي چیه معنى مجازي هرو تب یکی رو به شعر معنى سگنده انو تو شعر ماکنه بس داغه هرو دبه خدا و ملائکه و کوم دبن و سر پیغمبر دل مدکن یعنی براستی وادکن و به خدا بون خدایی کی دنده که هینه اوكي يعني في خدا بكيفي خوگی از مش كريو دایوا على كل حال ساعته خوش ساعته خوش خدا و پیروز بکه مشکلاتنا آره يعني من شو بكن قلنا تشو بكه تشقوص راحت بكه تكي تشقوص دفاعي تشتكي بكه نا ايتايا و عربو تشقوص دفاعي عربو بكه وربي جنديو وكتابي جنديو تكي تم بدارده هذا فميت خراحت معك هونو شتوليه دخ ميت خراحت معك بمرة. Xelas yanî totî bi yekî xwenda re dan dike, xwendiye dar kirî û totî tike ew bike. Gende şoş dar xe û nizom çi bike. Yanî xwe rehet mekin. Herin zanetkî xwe sekin bişoxilin bon Xwedê kin. Hûn ke Încîlê ê dûxire bixwînin ez ê bi we dim wî naxwazin. Ew dilê we ye. Bes mêtin bi kitaba û tişta melîzin. Mêtin mekin mene mecazî û nizom çi ji xwe re bi kesî mekenin. Erê û me bê uslûbî te nizom çi ye. Kitabê xwe veke bixwîne sek 40 cem te ye paşê bê û okey. Tayeb saeta we xweş Xwedê we pîroz bike. Ez hûr teqrîben giştim toliyê. Erê saet dehe nîvin cem min. Dîsa yî kitabê Încîl dixwaze bixwîne. Reqem du du yazeke ser xas jî reqem du du bişînin ji min re ser TikTok û Instagram Messenger hûn karin guder re reqem du du bişînin. Ez ê ser we re dikim kitabê biwegînim. Hev kitabê me ye. Ê me bîraq li ser e. Tu ûrê bîraqê xwe dînê ser he? He? Na, te re bên tê erebî boye cî. Hev leqebî te li cem gîndiyo. Peşxwe re bi te dikenin. Dibe her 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 bi xwe bi xwe li robin hev. Yani tu manî îslametê tê şûra bi min re dike, manî îslametê tê xebera min re dike. Tu bî mesîhî, tu pîs û tu nizam çi ye. Tu yani bin binêrin îslametê di heyatê we de çi dike. Îslametê kirmanca berdê ev de. Te re dibe muşrik nicis in, êzîdî nicis in, î zeredeş nicis in. Yani Tu dibî dijminî me giyo. Yanî te xwe kirî dijminî me giyo û em giştik jî ji te hez dikin, em dixwazin Xwedê çavê te ji te re veke, tu ji vê yekê xilas bê. Nawa milet wenoyê lê me fî hêk hekî tu her berî giya pelkê sifteh veke her berî kitabek xwe bikir êwa bi peroyê her bikir û her jem ereb û rînê nasî sirbiga wanê wîn xapandin li Efrînê Jinê di wextî sab kirin, çi û çi bi serê we hînan bi navî kitabê xwe û dînî xwe û paşê. Tamam. Paşê bibê nawe nû kî ye. Tim tên şuûrî xwe û dilî xwe û silûkî xwe û edebê xwe û ewê xwe bi bi kitabê xwe girê didin. Nawe nû kî tu tê hew hew e. Mê tu tim yekî ew bi xwe ve girê mede. Yanî ala kul hal. الكتاب بأي لغة بلغات گیاه خدا بلغات گیاه te çi lugate bixwaze tê bibîne bixwîne. Ereb Erebî jî heye. Got Kurmancî nizane bixwîne. Te neçû mektebe dikare bi Erebî bixwîne. ليش روح شوف تاريخ الصليب صليبي لا يا حبيبي بس بيدو 1500 فيديو ما دو خستي انه مسيح دبي دجمني خو حاسكا اي سلاح راكد بيب سلاح دمري فاي ور عكسي في تشتي بك نالجوري كتابه مسيحة فهو نا مسيحية بس بنوف نوف وادو مسيحية بس كچان حزر جور راكي في تشتي هاولدم كچان حزر جور هين ام كي تكرار كن يعني عكسي يك وارد بتعربي هر كافرة ومشركة وندارو بكوش يعني عكسي و يعني كتابك تاع تحريض كسر تشتكي أكيد نا دغرية يعني أو دغه من كتابه گندی و أو دغه بن مسیحی وانوکینه دغه مسیح ببه هر اینا مسیحی بکوش و هانا بک و دغه بن مسیح وانوکیه أو نو مسیحینه ولكن مسیح دبه نا جگندی حس کن جرا دعا بکن نا أو نو وانوکن لاف دخن. اسد اره کتاب بلاشه. متابعه که و رقم تو دوش مرا سر خواست بشینه. سر خواست جمرا رقم دو بشینن از کتاب کنه بم بواگینم. و ذاتن معنی این زانه بن جی سبا دو سبا سه سبا حتی هفته ته ها اونجا که سه هفته ته سه شنبه ساعت شش و هفته توقیت آلمانیا. همه دیسا هفته لایف ببینن. اوکی؟ لانو و هفته کاری من ایش هیا نکنم لایف وکم. آره. طيب ساعتها خوش. خدا بارو به. از که لایف بگرم. شف ببینه خوش. طيب أوكي. Kemal aştar mutabaa miştar şon. Mutabaa me qebîl ke li ser xos. طيب تشوس.